Luɔ̱ŋ yɛ mi di̱i̱t. Luɔ̱ŋ cia mi gɔaa. Luɔ̱ŋ yɛ mi di̱i̱t. Luɔ̱ŋ cia mi gɔaa. Ɛ Nuɔr, ɛ Nuɔr, ɛ ŋa̱c jɛ wi̱i̱ diaal, ɛ Nuɔr, ɛ Nuɔr. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya bi gɔw, ya yiëë Nuɔr. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya bi gɔw, ya yiëë Nuɔr. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya nɛ Kuoth, wi̱i̱ ya kɛ kä ba̱y biɛl mun. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya nɛ Kuoth, wi̱i̱ ya kɛ kä ba̱y biɛl mun. Cu lɔ jɛ la ram ya Nuɔr bi yiëë lɔ. Cu lɔ jɛ la ram ya Nuɔr bi yiëë lɔ. Ka jɛ kɛ wee ram ya Nuɔr ni wee riaŋ kɔŋɔ, wi̱i̱ yɛ kɛ kɛ ba̱y biɛl mun. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr. Thap ma nyaŋ wä tuŋ ri. Thap ma nyaŋ wä tuŋ ri. Ɔk ja̱a̱ni kɔ gar pan a buɔl kärɛ ni a wa jiɛn jiɛn kudɛ. A wi̱i̱ gat dämaar. Cu lɔ jɛ la ram ya Nuɔr bi yiëë lɔ. Cu lɔ jɛ la ram ya Nuɔr bi yiëë lɔ. Ka jɛ kɛ wee ram ya Nuɔr ni wee riaŋ kɔŋɔ, wi̱i̱ yɛ kɛ kɛ ba̱y biɛl mun. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya bi gɔw, ya yiëë Nuɔr. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya bi gɔw, ya yiëë Nuɔr. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya nɛ Kuoth, wi̱i̱ yɛ kɛ kɛ ba̱y biɛl mun. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya nɛ Kuoth, wi̱i̱ yɛ kɛ kɛ ba̱y biɛl mun. Cu lɔ jɛ la ram ya Nuɔr bi yiëë lɔ. Cu lɔ jɛ la ram ya Nuɔr bi yiëë lɔ. Ka jɛ kɛ wee ram ya Nuɔr ni wee riaŋ kɔŋɔ, wi̱i̱ yɛ kɛ kɛ ba̱y biɛl mun. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr. Cu lɔ jɛ la ram ya Nuɔr bi yiëë lɔ. Cu lɔ jɛ la ram ya Nuɔr bi yiëë buɔl. Ka jɛ kɛ wee ram ya Nuɔr ni wee riaŋ kɔŋɔ, wi̱i̱ yɛ kɛ kɛ ba̱y biɛl mun. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya bi gɔw, ya yiëë Nuɔr. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya nɛ Kuoth, wi̱i̱ yɛ kɛ kɛ ba̱y biɛl mun. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya nɛ Kuoth, wi̱i̱ yɛ kɛ kɛ ba̱y biɛl mun. Wä dee mi nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya nɛ Kuoth, wi̱i̱ yɛ kɛ kɛ ba̱y biɛl mun. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ ɛn Gai Bol kä Naath News Network. Cɛ ni yɛn diaal kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni diaal. Ban tekɛ short show tonight. Dɔŋ cɛ bä bɛr ci kɛ mɛ thiaŋ. Kɛ wun nɛ bɛ lɛl na la te break. Ca dor kɛ kɔr ni ni tini kɛ jɛn security issue ci tuɔk kɛ Gambela, Ethiopia. Kɛn guath kiɛn ti dɔŋ ca Nuɛri näk thin. So ɛn thiaŋ ni ban ruac kɛ thok Naath, thil thok diɛn ban ruac kɛ jɛ. And then bi ram tekɛ time bɛ ben kɛ topic dan bɔ. Ci kɔn bi thil specific area ban ruac thin, ruac thin dan general information, just ku ba community keep update kɛ ta̱a̱ dan kɛ ta̱a̱ Nuɛri. Nɛ mɛ 21st century, ala ti diaal liŋ kɔn kɛ tin yieth kɛ Naath. Tëëkɛ wec mi la tekɛ government mi dee problem solve kɛ wi̱i̱ dɔŋ thil government ti kɛ South Sudan. Ethiopia leny South Sudan tekɛ system, tekɛ government. Any conflict mi ci tuɔɔk kä country mi tekɛ government. So la guic kɛ ni federal government kɛ bɛ involve kä min ci tuɔɔk insecure mi tuɔɔk kä state kiɛ kilil kä Ethiopia. So ci kɔn diaal wä kä social media kɛ kui̱ Gambela kɛ tin ci tuɔɔk te lat kɛ ro̱diɛn. Ci lɔcdan jiɛk kɔ yanɛ kɔn näk, alo ci ko̱r cɛ tuɔɔk thiaŋ, ci kɔn liŋ kɔn diaal, ci na yië thiaŋ, ca kɔn attack kä Bersep area. Kä Bersep area, kä wunɛ kä, ya, kɛnɛ gua̱a̱r diɛn gua̱a̱r kiɛn dɔŋ kɛn attack thin. So, and then ci kɔn diaal liŋ. Min bɛ kɛ social media, lo wunɛ ci community, an ci community mi lɔc luɛɛr mi la bath. Thilɛ riɛk mi la niw mi kɛn kɔn a jiɛk. Thilɛ do̱r mi dee mi piith ci riɛk a jiɛk. Do̱r diaal, Guɔ̱ŋ, Lajak, Bɔy Lɔaacni, Rial Ŋuɛɛni, Lit Jaŋni, ben kä do̱r kɔn tini. Thilɛ do̱r mi dee mi piith a ci lia̱a̱, cɛ lia̱a̱ jiɛk. A jɛn wee ci nɛy ciɛ kɛ na cak a jɛ. Mi ci community kɛ problem kɛ nɛy kukiɛn kɛ do̱r diɛn. Ci na ruac kɛ wä bi na bath, ruac na kɛ wä bi na cum. Mi la bum kɛ Nuɛɛni ciaŋ, ku ba kol luɔ̱ŋ. Ca yuɔth kɛ ni mi dual kɛ naath kɛ jɛ, mi ki mi ŋɛɛ lɔc naath. La yuɔth kɛ ni mi bum kɛ naath. Rolan mi ca ran näk kɛ na lat, ca lat pan kɛ jɛ mɛni last week, ram mi ca näk ko̱o̱r. Ba dhil kiɛn i̱ dit ko̱o̱r gua̱a̱k kuɔnyɛ thi̱n. Bi ni kɛ bikɛ ben, bikɛ ti lat, ti kɛn bikɛn lat. La ket kɛn i̱ dit ko̱o̱r ram ya näk ko̱o̱r. Bi na kulɛ buɔ̱m, bi ri ni kulɛ buɔ̱m. Ca ket dit dual kä dit emotion kä. Dit jiɛth kä lɔaac. No. Raan mi näk kɛ ko̱o̱r la ket dit ko̱o̱r. Dit kiɛn kɛn a ket kɛn ri ni kɛ tek thi̱n bikɛ, bikɛn kiɛt. A jɛn wee ɛn ku Nuɛr community keep active. Ɛn tham ti rɛ bar kɛ ko̱r. So society dan ci kɛ ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ liɛp, jɛ rɛ liɛp, liɛp dee diɛn. Ca ti nyi ŋuan ci kɔn kɛ erase, ci kɔn ŋäc, ci kɔn kɛ cuth, ci kɔn kɛ ŋäc. Ci kɔn kɛ, ci kɔn ti kɛ kɛn kueŋ thi̱n nyiŋ dual kä ti ca community gaŋ kɛ kɛ. Kä rol Nuäär ni kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn, kä gua̱ndni kɔn. Ti kɛn a lat, ci kɔn kɛ bi luɔ̱ŋ a lätni. Kɛ ci kɔn kɛ pɛl. Ikɛ ciaŋ wec, i all this. And then ci kɔn ben ciaŋ rɛɛk. Ciaŋ rɛɛk mi ci kɔn bi jɔk thi̱n, a disaster. Ɛ kɛn ni ri thok gɔ̱a̱r la guic ran ni politician. Ba cu guic kuec gɔ̱a̱r, ba guic dɔ̱ŋ ŋäc na leny na ŋäc ŋɔani. Mi yɛn wee kä politic yɔ, bɛ wä ni disaster. Ti ta ci kɔn kɛ go̱r, kɛn diaal bi kɔn di ŋäc kɛ. Wec Nuäär bumɛ kɛ kiɛ dit. Kɛnɛ kɔn diaal yiëë yɛn lɔ̱ŋ ti a näk kɛ dɔ̱mac. Ala kiɛ kɛ ni diet mi kuɔny raan. A diet lɔ Kuɔth ca go̱o̱th thi̱n. Ɛn wiee ram wiee ku ci wat bikɛ wiee, yes. But a kiɛ ni dit kuur. Thil dit luaak Kuɔth go̱o̱r thi̱n. Dit luaak Kuɔth ɛ duŋ Sunday. Ci kɔn culture bi change. And then kɔn culture dualkä. Mi tëëkɛ hope mi te thi̱n bi na wi̱c jiäk tɔ̱tɔ̱ cakɛ go̱r thilɛ kɛ ro̱l Nuäär culture tɔ̱tɔ̱. Wanɛ kɛ ta̱a̱ kɛ la la̱t kɛ ŋɔaani. Raan mi ca näk ŋäc kɔn ɛ ŋak bum. Ba kiɛn ɛ diet ko̱o̱r. Thaŋ wä luny jɔk ci nɛn. So nɔmɔ jɛn dee com kɔn. Kä din kɛ ro̱l Nuäär mi kɛt kɛ dit. Ca dit kit Ci na kiɛt, ci ki̱i̱t ci kiɛt. And then bi wɛth kɛ bikɛ jɔɔc right now. The movement ni kɛt kɛ dir jɛ bi wɛth tin new ni bi rot in jiɛn kä young generation. Kɛ wɛth in ti thin tin kɛt kɛ dir tin nyuth wä la lɛ nɛmɛ la lɛl kɛ nɛnɛ. A yɛn way forward kä Nuer culture. Cuan emotion no̱o̱ŋ Nuer community bi kɔn dual. Kä din tëëkɛ meaning mɛn dɔ dual mi ca dit kiɛt la bumɛ ku ti ŋak cuydɛ kä ti ŋak camdɛ tëë däär. Bɛ ca ni bɛ ko̱o̱r ku cɛ bi tiɛ go̱r bɛ duɔth ku ci ni diaal ci wä. A jɛn way ɛn lat kɛ wec Nuäär thuk duel kɔn da̱ŋ wäl rɛw diaal. So mi dee lar kɔn, Christianity cɛ problem nööŋ Nuer community. Cɛ problem cɛ nööŋ kä Nuer community. Wec young people tin dee lat kulɛ lat tin dee wec kulɛ gaŋ dee cieŋ gaŋ. Look at lɛt kɛn kä Africa, kä Ethiopia, kä South Sudan, kä Kenya, kä Uganda, kä Western world. Lɛt kɛn ŋu? Lɛt kɛn ni ti ci nyin community kɛ ti kɔ̱kiɛn na bi loc kä Kuoth 24/7. Ci yo̱ lat ni ɣöö can Kuoth pal. But ca Kuoth pal 7 day a week. Christian mɛ nööŋ rolan mɛ dan ŋäc kɔn yɛ nööŋ kɛ lat jɛ kɛ weekend. Ca lil kɛ Monday to Friday, to Saturday, to Sunday. Cɛ gɔaa. Ku ŋuɛn mi jiɛc rɔɔdɛ. Tëk nɛy dɛ bɛ replace ti ji̱ wec gaŋ. Ti ca tha̱a̱ŋdiɛn näk. Bia na replace ku ɛn nɛ diaal nɛ yɛ di̱t diaal ci kɛn kɔn ŋuɛn ni cikɛ ko̱r ci kɛn tɛɛr. Ko̱ri thuk dueli kɛ ko̱ri ti yieth kɛ na kɛ do̱r ca Nuääri. Ŋuɛn mi jiɛc rɔɔdɛ bɛ do̱r dɔ̱diɛn bɛ replace. And then bia te thi̱n, bia te thi̱n, bɛ do̱r dɔ̱diɛn bɛ dɔlɔ ben kɔrun bɛ yɛ replace mi cia di̱t. A jɛn way pieth kɛ na kä culture. Samuel, yes, ci nɛn. I think diw jɛ network ti di la dia gɛr bi nɔŋ ta in ba the less than 5 minute kiɛ less than 3 minute. So ɛn ma latdɛ ɛn thiani, thil mi kɔn intimidate, thil mi dual kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ, thil mi tekɛ ciök rɛw, mi tekɛ ciök ŋuan, mi tekɛ ciök ri ki̱th, anything mi ku move around. Ti kɔn dual kɛ jɛ. Kɔmi nan ci kɔmi dual kɛ. Cɛ ba. Samuel ya, Samuel ya gueji yɔ. Kɔmi nan cɛ ba. Thil mi ku kɔn intimidate kɛ wäl ɛmɛ. Nothing mi guec kɛ mi tiki mi kɔn intimidate. Ci kɔn ba. Ɛn a lɔcdiɛn päl piny. Thilɛ lia̱a̱ kä Nuer community ci new. It's not a breaking news. Piny ɛ 21st century. Wee wal kɛn wee ti kɔn thin ɛ different. So anything mi ca happen, cɛ go̱r bi na wä ru nar pal piny ba do investigate. And then the next move ba kulo jek run kiɛ muɔl kɛ. Pan lɔcdan piny. Ethiopia tɛ government. Ala wä cɛ kɛ South Sudan. Thil kɔn intention ko kur kɔn kur ban yieth kɛ bär. Nakä ni kɔn ŋäc kɔn. So government bɛ lɛt. Cɛ go̱r bi na bi kɔn tekɛ negative. Go̱r bi na pal piny ku kɔn tɛr ko tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. So kä social media banɛ lan ni com kä community dan. Thil kɔn plan ku banɛ yieth kɛ bär kɛn kɔn plan. Mi na kɛ kɔn bär. And then bɛ ŋuam bi kɛ realize cɛn kɛl ku nɛ we are sorry. Ku kɛ guecdä ci mi guec kɔn diaal. Ɛ duer kä kɛ ba ti bum alɔŋ kɛ bi kɛn duer admit. Cuan ba kä community dan ca nɛ ca kɔn nɛk thiaŋ, nɛk na thiaŋ nɛ cop wäl. Mɛ ba kɛ ba kuc nɛ kɛ. Ca nɛ Gambela. So thil mi dual kɛ Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ, thil mi bath kɛ kɔn. Nothing mi dee kɔn dual kɛ jɛ. Thil mi dee nhiamdan ŋak. Nothing. Thil tribe kiɛ two kiɛ four ti rɔ rol. Thil jɛ ci kɛn kɔn dee wuk. Mi ŋi̱i̱c yɛ ca kɔn dee wuk, and then ci Nuäär bath. Nuäär la mi la kɔn guic ni nhiam. Mëë bi lat jɔɔr kɛ ni diaal dee bi te rip kɛ lɛn Nuäär kɛ naath kɛnɛ mun kɛɛl. And then dunan wee wä kɛ nhiam nhiam ci kɔn wee jak jak. Lɛn dan kuɛk fɛn. Lat jɔɔr mëë bee kɛn ci ni yi ŋuan cikɛ li̱w. Ka wä kui̱ kɔn kɛ ŋi̱c kɔn ram ikun al nööŋ ni yi ŋuan cikɛ li̱w. Cɛ jɛ lɔ jɛ kɛɛl. Ci kɔn wi̱i̱ liŋ li̱th, ci kɔn yi̱th ni diaal na kɔn tɔn. Wä kɔn kɛ nhiam nhiam, ci kɔn wä kɛ jak jak. Thil push kɔn backward, wä kɔn forward. This is our history. La kɔn mɛŋ ni history ba happen. Bi kɔn ɛ make ba believe, bi raan live in it. That's our culture. Buɔ̱m buɔ̱m Nuɛr ci li̱w ni wal. Thilɛ ci first time buɔ̱m buɔ̱m bikɛ li̱w. Wut Nuɛr ci li̱w ni wal. Ci first time wut Nuɛr bikɛ li̱w. Any generation bi na dhil li̱w ti ŋuɛni. Kɛ ciö Nuɛr. Ko bi wec bi kɛn defend. Ba yi wun nɛ gua̱r ku radu ko ji̱ Nuɛr. Yes, nak yɛ because you are Nuɛr. Cɛ go̱r bi na rɛy kä social media bi la wiɛ ŋu ŋu cɛ gɔaa. Par rɔ piny thil ko̱r mi lat kɔn kɛ media kɛn kɔn plan banɛ yiër kɛ bä. Kɛn ciɛ plan tɔ bikɛ war declare on us. Kɛn kɔn war declare ka Anyuak kä thil kɔn intention banɛ war declare. So community Nuɛr jak thin. Min di̱t ni jɛn du bia rɔ gaŋ yɛn i̱ diaal tin te kä Africa, tin te kä Ethiopia, gaŋ rɔ ŋäc yɛn ciaŋ bä. Ŋäc kɔn ciaŋdiɛn gaŋ rɔɔdun. Cɛ go̱r ba raan wä näk run. Nɛy diaal la refugee tin te kä Ethiopia, la Nuɛr refugee tin te Ethiopia. Ta̱a̱ i̱ gua̱dun ca stage in thin. Tekɛ yɛn kɛ concern kɛ insecurity. Kɛ rɛc ca authority min kui̱ welcome kɛ Ethiopia. Both United Nations kɛnɛ government of Ethiopia. Nakä yɛ kɛ ciö Nuɛr for, yes, for sure. Ci min Nuɛr Ethiopia tin nakä kɛ ciö Nuɛr. Kɛ yɛn mat ca mat kɛl ko yɛn ka Nuɛr. Kɛ kui̱ kɛn mɔ banɛ bi cop kä social media. Bɛ Samuel Yang bɛ nö, bɛ kɔn bɛ join tamɛ bɛ kɛ back door. So ram go̱r bɛ ni yɔ bɛ ni join. Ɛni ruac kɔn thil mi lat kɔn mi very direct. Ruac kɔn ruac public. So mi ti mi yɛl kɛ ji̱ mi bi lat kɛ ŋu all this cakɛ lat kä media. Ba lat kä gua lat ŋɔk thin. So diɛ bi sharing. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ Samuel Yang. Malɛ, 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 Garbul, malɛ. Mal mi gɔaa. Yɛn a thin kä Midwest. Kɔn a kä Midwest. Cɛ gɔaa lɔŋ, cɛ gɔaa ko ci ben thiani, ŋäc kɔn ŋot ɛ weekday. Ala wä cäŋ 18, pay 7, 2023. Ala wä cäŋ gɔaa walɛ, Tuesday. Am I right? Tuesday, Tuesday today. So cɛ gɔaa lɔŋ Samuel Yang. Ɛn tammɛ, cɛ gɔaa ko ci ben kä Naath News Network. Welcome back again. Lat kɔn nyiŋ Nuɛri kä social media, nyiŋ public. Tin ba liŋ ni ko kiɛn dɔŋ lät kɔn kɛ kiɛ. Ram ci liŋ diɛn go̱o̱r bä, it's okay. Ku thil mi diɛn nhɔk ni diɛn. A ti kɛ ni bi duɔn nhɔk, kɛ ni bi duɔn lɔk. Cɛ gɔaa ko ci ben thiani, ruac kɔn kɛ jɛn insecurity bi tekɛ Nuer land, not only in Ethiopia, amen South Sudan. Cɛ rɔ nyɔk ca kɔn näk piny thiaŋ kä Gambela. Alo jɛn ci kɔn diaal ci kɔn liŋ. So mɛn ruac kɔn ɛn topic ban lat, ŋi̱ci jɛ bä, ruac na kɛ ci kɔn dee ba kɛ kɔn ni ti kɛ history. Dee kɔn history amɛk ba pɛn. Ŋäc kɔn bi gua kɔn thin. Ŋäc kɛ kɔn ni diaal na kɔn. Ci first time ba kɔn nɛ. Ti kɔn border ni nyiŋ wan. Yɛn lɔw ti ni border ni kɛ Murle, ti ni border kɛ Anyuak, ti ni kɛ border kɛ Anyuak. Alo ti kɔn diaal, ti kɔn same location. Ŋäc kɔn move lät kɔn, kɔn ni kul thiee kɔn diaal. Thil mi la new. Ɛn ɣöö wec Nuäär cɛ dee ba kɛ nɛy ti näkɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn, kɔn human being ti guic ti tekɛ mi la lat kɛ kɛn. So ti nyin wan cikɛ tuɔɔk kä Gambɛl ŋäc kɔn, kɔn diaal. Kɛ mɛ ti kɔn kä media kɔn Nuäär thil kɔn plan ku banɛ yiëth bä. Tin bɛr kɛ plan ku banɛ yiëth kɛ ci kɛn war declare on us, cikɛ rialikä kɛ gua̱a̱ bɛr. Ci ɣöö kui̱ kɔn ŋäc kɔn. Guic kɔn jɛ wun nɛ. All right. Mi ci kɛn kuɛɛr in kɛn kui̱c kɛn tok kɛn. And then ca naath nak cikɛ rɛc. Wekɛ ben bikɛ yiëth naath. Ku ci kɛn, ci kɔn kor plan, kɛ kɛn bi kor plan. So ɛ jɛ ɛnɔ, ci lɔcdä tɛth ko ci ben. Ɛni bi moc kɛ gua̱a̱th kɛ kɛn ti diaal ji̱ tuɔɔk kä Gambɛl lat insecurity ɛ wän ni kä South Sudan bɛ ran di̱i̱t mi in the same lane. Ko mɛ nɛ kɔn kä Ethiopia jɛ nɛ kɔn kä Juba. Jɛ nɛ kɔn kä South Sudan. Jɛn the same thing, thilɛ kɛ different, jɛn the same lane. Mi guic mec tin nak kɔn kä Gambɛl, kɛ mec ti kɛ fi kɛm ni, refugee ni. Ti ram ni kɛ mec kɛ da̱ŋ rɛw, kɛ mec kɛ zini jɛ ŋuan cɛ kɛ pun jɛ kɛ yan point, kɛn yɛ nak kɔn thiaŋ. Cikɛ ben kɛ mec ti new. Mec ti new. A lot good gun, a lot of ammunition. Dee mec ti nyuŋ ŋuan. So bɛc kɛ loŋ, you know, guiy kua kä dhiac ku Nuɛɛr. Mi cɛ kɛc cäŋ dɛk dak dɛ macdɛ. Kä yiëth kɛ ten, yiëth kɛ tetdiɛn bä thil kɛ mec kɛ nɛy ti tekä city. Cikɛ nɛy ti lat di̱i̱t ni ti ji̱ wec. Yiëth kɛ tetkiɛn kɛ nɛy ti kun a luäk kɛ ɣöö nɛn bi na yiëth. Kɛ ji̱ kɛ police ni kiɛ Mɛkɛlkia kula di national army kä Ethiopia. Kɛn kun a la kula yiëth kɛ bɛ tɔn. Gan Nuɛɛr juɔc kɛn a kɛ tetkiɛn. Juɔc kɛn bɛr kɛ tetkiɛn. So ci rɔy tɛth kɛ ci ben. Ɛn i̱ bi mi tɔt bi ri mathin, mathi bi la Nuer community kɛɛliw. Ɛn i̱ welcome. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ Garbul ci lɔcdä tɛth, kɛ canɛ tekɛ guɔ̱m bäär. Anyana kä ni ci wa Africa la bi bɛ nyɔk topic. Ɛn jɛn tɛkɛ ti gɔw ti dee guɔ̱ɔ̱r ti la wi̱i̱ thi̱n. La takɛ wä bä wä dee duɔ̱ɔ̱r dee lar. In cɔt dee lar wä nɛnɛ ci lɔcdä tɛth kɛ ci kɔn thiaŋ ɛmɛ ci kɔn lɛ mat kɛɛl. Tämɛ ya thap aŋuan kä kɔk ami̱i̱th guɛth. Ruac inan la di ruac mi gɔaa. Kä ɣä bä. Ciɛ ruac mi di̱i̱t kɛ ɣöö yɛn naath mi te yɛ rɛy riɛk kä la yɛn a gui̱i̱ni ɣöö ta̱a̱ mi wɛɛdi. Mi nhɔac jɛ di ben kɛ jɛ. Lar a Nuɔri diaal, lar a kɛ mal, kɛ lar a nɛy diaal. Condolences tin ci yiey kɛn jiɛɛn kɛ jiö Nuɔrä. Kä lar a nɛy diaal in te kä Gambɛlɛ tin ci riɛk ma raan jay, cɛ family jay. Ɛ ɣöö cocɛ kɛn yɛ dunu kärɔa. Biɛ kan ɛ ɣöö nɛnɛ riɛk ɛmɛ cɛ jɛ Nuɔri diaal jɛ. Dee lɔcdu tɛth bä kɛ ɣöö mi cɛ i̱ jay. Kä thilɛ ram mi palkɛ. Kuɛ kan kä West. Kɛ ben ni kä East. Thilɛ ram palkɛ. A riet ɛmɔ dee lɔcdu jak bumɛ. Ɣöö ciɛ riɛkdu. Cä ruaacni cä kɛ liŋ kä ŋuɛ̈tni Nuɔrä tin te kä Gambɛlɛ. Cikɛ na cum a gɔaa. Jɛn i̱ di̱n i̱ lat bä wanɛ. Inɛ mi bum di jɛn. Garbul tɛkɛ mi yan kɔn can kɔn ruac lath, kan wä kä Africa. Canɛ lat ɛ ɣöö ko̱rɛ yi ben kä tɛ̈dɛ, ko̱rɛ ni ci ben kä Jäpɛmɛ, ko̱rɛ ni ci ben kä Anyuak. Kɛnɛ yi ti kä kɔn, te kɔn kɛ, te kɔn ɛnɛ yi tin kɔn kui̱ nɛy ni yan a kuɛn kä kɛ Jäpɛni. Anyuak te kɔn kɛ gaat, te kɔn kɛ mäni ya kuɛn. Kä tɛ̈t te kɔn kɛ nɛy ti ŋuan ti gaat ti ŋuan ti gaat, manikiɛn kɛ tɛ̈t. Ka dhori kɔn. Rat i̱ diɛn la tɛn i̱ nyɛ da̱rɛ wä tɛ̈t ti yɛ kuɛn. Kä gar ti te kä cumal i̱ wal. Mäni ɛn tämɛ kuɛn kɔn kɛ kɛ kɛɛl. Last year, tɛm i̱ yuɔl in ŋa ram ci wä dhɔr, wurɛ mi cual i̱ Johnson Wulony. Cɛ kuɛn i̱ Nyapan gak mi tɔt. Jɛn la last ciekdɛ. Ɛ jɛn wä kɔn family. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ci kɔn kɛ guic inɛnɛ dee ka ji̱ gakdan. Ɛ cäŋ ba kɔn nääkɛn cikɛ ji̱ tɛ̈ran ɣöö kɔn ŋäc kɔn gua̱n gakdan. Ca lat ɛ ɣöö yɛn ɛn kɛn ko̱o̱rdan diɔ̱k ɛ ti cuɔrä kɛ diɛw tekɛ guätdädiɛn te thi̱n tekɛ mandiɛn. Kɛ ɣöö kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ ti cikɛ rɔ dee yiëth kɔn baaŋ. Ɛ bi do̱r a lar ɛ bä yiëth kɛ Nuäär kɛ ɣöö Nuäär. Cä lat ni ɣöö nɛnɛ i̱ lenyɛ na, but ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ni cɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱o̱ lap tek ɣööni. Kä nɛy ti yiëkɛ nɛy tɔ̱ la kɔn ka guiy cärkɛ gaat jɛn kul liŋ ka̱a̱ŋ na Nuäär jɛ. Ŋa̱kɛ a palä jɛ kä mɛ i̱ waŋdɛ yiëë can nɛy ti kɔn di̱n kul yiëth kɛ di. Tɛ̈t ti kä ji̱ gakdan. Anyuak kɛ däman kɔn cikɛ ji̱ gakdan. Ɛmɛni Murleni ni bä cikɛ ji̱ gakdan ɛ ɣöö la ben kɛn kä kɔn. Ba kua cɛ kɛ wulɛ ca la nɛy ti thilɛ kɛ gua̱a̱ny nyuurä, gua̱a̱ny nyuurä diɛn ɛ ɣöö ci duran na jɛn la lacdiɛn. Thilɛ kɔn ti yiëk ɛn tɔ. Kä ti ri̱i̱t diaal ɛ ti mɛ ya rɔ yiëth kɔn ɛ tekɛ kɛ puk kɛ lil mi jäl kɛ kɛ. Kuak tɔrɔ dee bär kɛ jiɛni, kä kuak tin kɔn dee tɛɛt kɛ jiɛni, kä tɔrɔ bä dee Murleni kɛ jiɛni. Ma luni ɣöö tekɛ gua̱a̱m dee kɛ thi̱n, jɛn gua̱a̱ŋ ŋäc kɔn ɛn. Community dan ɛ community mi gɔaa. Di lar yɛn i̱ diaal te kä Africa tɔ. Kä mäni nɛy diaal te kä first world. Community dan ɛ community mi gɔaa. Ciɛ community mi dee wi̱i̱ ciɛ mi la duac kɛ gat. Ciɛ dee tuɔɔk kɔn. Ŋäc kɔn pek däman kɔn ciaŋdiɛn kä border ran kɛ kɛ. Jɛn Köpɛ border ran kɛ kɛ, kä jɛn Gambɛl border ran kɛ kɛ. Ɛ border mi duŋ tiit mi rɛ̈t kɛ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Kä rɛy Nuɔrä ciɛ dee rɛy kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Nɔmɔ dee rɔɔd guiy kɛ jɛ ci dee wi̱i̱ kɔran yɛ gat ya duäc la wee pälä. Canɛ dee lat inɔ mɔ. Ɣöö ruac kɔn kä media cɛ jiäk, but thilɛ kɔn ɣöö banɛ lar nɛnɛ canɛ ko̱ tɛɛr kɛ bäär bɛ tëëdi cɛ rɛ mi ya lat ɛ Garbol. Wec mɔ wec mi tekɛ kumɛ. Ɛ wec mi tekɛ ganun i̱ yiɛn a rɔɔdiɛn. Mi tɛɛkɛ nɛy ti guɛy kɛ ɣöö nɛy ti cikɛ ji̱ lɛn. Bi kumɛ Ethiopia lar ɣöö ɛ nɛy ti cikɛ ji̱ lɛn. Kä mi kɛ nɛy ti tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ cieŋ kä Gambɛlɛ. Bi system kɛnɛ dustur yian kɛ wec bɛ lar nɛy ti kɛ ji̱ Gambɛlɛ. Mi di jek dämani jɛ kɔn ɛ nation nani bɛ jiɛn kä Gambɛlɛ bi duɔth ni ŋa̱t kɛ thi̱n. Al nɔm ba guiy kɛ kɛn kɛ kum. Kɛ Ethiopia dee ganun mi lar jɛ mun. Mi thilɛ ji̱ mun. Mi luni wä nɛnɛ ci ji̱n ran Ethiopia. Kä mi ti kɛ mundu ca mundu dee kan ran diɛn. Ɛ ganun nɔ. Kɛn kabɛlɛ ni ti kɔn kɛ kabɛlɛ ni nath ti ŋäc kɛ jɛ ɣöö ŋa̱a̱n ni tɔrɔ. Kɛ kabɛlɛ diɛn ni nɔmɔ ciɛ mi te dhiro hanɛ kä Gambɛlɛ kä New Land. Ŋäc kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ duŋ ŋa̱a̱ni. Ca i̱ pär kuny baaŋ. Ɛ ɣän ni nɔmɔ jɛn ni di lar yɛ in general kä Nuɔri diaal ɣöö cɛ rɔɔdɛ lot di din ɛ wiee tɛk mäni wiee kä tɛk ŋam wiee. But cu wiee kɛ ciöt wiee ni kɛ ɣöö ci riɛk ɛmɛ ji̱ jay ɛn walɛ ko la tiam raan. Ai kä biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö riet ya lar ji̱ ɣöö nɛnɛ mi thilɛ ram mi pal kɛ. Mi thilɛ ram mi pal kɛ kä Nuɔri diaal. Ca Nuɔr jɛ kä West kä mi cɔal i̱ Bentiu. Ca Nuɔr jɛ kä Pangak. Ca Nuɔr jɛ kä Akobo. Ca Nuɔr bä jɛ kä Jikäny diaal. Mi lun ɣöö nɛnɛ riɛk ɛmɔ ciɛ riɛkdu. Ɛ riɛk nɛɛni diaal mi cɛ yi jay jiäk ni ji̱ rɛy nɛɛni kun. Ba la̱t ciek mi nan la jiäk riɛk rɛy nɛɛni kun ba yi bum. Jɛn ni ti thi̱n. Cu banɛ wi̱i̱ wi̱i̱ car kä banɛ lat i̱ banɛ nyieny no tɔrnɛ jɛ lat ɛn yɛn. Min di nyɔk ɔ lär yɛn Nuɔri diaal. Riet ɛmɛ ya kɔn lar yɛ mëëdan. Kä jɛn man Nuɔri kä jɛn Naath News Network ɛmɛ. Te jiö ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r mi tɔt ɛn ko̱r ɛ yiëëth kɛ kɔn kä thut duël da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Cia ŋa̱c mi dan kä gar nan in dhol bärä mi dan in ruac jɛn ciɛ jiök. Bi nɛ nyuɔth yɛ. It's not a joke. Kɛn bɛ ruac kɛn tämɛ wanɛ ni kä mi kuayɛl ni naŋ, mi kuayɛl ni naŋ kä yi teŋ kɛ tet ɣä naŋ yɛ lar kɛ tet mi la yɛn a wek yɛn wuni. Lat kɛn ɛ nɔmɔ bä ma biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɔmɔ ɛ mi lɛm. Min dee nööp yɛn dämaar diaal ti nakä kɛ ɣöö cɔal kɛ yɛ kɛ ciöt mi yɔa Nuɔɔr, ciöt ɛmɔ ciötdan cɛ gua̱a̱m bal naŋ thi̱n. Thilɛ gua̱a̱m mi ba naŋ thi̱n. Kä kɔn canɛ bi ciek kɛ ji̱ gɔal wurɛ mi cɔal i̱ canɛ bi ciek kɛ ji̱ gɔal da̱r kuɔ. Te i̱ jiɛɛn ro̱l Nuɔɔrä te i̱ wä kinyɛ di. Canɛ bi nyɔl läni. Ɛn jɛ ɛnɔ da̱r kuɔ mëëdan jɛ yɛ kɛ ɣöö cɛ rɔ moc kɛ lɛt mi cam na mi cɛ ŋuɛn mi gɔaa nɛn bɛ naŋ dueelɛ. Bɛ naŋ dueelɛ tekɛ kɛɛl kɛ nɛ ley. Ti la luɔth kɛ na mëëdan kɛ da̱r kuɔ tɛ mi lɛlɛ. Cäŋ ya ŋa̱c ca wä da̱r ci ŋuɛn ni ŋuan nɛ yun a wi̱i̱ yiëëth. Ɛn jɛ ɛnɔ kɛnɛ idan diɔ̱k kä Nuɔɔr jɛn Guɛk Gaw kɛ Gɛ̈k Gaw kɛ Kok Gaw. Kɛn gar dan diɔ̱k. Ci ji̱ pek Kok Gaw wi̱i̱ wä kiny. Nɛy ni ji̱ duɔth rɛydan ni ji̱ tɔt tämɛ. But canɛ dee la̱t kɛ diɔ̱ri ŋɛ te kɔn thi̱n tämɛ. Canɛ dee la̱t. Ɛn jɛ ɛnɔ thil ram dee dual kɛ kɔn. Kɛ ŋäcdä te kɔn dual kɛ Kuoth i̱ ca kɔn kärɔadɛ. Thilɛ rat dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö Junubin ca ɣɔn ɛ kɛn bä. Kɛ ɣöö ci kɔn lɛ lat ni kac ca ɣɔn ɛ kɛn do̱r 64. Ɣa̱pdɛ ɛn do̱r 64 ɣa̱pdɛ. Tɛ ɛn wi̱ni mi tɛ ɣa̱p ɛmɛ tɛ wanɛ mɛ. Kän kɛ jiɛn ka lɛn tekɛ thi̱n. Walɛ den lɛ bä wiee kɛ ram i̱ yiëë kɛ mɔ te tɛ̈dɔ, den lɛ bä wiee kɛ ram yiëë jäpɛ, den lɛ wiee kɛ ram yiëë kɛ Anyuak. Nothing. Canɛ dee wiee. Min dɔ̱ŋ dee nyɔk kɛ lär ŋuɛ̈ni kɔn kä Gambɛlɛ. Ɛ riet comä kä cia tha̱a̱ŋdɛ bä yɛ com. Ɛ riet comä kä ɣöö nɛnɛ kɔn gaat kɔn kɛnɛ män kɔn gɔw rɔ kɔn gaŋ ɣɛ. Kɛ ca ŋa̱r ŋa̱r ram mi ci lot ni jɛ ɣöö nɛnɛ derɛ kɔn lat inɔnɔ. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö thil ram dee kɔn cieŋ. An a luny ni rar, luny ni jɔk kulɛ luny jɔk la wä di bay du kɛ rɔɔd connect. Cɛn tin ɛt kä studio luny ni jɔk. All right, thank you. And continue. Ti ram ci ben kä studio, but, Yeah. Ɣän ni yɛn gaar tin te kä Gambɛl yɛn ŋuɛ̈ni diaal. Wäni ni kä Yitɛŋ. Wäni kä Larɛ. Kɛ ɣöö cɛ jɔɔy ɣöö nɛnɛ thilɛ ram ci te ko̱o̱r. Kɛn gua̱th diaal rɔ ri lia̱a̱ thi̱n dämɛ. Ca yɛ dee jiö tɛɛr a ko̱r kɛ ɣöö yɛn, kɛ yɛn muɔth ni te rɛy wec mi tekɛ kumɛ kä thilɛ te dun duɔ̱ɔ̱r. But bia rɔɔdun gak. Kɛ ɣöö Nuäär cäŋ ɛ yieth kɛ na Bor mi a na nöŋ naath ma kuec luɛth. Nɛy dee kä kɛm mi ci pa̱nykiɛn dɛy kɛ dɛy cu ŋuɛ̈ni yɛ rɛ̈t thi̱n. Ɣɔw mac wä mɛŋ te ni kiɛŋ i̱ ja̱a̱k. Jɛn kulɛ tekɛ nɛ kɔn tɔ tik tɔ kä Madiŋ kiɛ kä Jɔŋley. Ca mac yakɛ mɛŋ thi̱n. Ɛ nyɔk bä. Tɛ di̱t mi la kɛtkɛ ɛ ji̱ käny nɛnɛ yaw mac ɣaar kɛ kɔc. Ŋäc yɛn ɛ mac rɛy diaal in nööŋ kɛ mëëdan ɣaar kɛ kɔc. Thilɛ na mac kä ca ɣaar kɛ kɔc. Luni ɣöö latdɛ riet ɛmɔ kɛ ɣöö cuɔn nɛ rɔɔdan nyɔk bi na wiɛ. No, cɛ rɔɔdɛ lot kɛ kɔn. Min te thi̱n ɛ ɣöö yɛn ŋuɛ̈tni diaal in te kä Gambɛlɛ. Ŋa̱cɛ pekdun. Kuecä ni pek bumädun, pek naath tin kɔn la nɔmbɔrun ŋa̱cɛ jɛ. Kuecä ni pek bumädun. Tɛ riet mi a latdɛ Gat Bol mi nan ɣöö duel Kuɔth. Duel Kuɔth mɛ nɛnɛ kɛ yakɛ tɛth wanɛ mɛ luɔth kɛ kɛ. Ciɛ ruli ti nɛy thi̱n. Luɔth kɛ ɣöö tɛmɛ gaŋkɛ. Dee kɛ yar ram mi lo̱w ɣöö nɛnɛ bi luɔk Kuɔth ti cuŋä. Ɛn jɛɛn mɛn ma tekɛ Gambɛl mɔ tämɛ mi ta̱a̱th kɛ kɛ pal kɔn thi̱n. Mi canɛ rɔ jakä ciaŋ kɛ jiäk bikɛ jiɛɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ kuat ti la̱t kɛ tit. Dee kɛ cuath kɛ mac dee kɛ waŋ. Kɛ ɣöö te juac rɛydiɛn ca ka̱n kɛ puur. Kɛ ɣöö mi ci jiɛɛn la ciëndu la pith ɛ juac. Bi rɛy luaakdu mi la cɛŋ i̱ biɛ bac. Thɔl ben thi̱n. Dhit ɛ kɔŋ ben thi̱n kɛ ɣöö kän yɛ puur. Ɛ jɛn ciek ɛ Gambɛlɛ mi ka̱n duel Kuɔth ni kɔn mi ka̱n kä gaŋ. Luni ɣöö duel Kuɔth ni kɔn bakɛ yar ram mi ci nhɔk dee te guɔ̱m mi gɔaa. Ɛ ɣän i̱ yɛn ci ruac Kuɔth ɛ lat jakä Baibol. Ɛ ɣöö nɛnɛ mi ci raan i̱ go̱r ɛ ɣöö bɛ yiëëdu riaw baaŋ ɛ thil tuk bi rɔɔdu gaŋ. Ci lar ɣän jakä Baibol. Ɛ ɣän i̱ nɔmɔ di lar yɛ yɛn diaal ɛ wä nɔ wä ni kä larɛ wä ni kä, ɛ wä ni kä thiajak nɔmɔ kɛɛliw kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱p tuɔɔk thi̱n wä ni kä mi cɔal i̱ Matar. Ɛ duɔ̱ɔ̱p nyɔak kɛl yɛ nin yɛn ŋuɛ̈ni. Di kɔn pin jal kamä Yitɛŋ. In ku cieen i̱ dhɔran lɛ ti thi̱n dee te ɣɔɔ kɔn thi̱n. Kä te man kɔn thi̱n bä. Kä rat dee diɛn dɔ̱ tɛɛ luaak gua̱n ɛ wanɛ mɔ kä dɔ̱ tɛɛ kɛ ka. Di kɔn pin jal thi̱n. Ba kɔn naŋ kɛ ti. Di kɔn pin jal kam dhuaar yɔal i̱ Jɔkɔw. Kiɛ di kɔn pin jal kam Puɔl Dɛŋ kɛnɛ Cieny ɛ Ja̱a̱n kɛnɛ Jɔŋ ɛ Kui̱. Ɛn nɔmɔ dee gɔaa kɛ kɔn. Ɣän i̱ yɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bia dholi bia gaŋ. Kɔn cakɔ jiön i̱ yɛ ɣöö nɛnɛ kapɛ ko̱r jiök kɔn i̱ yɛ ɣöö kɔn gaŋ gaat. Gaŋ gaat bia ti nyuurä gaat ca bi nä thiecni. mi tëë wut mi tëë raar. Dee gat rɔɔdɛ luäŋ ɛ tëë kiɛ dee ciek rɔɔdɛ luäŋ tëë kä mi ciɛ yɛ bi jiäk kɛɛl thil gua̱a̱m dee ciek dee wä thi̱n. Ruac mɔ jɛn ni di lat yɛn mɔ. Lath ri̱t ɛ dee ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn. Tɛkɛ mi lat kɔn ɛn täämɛ but kɔn thi̱n in a jäl kɛɛl. Jalan kɛɛl kiɛ thiɛ jalan kɛɛl jɛn no̱o̱ŋ ti ri. Ɛn täämɛ bia la ŋot kɛ ɣöö cia jäl kɛɛl yɛn gar tin te kä Gambɛl. Yɛn ŋuɛ̈tni diaal bɛ lɛ kän cia jäl kɛɛl. Kɛ ɣöö riɛk bi mɔ thil ram pälɛ kɛ yɛ. Ɛ nyɔk bä kä kɔn Nuäär kɛɛliw. Wuni miɛrnɛ. Miɛrnɛ raan ca yɛ pith yɛ bel. Kä raan kui̱ kɛ gua̱a̱ ca jɛ thi̱n ɔ. Raan ca kɛ Kuoth. Kä bɛ piith bɛ tekɛ run ti cuɔp kɛ 18 bɛ na kulɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɔ cop ɛ run 18 ɔ jɛn ɣöö mi bumbum mi ya luäŋ ɛ ta̱a̱th. Ɛ ɣän ni nɛy tin kɔn yi jiɛɛn ɛn walɛ kä Gambɛlɛ kɛnɛ nɛy ti yi jiɛɛn panɛ jɛ kɛ nɛy ti yi jiɛɛn nɛy. Kɛnɛ yɛ tɔ tekɛ kɛ luɔt. Tekɛ kɛ luɔt kä community dan. Tämɛ Gambɛlɛ käpɛ wut kɛl. Jɛ lat kɛ ruacdɛ ruac kɛ wec kɛ thok dɔmɔ cual jɛ president. Ɛ wut kɛl mi dap ciɛ kɛl. Ram mi guur jɛ bɛ dap ɛ ciɛ kɛl. Kä wut kɛl ɛn ɔ dap jɛ mɔ. Luni ɣöö kä nɛy ti ri yɛ yɛn jiɛn ni den ram mi ciɛ kɛ ram mɔ den ɛ jɛ mi dee lat mi yɛ lat ɛmɔ lat thin. But ciɛ easy. Ciɛ easy ɣöö nɛnɛ ci raan jiɛɛr rɛy community kä dan. Ram mɔ tɛkɛ luɔt. Mi wanɛ ɣa̱t dee dan kuɛn ni muɔlä kiɛ run banɛ ŋa̱c ɣöö ŋak i̱ cɛ te kɛɛl kɔn. Ciɛ mi tɔt. Te raan tɛkɛ luɔt kä raan cakɛ ram mi kuec kɛ mɔ cak jɛ mɔ. Kä bɛ piith run 18 i̱ cɛ ku cop kä run 18 mi ɛ nyal. Ba kuɛn bɛ na dap kä ba bɛ te mi cam ŋɛ. Bɛ ram mi dap jɛ bɛ duɔr cam thin rolan. I̱ wee wa wut ba jiök gua̱n ni nɛnɛ ma kɛɛdɔn. Wec duumɔn. Yɛn tɛɛkɛ mi nɛ ŋuɛt, mi nɛ ŋuɛtni. Mi cäŋ ji̱n wur Bentiu, garkɛ ji̱ kä Bentiu. Lazim bi bä li̱w ɛ Gambɛl. Kɛ ɣöö jɛn wec yetdan i̱ ca i̱ moc kɛɛt thi̱n i̱ guur. Kä mi kuk na mac jɛn gua̱a̱c a i̱ kuk mac thi̱n. Ɣöö wec Nuɔɔr ɛmɔn. Ɛ jɛn. Ɛ ɣän ni kɔn. Rɛy päth ni da̱ŋ dhieec kiɛ päth bärɔw ti ci wä ti. Ɛ kua̱r run tëë ci wä päl kɛ ɣöö run tëë ci wä ka̱n ɛ rɔ luäŋ ɛ mat. And this time, tɛɛkɛ ram ci ruac pan mi yɛn nɛn. Ɛ jɛn ko̱r ëëdan ëë tɛɛr kɔnɛ kɛ 2013 kɔn Nuɔɔri diaal. Ciɛ jɛn ko̱r banɛ tɛɛr ɛ tämɛ kä tia̱a̱ pinɛ. Bɛ lɛ lɛm. Ɛ ɣän ni thil matdɛ dan a rɔɔdɛ käp ɛ cuɔ̱ŋ. Ci Nuɔɔr tekɛ kɛ enemy ti ŋuan tämɛ. Kä enemy ti ri wee kän cia mät. Luni ɣöö ŋäc yɛ nɛ ɣöö tɛkɛ ca̱r ni ŋuan la ca̱rkɛ. La ca̱rkɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n i̱ mi ci te da̱ŋ rɛw i̱ la pat kɛ rɔ te kɛl di jɔw di liŋ. Ba i̱ jiö tetdɛ mɛ patdɛ yɛ pat yɛ pat. Cɛ jɔc i̱ yɔm wi̱i̱ kɛn da̱ŋ rɛw mi wi̱i̱ kɛ ɣɔw mat di nɛnɛ. Luni ɣöö bikɛ röödɛ tay tay ba kɛ liŋ. Nyoth ɛ liŋ wun ɔn tet in kɛl in duɔ̱c rɔɔdɛ mi nan. Cäŋ ni ni duɔ̱cdɛ ca dee liŋ ɛ ram mi te wan mɔ ɣöö cäŋ lär in rɔɔdɛ jɛ. I̱ ti kɛ riɛk. Cɛ dee ŋa̱c but mi wi̱i̱ tet da̱ŋ rɛw wä lɛl nɛ ba wä ga̱a̱n duɔ̱ɔ̱p mɛ yɛrɛ mi tɛɛr ram pat tet ŋɛ. Ci ka̱a̱rɛ wä nɔ luni ɣöö nɔmɔ jɛn mi nyuuth ji̱ ɣöö ɛn buɔ̱m. Jal kɛɛl. Jal kɛɛl. Ɛ ɣän kɔn kɔn. La nɛy ɛn ciaŋ ɣöö nɛnɛ kɔn thilɛ mi go̱o̱r nɛy. Min go̱o̱r nɛ yɛ kärɔadɛ ɣöö banɛ jal kɛɛl. Thil mi go̱o̱r nɛ yɛ mi dee raan ɛ wä jiäk kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ŋu kuuc na matdɔ min deri jiäk ɛ ɣöö nɛnɛ min nhiam bia lɛndun bia gaŋ. Lɛndun kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n däkɛ ciɛkɛ tin ya lat kä la latdɛ Baibol. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n däkɛ bia lɛndun bia luäŋ ɛmɛ gaŋ yɛn ɛ kɛ ɣöö rɛy ti cikɛ rɛy ti luɔt kɛ ni̱n i̱ ji̱ käny kärɔ̱. Ciɛ riɛk ji̱ käny, tɛ riɛk mi ci ji̱ käny ɛ luäŋ ɛn tämɛ. Ŋäc kɔn pek muɔ̱ɔ̱n ji̱ käny ɛ pek mi di̱i̱t. Kä ŋäc kɔn buɔ̱mdiɛn tɛkɛ riɛk mi cɛ luäŋ. Ŋäc kɔn pek muɔ̱ɔ̱n lɔɔkä. Kä ŋäc kɔn buɔ̱mdiɛn tɛkɛ riɛk mi ci lɔk luäŋ. Inɔ bä kä gar kä yiër. Kä duɔ̱ɔ̱n wä rɔ da̱ŋ 12. Car kɛ ɣöö yɛrkɛ do̱r juuc tin cieŋ kam jalamni. Do̱r kɔn da̱ŋ 12. Cärkɛ do̱r gan Israel da̱ŋ 12. Tin cieŋ kä Tel Aviv. Mi ŋäc yɛ kɛ ɣöö Kirith mi dan ŋäc yɛn ɛ kɔn diaal. Kɛnɛ i̱ diaal yakä göl piny ɛ kɛn. Kɛ ji̱ tɛ̈riɛn cä rɛm ɛ ya kɔn gölɛ. Ladhim kä banɛ thɔr ba ciek ɛ gat Jacob. Ŋäcdä mi canɛ jal kɛɛl diɛn thɔr ba. Mi wee kän kanɛ jal kɛɛl canɛ bi thɔr ba. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti di̱t tia piny ɛn tämɛ. Ti ŋäc tha̱a̱ŋ kɔn kɛ ɣöö ɛn tɔ̱ rɔ la̱t kɛ kɛ kui̱dan. Tämɛ mi ci nyan, mi canɛ nyan ba kɔn cuec raridiɛn. Mi banɛ kul liec kɛ jɛ. Ciek ɛn tämɛ do̱r raan diɔ̱k ɛn tämɛ. But kɛ mi di nak kɛ kɔn. Cia naath nɛn yak ɛn nä. Pay lat ɛ a guɛlɛk. Ɣöö ba yɛ nä ca yɛ bä kuny ba yɛ nä kä ba yɛ wa. Tekɛ wut tɛt dämi dee ruac inɔ. Ma tɛ behind something in there. Ɣöö tɛt ŋäc yɛ nuɔɔrɛ gɔaa. Kä jäpɛ bä ŋäc yɛ nuɔɔrɛ gɔaa. Kä Anyuak bä ŋäc yɛ nuɔɔrɛ gɔaa. Kɛ ɣöö nɛy diaal ɔ thilɛ gua̱a̱m mi kän kɛ rɔ̱diɛn ɣɔn kɛ nuɔɔri thi̱n. Dɔ̱ŋ ni jɛ kuec Jubɛ ɛn tɔ̱ kä rom kɛ kɔn wä kɔn yiëth kɛ ko̱r Jinub ëë ca kɛ jur bikɛ yiëth kɔn. Buɔdɔr kɔn diaal ca kɔn ɣɔn ŋa̱ckɛ pekda. Ŋa̱ckɛ kɔn ɛ gɔaa mi ca i̱ jiö nɛnɛ nɛmɛ ya wän dee i̱ jiö i̱ wä nuɔrä ya wän kä cieŋ nuɔrä ya wän. But mi di lar kä kɔn ɛ ɣöö mi ca i̱ nyɔt. Sister Teddy. Malä, malä. Malä, welcome. Ɛ ɣöö mi ca i̱ nyɔt ɛ ɣöö nɛnɛ malä. Okay, but okay, ba i̱ moc wi̱lɛn. Okay, kä ba i̱ moc gua̱th, ba i̱ moc gua̱th. A yɛ ɣän i̱ a kuath thuɔɔk bi ben ɛ ɣöö nɛnɛ mi di lar lath ri̱t ɛ ɣöö wanɛ kä unity. Pal na rɔɔdan kä. Mi ca ga̱a̱c bol dueer dueer a walɛ. A ga̱a̱c ɛ pälä kä kɛ ɣöö ŋäc jɛ cakɔ tɛmɛ dɔ̱diɛn. Mi tɛɛ mi lat kɛ kɔn nyimaar ɔmɔ tɛkɛ mi la kuëth in dan in la kuëth in nuɔ̱ɔ̱ri kä media pal ni jɛ. Guɛy nɛn riɛk ɛ ci kɔn jɛ. Go̱n in imatdɛ. Jɛn in di lat inɔ kä yɛ, yɛn ɛ diaal in nuɔ̱ɔ̱ri rɔ tɔ gui̱i̱dɔ. Luni ɣöö nɛn ɛ thilɛ kɔn mi wiee kɛ kɔn. Thilɛ wiee. Dini kuc. Ani thank you. Yeah, thank you, Samuel. Thank you very much. Welcome, Sister Anna. Welcome back again. Ci thiaŋ di. La du tɛth kɛ cä yɛn diaal nɛn run wan nɔ mɛnɛ. Amal kɛɛliw kä nuɔ̱ɔ̱r diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ jɛn ta̱a̱ kɛ mɛnɛ. Thank you. Cɛ mi duɔ̱ɔ̱r di lat kɛ ti tɔɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ mi ci tuɔɔk pan kɛ thiaŋ rɛy wecdan kä gaan manä kɔn kä ciɛ manä dan. Ta̱a̱ rɛ jiath lɔaacdä nuɛɛri diaal tin ci riɛk ɛmɔ kɛ jek. Kɛ nɛy diaal tin ci ji̱kiɛn thok kɛ kui̱ kɔ bikɛ do̱r gaŋ. Ta̱a̱ rɛ kɛ jiath lɔaacdä. Kä thiecä kɔc lɔaac Kuɔth kɔn nɛnɛ bɛ te kɛl kɛ ciɛ manädiɛn kä bɛ te kɛl kɛ gaatkiɛn kɛ bɛ kɛ buŋ kä bɛ kɛ cuɔm. Kä cuɔm mi yɛ yɛn nuɛɛri diaal. Ɛn ɣöö mi cäŋ ci kɛn jiɛɛn pan kɛn gaat mani kɔn te ŋi̱c kɔn nɔm bɔr yɛn tɔ̱ te canɛ bi lat tɔ̱ gua̱a̱mɛ. Ŋi̱c kɔn ɛ ci kɛn tɛɛr ko̱r nhiamdiɛn tɛɛr kɛn cuɔ̱ŋ nuɛɛri diaal. Kɛ yi̱ kɛn di̱t thok kɛ ɣöö bi do̱r ɛ do̱r. Kä bɛ wec ɛ wecdan ce̱tkɛ mi ŋi̱c kɔn ɔmɔ. Palɛ ben kɛ rɛw. Mi ca baŋ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱mɛ ɛn ɣöö nɛnɛ. Ji̱n ɛ diaal jiath lɔc, jiath lɔc nath wi̱i̱ na. Payɛ lɛ luäk na. Kuan tɛr mi kɛ credit. I̱ bi lɔcdɛ tɛth i̱ cɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ la̱t. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ cikɛ li̱w ɛ puc kɛn gaan manädan te ci li̱w tɔ̱nä. Li̱w kɛn kɛ kui̱ Nuääri. I̱ ci mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bɛ bi ruɔl Nuääri bi ɛ da̱k. Bɛ moc ni kɔn kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Yep. Banɛ kɛ ja̱ wee baŋ lɔr kɛ canɛ kɛ bi col. Ŋäc kɔn nɛ thilɛ ŋaŋ nɔmɔ nɔmɔ na. Thilɛ ŋaŋ nɔmɔ. Ŋäc kɔn mɛn banɛ la̱t rɛydan. Cuanɛ jɛ bi bɛ lat rɛy nɛɛni diaal cɛn te ci nɛy diaal wä kä live. Kä dɔ̱ŋ bɛ wä tuɔɔk bä kɛ kɔr gua̱th mi tɔt mi wä piny diɛn wä bak walɛ, bak thur ni kɛn ben jal kä media. Cuanɛ jɛ ca riɛl lɔl. Ɛ wä ben a ben wiɛ kä Facebook gua̱a̱th mɛni. Thilɛ ram mi bi kɔn bi jek mɛ bi mer kɔn ben kuec thin. Kä thilɛ ram bi kɔn ben moc kɛ credit. Gɛr wä moc kɔn gua̱n tɛr kɛ credit. I̱ bɛ kulo ca ri cɛ mi gɔaa lat cuɔ̱n tɛr bikɛ bur duth kɛn bul kɛ wä pan. Lät kɛn i̱ bɛ tiɛŋ pan ɛ lo̱c ci kɛn i̱ yath yieth kɛn kɛ dhɔl pan i̱ bɛ tëëdi kui̱dun ilɛ ɛ ŋut ɛ 00 ɛ bia nɛn mɛn bi nɛy win. Ko tekɛ ŋa̱th mi di̱i̱t kɛ ŋäc kɛn mäc tɛn bikɛ kɛ kɛn luäk kɛ di̱i̱t ci kɛn jek mɛ nan kɔr mi mɛ ŋäc kɔn ɛmɔ ti kɔr ni kɛ wut jäŋkä. Mi bi kɔn ben wiee kä Facebook ɛn walɛ kiɛ banɛ ciöt nɛɛni tɔ̱tɔ̱ ni ben ja̱l ɛn walɛ nɛmɛ ni ci kɔn bi bi lan jiath lɔcdan wul kɔn ben mɛni gua̱n tɛ̈r. Kɛ bɛ kulɛ moc kɔn jɛ kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t kɛ bɛ mɛn ni dɛ puɔ̱nydan kulɛ nyɔk kɛ mi ni adɛ jɛ. Rɛy luɔt dee thok ɛnɔ ɛnɔ nɛnɛ cuanɛ thuri ni kiɛn jiɛl kɛn i̱ dee ki canɛ la luäk diɛl thok. A thilɛ ram mi jiɛl thuri ran ka a thilɛ ram mi nyoth jial lɔcdɛ. Ɛlɔ̱ŋ canɛ pa̱r ŋäc kɔn kɛ nhɔk kɔn kɛ puc kɛ ni di ŋäc kɔn puɔ̱ny kɛn cien personal ŋa̱c ni puɔ̱ny kɛn. Kɛ ni di ci nɛy lɛt kɛɛl kɛ ni di ci nɛy cien kɛɛl kä cakɛ mi̱th kɛɛl ŋa̱c ni puɔ̱ny kɛn. Ɛ jial lɔc mi ni̱n di duundɛ cɛn jial lɔcdɛ dee bi nyuɔth ɛn walɛ. Kɛ ɣöö ben nyuɔ̱ɔ̱ndɛ kä ben ɛ ti kɔ̱kiɛn jakä nyuɔ̱ɔ̱n. Canɛ jɛ ŋa̱cnɛ mɛni ɛ ko̱o̱r do̱r. Ɛ mer kɔn ci jɔɔc ŋa̱cnɛ ɣöö banɛ ŋu la̱t. Kä banɛ jɛ loc i̱di. Ɛn ɛmɛnɛ rot nɔ te lɛ nɛnɛ jiath lɔc mi di̱i̱t wäŋni nɛnɛ diaal carkɛ jɛ dɔ̱ŋ nɛnɛ i̱ bi gua̱n tɛ̈r dhil wi̱i̱n i̱ dɔ̱ŋ bɛ te duɔ̱p mi bi kɛnɛ juɔc kɔn kä Gambɛl. Kɛ turuk kɛ duɔ̱p go̱nykä i̱ ti dɔ̱ŋ bikɛ kɔn juɔc kɛ ko̱r. Rɛy cɛ bi tuɔɔk. Bia dhil ŋäth yɛn i̱ diaal te guic kä live tɔk kɛ jɛn thaak ɛmɛnɛ kɛ ni diaal tin bi guic. Cua jɛ mi car bɛ tuɔɔk cɛ bi tuɔɔk canɛ bi jiɛɛn i̱ kɛ wee i̱ cikɛ kɔn nɛ kɛn walɛ kɛ ko̱r mɛ ko̱r mɛ ti thi̱n kɛ run ti jiɛn diɔ̱k. Ko̱r ti di̱t ɛlɔ̱ŋ cikɛ tuɔɔk kä thuk ko̱r ti di̱t ɛlɔ̱ŋ cakɛ liɛŋ. Ti ku ko̱r walɛ kä kɛ ko̱r ɛ kuan la ko̱r ɛn dɔ̱diɛn than. Kä kɛn kɔn weth mɛn in tämɛ canɛ bi weth. Kumɛ röl buny tëëkɛ constitution tëëkɛ ŋuɔ̱t. Thilɛ nɛy ti kuc ilɛ wä jiök i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋda jɛ nɛ bath kɛ jɛ inɛnɛ. Thilɛ nɛy ti ruac kɛ mi nɛn kɔn tɔ̱ kɛ ruëc kɔn luaak ɛn bo̱r kiɛ kä parliament thilɛ mi bi kɛn ɛmɛ lar kä thilɛ mi lar kɛn ɛ. Ɛmɛ nin tämɛ. Kä duundɛ ci kɔn bi nyuɔ̱n kɛ kui̱diɛn kɔ thilɛ mi lar kɛn ɛ. Ba dhil tekɛ naath kä kɔn ti bi rɔ dhil jiɛc ti bi cuɔ̱ŋ dhil lat kä bi dhil gony ce̱tkɛ mɔni ca naath news network ca lɛpɔ kɛ news kɛnɛ platform tin kɔ̱kiɛn tin banɛ thuɔ̱k dhil lat thin. Kä banɛ jɛ dhil ŋa̱c ɛ latdä ɛ latdu ɛ lat ram dɔ̱diɛn ɛ bi guic canɛ jɛ bi guic ni di kɔ̱kiɛn ki banɛ jɛ guic nɛ kɔn tin ji̱ kumä. Inɔnɔ kɛn te jiɛth kɛ lɔcdan tɔ̱nɛ kärɛ wä tɔ̱nɛ ɛ kɔn dɔ̱ŋ bikɛ kɔn juɔc kɛ ko̱r ki bikɛ kɔn juɔc kɛ go̱ny. Mi jɛn mɛn jiɛth lɔcdan ŋa̱thɛ jɛ cɛ bi tuɔɔk cɛ la̱r yɛ. Ɛ mɛ dun mɛni yɛn bä lɛl guic dul ɛ mat thin ci kɛn bi tuɔɔk kärɛ wä tinɛ. Ɛ yɛn ɛ diaal tin guic. Mɛn diɔ̱k diɛn ɣän ɛnɛ ti kɔn kɛ naath ti buɔ̱m buɔ̱m kä ŋäc kɔn ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö i̱ dee kɔn ɛ dhil loc kɛ dup diaal, i̱ dee kɔn ɛ dhil loc kɛ kɛtɔ. Kä bikɛ ben bä mi nhɔk Kuoth ɛ. Ni wän kɛ ɛn kɛn wär ɛn lar jɛ nɛnɛ cɛ kua̱k kac. Diɛw jɛn walɛ nɛmɛ cɛ ku cop kä cuɔpɛ cɛ cop thin ɔ diɛw jɛ. Ɛn bi kɛn kac ku dhil lar lɛ. Ku luäk dee lɔ wä kä yɛ inɛ. Cua jɛ lɛ kɛ lat yɛ caŋ i̱ bɛ na ɛ tɛny tɛny inɛ rɛy car kumä. Nɔmɔ ni ci cuɔ̱ŋ. Ci kɛc bä kä ci wɛɛk ci na lɛl na ko̱r tɔrɔ ca ja lɛl kɛ lat a go̱o̱r yɛn mɔ dee lɛl kɛ jɛ. Ɛŋu cia la ben kɛ piny nɔmɔ? Ɛŋu cia la ben kɛ jɔk kiɛrɔ? Ɛŋu cia bikɛ duk diaal ɔ? Dee yɛn mɛ lat yɛn, dee yɛn lat. Dee yɛn mɔ luɔc. Buɔ̱m cɛ dɔth kɛ yɛn tamɛ nɔmɔ. Nɛy ti thaak rɛk ti kɛ nɛy ti nyiŋ tiɛn ti thil kuak. Ti thil mi dee kɛn mi gaŋ ro̱o̱diɛn. Jɛn mi ku yɛn ɛ lɛ nɛn ɔ ci buɔ̱ɔ̱t kä ci lia̱a̱ mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk. Ci ɣöö ci ko̱r nyan kä. Ɛ thil te diɛn kɛ kuak. Rot nɔ mi dan canɛ ruac kɛ ni̱n tëë ci wä kä canɛ ti ruac kɛ juɔk mɛ kɛɛliw nɛn kɔn i̱ puc gua̱n tɛɛr rial rɔɔdɛ kɛn ciaŋ duɔl kɛn ciaŋ but kɛn kɛ duɔl kä thol kɛn yio̱w. Kä lar kɔn ci kɔn kac kä ci kac dan cup. Yio̱w dee can lar banɛ thol ka̱n kä. Ɛ cäŋ ɛn yua̱t ran kä tëë ci ruac pan kä ji̱ ci lɔcdɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ lar ji̱ i̱ kɛc yɛ mɛ ci tuɔɔk kɔn. Lɔ̱ŋ duɔ̱n kä thilɛ ram mi dee rial ɛ pɛn. Kä wee bi kɔn kä bi ruac gua̱a̱ baŋ gua̱a̱ mɛ kä ci kɔn cup gua̱a̱ mi kä ci kɔn luäk dan ja cup ŋu bɛ kulɛ lot ŋu bɛ luäk naath. Kä nɛy tɔ̱ ni tämɛ ci buɔ̱m diɛn mi lät kɛn ɛ kɛn kä ro̱o̱diɛn buɔ̱m ca ka̱m kɛ community diɛn kɛɛliw. Ɛ buɔ̱m ca ka̱m kɛ ruëëckiɛn. Ɛ buɔ̱m ca ka̱m kɛ wut jäŋkä. Nɔmɔ bä ŋu ci kɔn ɛ go̱r bi kɔn ɛ nɛn ɛ bä ɛ mi ti thar ɛ go̱l kä. Ɛn dee lar ɣöö nɛy diaal tëë ci kɛc mi caŋ ëëdan ɛ kɛcdun ci thuk rɛy da̱a̱y kä. Ci kɛn täämɛ nɛmɛ ni duŋ mi jɛn lot kɔn jɛ la thuɔ̱k ci kɛ ta̱a̱ ci kɔn a lo̱k kɛ jɛ mi caŋ ëëdan kɛ näk bɛth kä. Nɛy tëë ci li̱w kuan ci kɛn dee li̱w. Duŋ mi ci kɔn a kɛc kä ci kɔn kuak dhil kɔ kä canɛ duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ lath kɛ luɔt ɛ wi̱c. Dee wi̱i̱ni bɛr kuan ci dee wi̱i̱ni kɔn ɛn walɛ. Duŋ mi ci ruacdan wä lɔr kɛ baŋ ci kɛcdan thok ɛ yuy. Kacɛ lɔr yɛn kɛc ɛmɛ na ci la kɛc mi ba mi bia baŋ. A kɛc mi a ti kɛ luɔt. Ɛ luaŋdun mi jɔɔc bɛ yɛn mɛ Nuɛri diaal kɛ cä nɛn ni cia kɛc kuan kä jɛ. Kä yɛn wuni Nuɛri diaal kɛ ci kɛc tɔ̱nɛ kɛcdun cia baŋ. A raan kɛc kä lar jɛ duŋdä mɛn, duŋdä mɛn, duŋdä mɛn. Naath ɛ thi̱n gua̱a̱mi dee nɔmɔ lɛl kä dee nɔmɔ kɛc. Duŋdä thilɛ kɛ luaŋ. Ɛ luaŋdun mi cop bɛ kɛcɛ jɛ kɛ action a ca kɛc kɛ riet baŋ kä a ca kɛc kɛ mɛr baŋ. Thok di nɔ yɛn ni te bi ben tɔ bä te bi te na lo̱r tɔ gua bian ben thon a kɔ ŋäc kɔn ɛ bikɛ bil ben ki bia bil ben. A ben ni tɔt a ci ben wi̱c kɛ liw. Dɔŋ plan ɛn ɛmɛnɛ. Bi ji̱ tɛ̈ lɔ ben kɛ jɔk mi. Canɛ jɛ ŋäc bä a te ni te bi lɔ duɔth bä te bi ni mi lɔ guic. A ben ni te tɔt te bi lɔ ni lat. Te bi ni te tɔt lɔ duɔth bä te bi ni mi lɔ guic. Message dee kɛ liw ɛ kä ɣöö nɛnɛ kɔn ci gua̱n tɛ̈r mi kɛ credit kä media gua̱a̱mɛ a kɔn ci nyuth ɛ ci mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ lat ci mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ wä jiäkä. A cäŋ ni mɔ ti dɛkdiɛn kɛ luɔt kä gɔw kɛ kuc ci kɛn kɛ dhil thop ɛn dɛkdiɛn kɛ pi̱n wɛrɛ. Banɛ kɛ ka̱m luth mi di̱i̱t ɛn walɛ nɔmɔ. Canɛ pa̱r kɛ lɔcdan a cuat ɛ nyuth gua̱n tɛ̈r. Kɛ bɛ wä rek bɛ wä kɛ mi rek bɛ ni mɛn bɛ lät kä kɔn kä jɛn ɔn ŋuɔt kɔn kɛn kɔn rial kä kɛn kɔn kac ni la. Ɛn kä kac la. Kä ji̱n ci kac lar kä ci ram mi diɛn kac lar ɛ kacdan mi cop kɛ gua̱a̱dɛ. A cia ruac ba kumɛ Gambɛr ki kumɛ rol buny ɛ kumɛ mi di̱i̱t. Duundɛ thilɛ ram mi jiök kɛ i̱ mɛn ci ku bɛc puɔ̱nydɛ jɛn nɛn ni tin ca nɛy mi̱eth kɛ kɛ thi̱n ti̱ni. Ɔɔrɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛmɛn in kuan bä duŋ mi kɛn ben interfere bä dee bɛc bä ɛlɔ̱ŋ. Cuanɛ jɛ bi go̱r wä banɛ jɛ bɛl ɛlɔ̱ŋ. Jɛn thilɛ ni mi ram mi jiök kɛ thilɛ ram ruac kɛ jɛ. Kä thilɛ ram mi ci yio̱k kɛ ni la̱th puɔ̱nydɛ bä ci kɛ mɛ ci nɛy tɔ̱ni yio̱k kɛ la̱th puɔ̱nydiɛn tɔ̱ni. Ca kɛn mi kɛ yio̱k kuany. Rialɛ mi bɛc bɛc mi bum bum. Mɛni kɔn bä ti kɔn kɛ yio̱k kä mi ti kɔn kɛ go̱r banɛ kɛ la̱th puɔ̱nydiɛn. Ni mi la̱th kɛ yio̱k kä mi la̱th kɛ buɔ̱m la̱th kɛ mi ci kɔn lɛ buɔ̱m da̱a̱n lɛ kɛ yio̱k. Da̱a̱dɛ thin ti thilɛ kɛn ti thilɛ ti kiɛn ŋuak. Ɛ kuak ti ni kiɛn. Bi riɛk ɛmɔ bɛ thuɔ̱k. Kä diɛɛr da̱ŋ rɔɔdɛ diɛɛr kɔn tɔ̱ dɔ̱ŋ ba kɔn juɔc mun cɛ bi tuɔɔk. Ɛmɔ jɛn go̱o̱rä bä bɛ la̱r yɛ mɔn kä bä jɛ lɔcdä bɛ la̱r ni diaal tin ci jiɛn kɛ jɛn cäŋ i̱ kuan. Ɛn ɣöö ti riɛmdun kä ti tɛkdun kɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ kä kɔk. Bä cia mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ la̱t kä kɔk. Ɛn ci lɔcdä tɛɛr. Wow, sister, thank you very much. Ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, sister Anna. It look like I can jɛ kɛ Facebook friend request. I don't know mi kɔn mɛth. I don't think so. Ci kul pay jɛ kä mɛth pan kä jɛ ci kɔn mɛth ni wän ca ci kul pay jɛ kä mɛth. Ɔ ci jɛ. Ci jɛn ci mɛ. Ɛ ci jɛn ci ɔdɛ mɛ kɛ ci mɛ dɔ̱diɛn. Okay, jɛn na message bɛ kul ŋa̱c. All right. Yeah, just send a message bɛ kul ŋa̱c wi̱i̱ cɛ jɛ go̱o̱r. Yeah, thank you. Cɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thank you very much. Kɛ kɛn diaal go̱o̱r kɔn kɛ kɔn kɛ community, community thiek ɛ thiek. Ci community pɔl pɔl. Thil mi la new thing mi ci kɔn nɛk mi la new. Mi dan ca kɔn nɛk ɛ SPLM. Kɔn Eastern Nuer. Ci kɔn yiëth kɛ jɛ. Kä tëë kä ci kɔn nööŋ, kä ci kɔn yiath piny dhɔran. Which mean ca yiath piny dhɔran, movement diaal SPLM, Anyanya 1, Anyanya 2 kɛn diaal. Cieŋ kɛn dhɔran, kɔn ji̱ Eastern Nuer. Ca kɔn nɛk ci kɔn yiëth. Thil lam kɛn kɔn yiëth jɛ, thil mi la, thil mi dee kɔn intimidate, mi dee na baath. Mi nan cɛ lar kɛ nhiam, ro̱l Nuer mi ca ran ni ko̱o̱r. Ɛ ciek ɛ wut. Lakin ni dit kuur ku bi na kulɛ buɔ̱m ci na bi dual. Dit dual kä caka ket kɛ gua̱a̱ kuɔny ram mi ca näk kɛ mac. Kiɛ ni ca moc buɔ̱ɔ̱t bakä com kɛ ruany ni kuur ku bi ta̱a̱diɛn ni ku kɛn luɔ̱ŋ ko̱r bi continue. Kä bi ni ŋuan bikɛ learn kɛ the experience ɛn ti kɛn kam community. Kɛn i̱ diaal na kɔn tin ci ma ŋäc kɔn cikɛ bi la pua̱nykiɛn kɛ mec ti nak kɔn kä bɛr bɛ sɛp kɛ mec ti bɛc bɛc. Tha̱a̱ŋ ni naŋ Ethiopia. Jiɛn ni nac nɔ lam ji̱ Ethiopia ti bɛr cikɛ rɔ mat nɛ kiɛn cikɛ mec dee kɛn naŋ. The same thing regime ti kä Juba cɛ kɛ moc kɛ mec kä Pacala kɛn kula la ben ko ba Nuɛr ben näk. Ko̱r mi ci ɛn guudɛ ca na näk pan ci ɛn guudɛ bikɛ luny jɔk nyɔk. Yep. Ci jɛn guudɛ yɛn ɛ diaal tɔ̱ ni gaŋ ro̱o̱dun. New Land ɛ target ko jɛn the center ŋuan na thin. Tiɛt rɔɔdun kaŋ rɔɔdan. La ben kɛn Gambela ɛ ciɛndan. Thilɛ thok duëël mi dee a lar ci nɛn Nuɛr go̱r Anyuaŋni. Thilɛ kɛ rac köp kɛn lar ci nɛn Nuɛr go̱r kä thilɛ kɔn rac köp kɛn lar ci nɛn ci Anyuaŋ ci nɛn kɛ go̱r. Okay, ram a gɔaa ka ɛni wër kɛ ruac, Captain Gatruɔk. Hello. Hello, liŋ jɛ nɔmɔ? Yes, liŋ jɛ. Ki gar, cärɛ mi gar buli jo, cärɛ mi gar buli jo ruany. Okay, gɔaa. Ɛn mi dɔ̱ŋ diɛ lat jɛ. Nɛmɛ mi ci na ŋɔŋ kä nɛmɛ lia̱a̱ mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö mäni tɛm bä ti ni ti bɛc pa̱nykiɛn. Ti dɔ̱ŋ dee li̱w a rɛn time. Kɛnɛ mi ca rialikä, we don't know bi thuɔk nɛy. Duŋ bär ca la̱t kɔn clear. Mi thi̱nikiɛn mi cikɛ jek cäŋ mi kuakä ciɛɛr ma lät kɛn kɔn. Ɣöö bi ni nyic jɛ. Kä ku kɛn identify mɛn location dan ma na attack thi̱n. Why? Kä thil respond. Mi dɔ̱ŋ latkɛ. Garɛ kɔn. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ɛn gat mi ci liŋ. Ci di̱n ɣöö ba ruac kui̱ yio̱o̱ni. You got worries already. Kɔn mi te kɔn wanɛ mɛ dee kɔn lat ɣöö te yio̱w dɔ̱ŋ di jak mi jäk kɛ ko̱r thar ma dee kɛ block. Nɛ te kɔn te piny. Go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn ŋa̱c ɣöö garɛ päny bä rɛɛdan. Mi dakä jɛ. Ŋu mi ca lɛl. Bä mi tɔt ba mention thi̱n. Kɛ ɣöö bi kiɛt ɛmɔ ka̱n dap thi̱n. Kä mi lat ɛ gua̱lɛni ɛ gua̱dɔni. Wa mi la juɔc kɛ naath kɛ kuɔth ka̱n. Nɛy ti kɔn la kuɔth ɛ ka̱n kɛ mi ca guic ɣöö ca tuur rual ca näk ɛ cɛ tɛth. Dɛn bi na rɔ̱kiɛn bar. Kä päny bä rɛy ci kɛn la̱t. Tuɔɔk ɛ kɛn kɛ mec ti luɔɔt kɛn lam cɛrɛni. Wa ca muɔ̱ny ni ɛ kuil ca rɔ̱kiɛn kul gak rɛc. Ca gaatkiɛn ca tɔ̱ rɛy dɔɔr. Mëë ci Nuääri nyuur ca kɛ cɔl mɛn gaatkiɛn te duel gɔ̱rä. Nɛmɛ ɛ go̱rɛ ɣöö ba thuk ɛ jɛn walɛ. Kiɛ jɛn pay ɛmɔ. Ca wä banɛ ku lät. Okay, mi la kɔn juɔc kɛ ɣöö mi tëëkɛ tuur rual mi ca wä näkä. Bi na rɔ̱kiɛn cu bar kuɔth ka̱n ca ka̱n ca lɛl kuɔth. Banɛ kɛ moc cap. Ka̱n la̱t kɛ kuɔth ka̱n. Cua ben jiɛn kɛ wänh jiɛn. Cu puɔ̱c mi jiɛn, cu gaat bär. Ti kɔn ɛ wä jek cu wä näk. And then cu puɔ̱c mi wä kɔr. Ala gua̱a̱rdan mi tëëk tuŋ la jiɛn. Ala wä dɔ̱ŋ dee rɔ bar. Kuɔth ka̱n ci kɛn a nhɔk. Wala kɛn ka̱n a kuoth ɛlɔ̱ŋ. A jiɛndan ɛ dak bär. Bar cɛ nyuɔth kɔn ɛ ɣöö cɛ bi cäŋ kɛɛl kɔn. Kä dɔ̱diɛn ti diaal ti ci kɔn bi a ruac thi̱n. Ɛn ɛ mi cɛ ŋɔ̱ŋ. Sometimes. Gar ɛn wut ɛmɛ. Mi bi riɛkdan tuɔɔk kä Jubɛ. Lat kɛ jɛ, mɛn police, mɛn ram mi tekɛ ka, gar bi na nyieny kɛ ja̱ŋ, kɛ ja̱ŋ, kɛ ja̱ŋ. Kä thil mi rialikä. Carɛ dop way, ila lat kɛ thuk Nuäärä. Cua lat kä thil mi ca plan. Mɛn bi kɔn bin jäk kɛ ta̱a̱, te kɔn mi ca kɛli, thil mi ca lat. Duŋ bär ŋäc kɛnɛ. Kä kɔn bä, kua na confuse. Okay, yɛn Nuäärä mi dɔ̱ŋ bä lat yɛ. A tämɛ bia ku ŋa̱c, lo̱k yɛ kiɛ nhɔk yɛ, ci rɔ jäk kä middle of it. Mi ca juɔc ɛ ja̱ŋ kä South Sudan. Bia wäni, ɛn cia rɔ bar Ethiopia. Mi juɔc ɛ Ethiopia bia wäni, cia Kenya bi jäk. Jäpɛ thi̱n wanɛ mɔ. Tɛ̈ tin lo̱k kä jɛ. Nɛy diaal ci kɛn lat in ɣöö they against you. A ji̱ ram mi te piny ɛ cäŋ tëëkɛ support. Ɛn ba duŋ yio̱o̱ni. Lakin ŋa bi ko̱ tɛɛr mi ka̱n ɛ cop piny. Kɛ ɣöö bä kui̱dɛ dɔ̱ŋ ba ku pay. Guic yɛn ɛmɛ cɛ jäk ɛn ta̱a̱. Mi dɔ̱ŋ mi la guic ɛ ɣöö tëë nɛy ti lat ɛ ɣöö i̱ ko̱r ca preach, ka thil ko̱r in kua preach ni jɛ. Nɛmɛ ɛ pa̱a̱r kɛn ɣöö lat kɛ ɣöö nak na nɛy ti kä jäk kɛn message ni. Video gat mëë ci play pan. Kiɛ ca play gɔrɔ, ji̱n Garbol. Ni mɛ cäŋ ji̱n nyuan, ji̱n gua̱a̱ la wut ɛ kac thi̱n. Kä gat mɛ one day bɛ rɔ nyuɔth ɛn ɣöö ɛ ŋa dee gua̱a̱n ɣöö dee tek kɛ ɣöö bɛ message mɛ gua̱a̱ cɛ kään thi̱n. Bɛ liŋ one day. Kä dee gua̱a̱n ɣöö bɛ te gua̱a̱n in biɛ la̱t jɛ. Wiee danɛ wiee jɛ mɛ ram mi tɛn mi kui̱c thok. Ci lɔcdiɛn jiääk. Garɛ kɔn. Garɛ dee a nyuɛɛn wal dee a ɣöö bäth in ɣöö mi ci ram kɛl mi te nhiamdan. Mi cɛ nyuɛɛn kɔn canɛ nyuɛɛn. Garɛ mi cɛ gɔaa. Ɛn wec gua̱a̱r mi dɔ̱ŋ dee lat jɛ. Mi dɔ̱ŋ dee lat jɛ. Mi kɛn yɛr kɛn. Bia ŋa̱c puɔ̱nydɛ ɣöö ŋu bi jäk. Jɛ nan South Sudan wee tip. Kan solution kan jäk. Jɛ nɛn Ethiopia ba ilɛ ben yath thi̱n. Do̱r cɔal bar. Ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa ɣöö mi latkɛ la te gat Nuäärä ti thi̱n. Kɛ indirect. Ca kɔn juuc South Sudan ŋäc kɔn pa̱nykiɛn kɛn gaat Nuäärä. Kä thil mi latkɛ ciötdun. The same thing. Latkɛ na jiäk kä te kɔn kɛ gaat lät kä jɛn government kä thil mi ri̱t kɛnɛ kui̱dun. Ɛŋu dee lɛl? Raan puɔ̱nydɛ di rɔ jäk ɛn ɣöö this time mi ci bä dap kɛ gaat dɔ̱ŋ ciɛn bi luɔ̱ŋ gaŋ. Kiɛt bä nyaa nath ba wä nööŋ kä ciɛn bi luɔ̱ŋ gaŋ kä ba näk ɛ wut mi ci ɣä mi te nhian ci ɣä. Ka di lɔcdi path. Ɛn ciɛn bi com yɛ. Nyimandan ci ruac yet ɛn thil mi dee bɛl tha̱a̱ŋ kuec. Kɛ mi thil mi yɛ plan kui̱dun dɔ̱diɛn bɔ mi tëëk mi yɛ plan. Bɛ plan ciɛ tha̱a̱ŋ wuni. Kun ta̱a̱ŋ tɛn nɛ ti lät. Ɛn ɣöö riɛkdan ba ŋa̱c ɣöö kɔn innocent. Kɔn ca tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. Wec Nuäär cɛ dee cuc nɛ ba. Kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔr ɛmɛ go̱o̱r jɛ wä bi thiec whether ti luaak Kuɔth ti raar, pali dɛɛniku ti go̱o̱l bi rɔ ŋa̱c ɣöö ji̱n kɛn gaat ti bi ci wi̱c ɛn ta̱a̱ thil gua̱a̱th mi wä thi̱n. Hɛl ba rɔ̱kiɛn luäŋ kɛ jäkädi kä bikɛ kääni. Kɛ ɣöö mi cɛ thil jal dä ci na lɛl wä ɛn thar pa̱a̱m ci na wä kulni. Kä ci na wä kä jɛn piny dok ŋäc yɛn ɛ ɣöö ŋu cɛ plan. Kɛ ɣöö bɛ tekɛ kɛm dɔ̱ŋ bɛ attack kä bɛ näk. Gat wundɛ ci kɔn bi nyɔk wat. Mi ruac kɛ jiäk ruacni jiäk kä mi tëë mi latkɛ a latkɛ. Jɛn dɔ̱ŋ dee mat yɛ nɛmɛ jɛ lɔaac. Kä car bɛc bɛc nɛmɛ ci tuɔɔk pan. Tɛ wuni guɛcä puc. Ti ŋa̱a̱th ni pa̱nykiɛn kä cikɛ duɔth li̱th. Ciɛ dualä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi li̱w. Lakin ŋuɔ̱t tekɛ dee kɛn ɣöö ciɛ ruac on behalf of them. Tëk dee cä kɛ leny ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ tëk. Kä those people tëë ti ŋuan dee ca lat on behalf of Nuäär kɛ gaat nath ti ŋa̱ckɛ. Ca ti ŋuan ca kɛ lat ca bar pay ŋa̱c ta̱a̱. So cäŋ ti mi wä kɛn ɛ ci kɔn bi mat kä kɛl. Bɛ kɛn thil mi latkɛ. Kä bi ruac ɛ puɔ̱nydɛ ɣöö di duɔ̱ɔ̱r di ɛ lat mi lät ni ɛ financially kɛ support bi duun bi ɛ lat. Kä mi tɛɛriɛ tɛɛrɛ. Kɔn ɛ kɔn cuc ci ɣän dee beth kä yɛn nɛy ti kɔn te kä Ethiopia thil gua̱a̱th bɛ kɛn ca attack thi̱n. Even puɔ̱nydɛ Addis Ababa is not safe haven kɛ gat Nuäärä. Cäŋ thil i̱ ga̱a̱r bɛ ŋo̱r ba inäk. Kä ci kɛn ɛ control ɛn ɣöö yes, ɛ media mɛ bikɛ ruac kɛ thok Nuäärä ci dɔ̱ŋ ca nyin kɔn ca kɛ liŋ. Kanɛ mɛ ko̱r mi a tuɔɔk kɔn. What are we waiting for? Ɛn dee ɛ kuɔk dee diɛn lat yɛn ɛ thil mɛc mɛ näk na rɔ̱kiɛn kɛ tɛɛrɛ. Mi thil mɛc thil duŋ mɛc mi dɔ̱ŋ dee lat ɛ thil mɛc. Mi näk kɛ rɔ̱kiɛn piny kɛn gaat Nuäärä. Ma mɛc tɔ̱ ŋu ca use against enemy. Mi dɔ̱ŋ dee lat kɛ nɛy ti kɔn cä ruac kɛ already. Ɣöö gua̱th bia ŋa̱c te yɛn gua̱th tɛɛr diaal. Ci na bi jiɛn thɔŋ mɛ i̱ bi na ben kä Ethiopia kɛn diaal. Tɛ̈ tɔn tɛ border yɛ. Jɛp jaŋɛn. So ci nɛy diaal ta̱a̱ bi la̱t. Mi rɔ jäk ɣöö ji̱n puɔ̱nydɛ ji̱n tuur rual bi jiɛn kɛ group tɔ̱ ci jäkä bi mobilize bɛ duŋ bär bɛ bi loc mi thil ram mi loc. Cɛ rɔ̱ŋ thilɛ ci kɔn lat kɔn i̱ ŋa̱t i̱. Jɛn rɔ̱ŋ. Ci kɔn lat kä ti nyɔŋ wan, cɛ rɔ̱ŋ. Thank you. Thank you very much. I think banɛ tekɛ quick commercial, ba 3 minute banɛ kulɛ luny thin. Ala wun, welcome. Simon, welcome back. Dun Gatkuoth, tëëdɛ kɛ ji̱ kɛ thiaŋ. Yeah, ba kɔn moc kɛ commercial music a little bit, try to find something. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci kɔn luny jɔk, Lul Gatkuoth, diw jɛ cin mi ti rɛc, Captain Gatwok. So tɛ rɔɔdɛ diɛn mi dɔ̱ŋ ka nɛn gua̱a̱th mɛ dɔ̱ŋ ɛ Simon. Simon Gatwec. Maybe kiɛ Pastor Tut. Yeah, tɛ wä ga̱a̱c dee yɛn mɔ gua̱a̱th mɛ tɔt wä lär wä. Mi dee lim. Okay, yeah, all right. Ɛn ba yɛ mɔ gua̱a̱th. Pastor Tut. Ɛn welcome. Yeah, thank you. Cɛ nɛr yɛn diaal kɛ cuit gɔn kɛ gat kɛ yiëŋ gɔ̱a̱r rɔɔdä. Ruacdä ci ruac bäär ruac tɔt. Ca tuay ni pan kä jɛ la wa dee wä rɛc bäär wä wä yi nyɔk. So mɛn dee lar. Ɛn ko̱r ci tuɔɔk panɛ. Ɛn bi kuth mɛ ba kuth mɛ tap kɛn gat dhɔran. Mɛn tuɔɔk jɛ cia liŋ cia nyɛ. Ya, mɛn tuɔɔk jɛ, mi cia liŋ ɛ set up. Ku gur ku di thäŋ ku di nak cia nyɛ. Ɛ jɛn kɛ thäŋ kuey kɛn wä mɔt wä wa jɛn pith ɛ kɛn. Ɛn gat cɔal Abraham mɛ, ɛ jɛn gat ɛ näk bath kɛn ɛ group de. So ŋuɔ wa jɛn pith nɔ ca communicate ɛ ɣöö bi gat bik ben kɛ thäŋ kuey kɛɛl, bɛ thäŋ kuey kulɛ wä näk. A wan mɔ jäl thäŋ kuey kɛ nɛɛkɛ kɛ jäl kɛ kɛɛl kɛ ji̱ ma kalɛ kɛ. Mɛn mɛ ca gar mɛ ca thɛm piny. A jɛn kual kɛ ma ba yɛn ŋäcɛ. Mëë kɛn ŋa̱c nɔmɔ pel ɔ jɛn kua pol ɔ kap kɛn gua̱th dhaŋ diɔk. Mɛn go̱o̱rä dee lar ɣöö ruac kɔn kä social media ciɛ duer gɔaa. Kä ruac lat yɛn kɛ bɔ gɔw kɛ ku tiit yɛn kɛ. Nɛmɛ ɛ mi ca ŋa̱c ɛ kumɛ Ethiopia kɛ liw ɛ ɣöö yɛn ɛ tuɔɔk ɛ di. Kä ŋun ɛ ja tuɔɔk ɔ. Kumɛ Ethiopia cɛ jɛ kumɛ nan kɔn Junub kiɛ kumɛ Thudan ɛ wan. Jɛn cäŋ ɛ jɛ di yɛn ŋa̱c cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi kän yɛn ruacdɛ liŋ bɛ yɛ moc kɛ problem ŋa̱c yɛn guɔ̱m. Mi jäl yɛn kɛ wɛy mi ŋäc yɛn nɛ ɛ ciɛ waŋ kumɛ thilɛ mi go̱o̱r yɛ thi̱n. Nɛmɛ, mëë dan ni tuɔk ko̱r kä Tiɛɛr Gol kɛ bär kä Akobo ni wal ɛn a ɣän dhɔl. Bär la kɛn a bä ni ciaŋ lo̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä Tiɛɛr Gol kä Akobo, kä Akobo puɔ̱nydɛ bi mɔ nuɔ̱ɔ̱rä jiɛn kä Akobo. Ɛ jɛn the same thing mɛ jɛ kɛn a nyɔk a tuɔk ɛn tämɛ kä Gambɛla. Bikɛ ben bikɛ na näk ba ɣɔk la ka̱n na kɛn ti muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ det ŋulɛl na thi̱n na thi̱n rut ɔw. Mëë ci nuɔ̱ɔ̱ri ɛ jäk. La dhɔriɛn kɛn bär dak jɛ kɛ 45 minute. 45 minute kɔ. Tekɛ puɔ̱ny mi ca täth mi ca wuɔth. Dämac bɛ i̱ bär pädädu, bɛ i̱ bär muɔɔlu, bɛ i̱ bär caladu, bɛ i̱ bär lo̱o̱kdu, bɛ i̱ bär thok lɔɔcdu, bɛ i̱ bär wi̱i̱du. Ci kɛn lɛl nɔ puɔ̱ny mɔ ca bul ca luɔ̱ŋ kɛ dämac. Kuay la guic ɛ kɛn ɛ jɔk. Lɔw kɛn dholi ka jiök ti kɔn ti te kä Akobo cikɛ rɔ mat. A ko̱r mɛ cua naŋ. Ko ci na ŋɔaŋ. Lueek ni ciɛŋ kɛn liŋ. Mɛn mɛ a pa̱ny mɛ ca däk ɛ jɛn jiɛn bär. Kä kööp mɛn walɛ. Mɛn mɛ ca guɔl gua̱n dhikiɛn cikɛ wäk ɛ jiök. A kän thɔk. The same thing. Tekɛ jiöör ɛn ɛ mäc wi̱c kɛ kä kɛɛl kä bil nyaŋ ni tɔ kɔn wi̱n diaal kɔn ɛ mäc kɛ kɛɛl thi̱n. La kän a lät inɔnɔ mi ca ko̱r wä tɛr la wa thuk kä kɛ. Mɛn bä la̱r yɛ bi bär ja jiɛn kä Gambɛl ɛ jɛn ci tuɔɔk ɛn ta̱mɛ kɛ bär jiɛn kä Gambɛl ɛ jɛn tuk dɛn mɛ. Thilɛ bär mi ta̱a̱ Gambɛl kɛ ko̱r run da̱a̱r ɛ wä tia̱a̱ beni. Mi bi wäth kɛn kä pinyudɛ kiɛ bi wäth kä di̱mɛ bɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Tëë mi jäkä yɛ mi ca lɛl gat cɔal i̱ Wumɔt mi ci wä duɔl kɛ Wurom ni kɛ 2019. Nyɛn a jɛn ca jɛ video, yeah. Okay, video mɔ ca wä ruac kɛ Wurom ni wä kɔn maarä kɔn. Cɛ lat mɔ ta̱a̱ tɛ kɔn kä Gambɛlɛ kɛ ta̱a̱ tɛ ŋa̱n ka thɛl ɛm ti diaal lat kɛn diaal. Cɛ wä malaria kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Jiɛn wi̱c ti nɛ ku la fruit kiɛ benefit ci Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ yar mäni ley mäni piu everything cɛ lat kɛn diaal. Ci gar kɛl jiök cɛ wä dhɔra ɛn kä Gambɛlɛ kɛ 74 kiɛ 75, something like that. Cɛ jiök wä wi̱c mi gɔaa kui̱c. Mi te ti diaal. Riɛkdun la i̱ ciötdun kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu kä yɛn ji̱ Gambɛla kɛl. Mɛn ci jɔɔc kä bär gar kui̱ kɛ run. Gat i̱ cɔl i̱ Biniɔm, Biniɔm ɛmɛ baba näk. Lät nɛ kɛɛl kä rɔ bi ji̱th kɛm wä Pinyudo. Lätdä kä Ɣara ɣän la̱tdä through UN kɛ ma thuri diaal kä la̱tdä kä reception kä jal la bi. Mëë ji̱ kɛn ɛ mobilize in bär cua na wä käp kä Addis Ababa cua na naŋ kä mi la cua la ŋa̱t di. Ca na naŋ kä Kurmuk. Ɛ la rɔ bi ji̱th ɛ kɔn lätdä bär because nyɔk lelä Gambɛlɛ. Cua na käp cua na naŋ kä Pinyudo ɛn ɛ ti kä rɔ bi ji̱th. Ɣän cä jiɛɛn kä kɛm cä kɔ rɛy kal UN. Inɛ ɣä jiɛɛn kɔn ɛ binium. Gat mi cɔalɛ Tadeli. Kɛ gat mi cɔalɛ Wumɔt mi la kuäär ma thur kɛnɛ dhol bär. Mi nɛ wä kɔn ɛ Wumɔt. Cua nɛ wä ba̱ny gua̱a̱ ma thuri. Kɛ ɣöö nɛy kɔn pay ben moc nɛ kɛ pi̱w. Ɛn guɔ̱mɔ mi nɛ i̱ thuɔ̱k ci thurbil jiɛɛn mi nɛ ku bän cok ɔ bän ɛ rɛy kal UN. Kɔn Wumɔt cua mi ŋa̱a̱ŋ nɛ gua̱a̱ nanɛ kɛ. Caŋ jiök wi̱ni cä kɛ jiök wa̱a̱ wi̱ni ci kɛn jɔ̱ nyiɛ nuäär ji̱n rɛy kal mi nyɔk nɛn walɛ. Ko ba la duɔ̱ɔ̱c yɛ gat tɔt mi ba la̱r yɛn ɛ wal. Cäŋ jiök kal mi nyɔk nɛn walɛ. Ca jiök ŋui̱ tuɔɔk. Ɣän jɔk nyiɛ nuäär. Ji̱n ci ji̱n rɔ bi ji̱th täämɛ gua̱a̱ŋ. Ca jiök rɔ bi ji̱th ba ta̱a̱ kä Pinyudo ba la̱t kɛɛl kɛ jiök ɛn ɣän jiök kacdu. Ɛn pa̱a̱r kunɛ jal kɛɛl kä mi nɛ kɛɛl i̱ ciaŋ kä mi la̱rä cɛ riɛc ni wut raar wä ni yɛn wä. Ɛŋä ba̱ny riɛk. Cu nɛ lɔt thi̱n kɔn a bär ciɛ lɛŋ kɛ näk ciɛ mɔŋ mɔ mɛ aŋ la̱th ŋä thiec yɛn ɛ kɛ. Mëë wä thiec yɛn cä nɛy ti cuɔp bä däk kä nuɔ̱ɔ̱rɛ wä yɔr rɛy thiec yɛn rɛy jɛ. Ci kɛn ɛ jiök yɛn bia li̱w walɛ. A kuny cäŋ bia li̱w wal. Jɛn in thiec yɛn thiekɛ kɛ thuŋni kä thiekɛ kɛ kal UN. Ala kal Arab. Ɛn guɔ̱m cä gat i̱ jiök yɛn mɛ ca lat bärɛ ba kɔn näk. Yɛn ci kɛn puɔth naŋ diɔ̱k ti ɛ wa̱a̱. Cä kɛ jiök gat ɛmɛ tɛ luɔt ɛmɛ ba pinpoint ɛ ta̱a̱ thok kal gua̱a̱m thok banɛ dɔɔk ba kɔn näk raar kɔn diaal. Cä kɛ jiök mi wee kuny ba kɔn näk ci dunia na ŋa̱r. Ɛn guɔ̱m mɔ gat ku la thuak binium cɛ ben cuɔ̱ŋ thok rɛɛk. Cua nɛn kɛ window cɛ ben cuɔ̱ŋ cɛ thurbil pak. Gul binium gul rɛy thurbil kuec mɛ go̱o̱r kɛn ɛ gua̱a̱m. Ɛ jɛn kuoth ɣöö ben ba kään. Ɛn gua̱a̱m ɛ thurbil nɛn cä gëër ɛmɛ ca̱ŋ ic. Cua pol in ran cua pi̱m ni puɔ̱ny ɛ pa̱ny thok duël nɛ cu nɛ dɔɔk tul nɛ tɛn raar kɛ jɛ kɛɛl. Cɛ thok ɛ jɛ nɛn binium kɛ nɛy cɛ wak tuut. Cɛ wä ɣän ja̱ŋ lɔ yɛn pan mɛn ca̱ŋ da̱a̱ri. Ɛ jɛn lo̱cda kɔn ɛ dam bä däk diaal ba la kɛc ni yatdɛ. Ɣän nɔm bä la̱r yɛ nɛmɛ cɛ ŋa̱r go̱r. Ɛn walɛ cɛ ji̱n ga̱a̱c kä Nuer Network ɛmɛ la ti thi̱nɛ. Cuanɛ ruacni yɛ canɛ tuk duɔ̱ɔ̱rä canɛ ŋa̱c kä canɛ mɛn la̱t canɛ ŋa̱c in tɛm. Tin bi gathering tin bia jiäk bia jiök ni kɔn min ji̱ tuɔɔk yɛn ɛ walɛ. Kä gɔw kɔn ɛ kä mɛn ci bɛc kä kɔn jɛnɛ. Ko̱r cam dɛ thi̱n ɛ ruɛt. Ɣän na bär ruac ala di tuut ma kuac pan ŋa̱c yɛ kä cɔw dun mɛ. Ɛn jɔk caarä mɛn daanɛ wä ni ka buɔl kɛɛliw. Bi nuɔ̱ɔ̱ri jak. Ɛn pɛlɛ ni dan nɛ lar kɛ yɛ ɣöö ŋuamɛ ba lɛl a gua̱ bin ni dhɛ cɛ pel. Tɛm mi ca lat thi̱n. Tɛm mi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ luny thi̱n. Ba bä lat. Kɔn dual kɛ kumɛ ni wän. Ɛn tɛmɛ ci kɔn mi dual kɛ kumɛ ku bar thilɛ kumɛ luthɛ. Ɛn näk bi̱i̱n amɛ kɛn bi̱i̱n ɔ mi näk. Cɛ dhɔr yɛn däk kɛn bär cɛ kɛ thuk kɛ näk kɛn diaal. Ɛ duŋ nɛy la liɛŋ la thɔk ŋa̱c kɛ ŋɔak. Ŋa däk kɛ dual kɛ yɛn. Pan ŋäc jɛ ni a kuäär Makal kɛ yɛ kɛn nyɔk näk. Bath ni diaal ni la nak kä Ethiopia. Näk kɛ bäth thil nuɔr mi bath mɔ kap cuɔ̱ŋ rɛ carä. Ni mëë tuɔɔk kɔn ciaŋ ro̱l bunyni. True. Näk kɛn kɛ kä East, näk kɛn kɛ kä West, näk kɛn kɛ kä North Ethiopia. Thilɛ kɛ reason. Ɛ ɣöö guɛc kɛ kɛ ɛ kumɛ bunyni ci kɛn ɛ nɛn. Ɣän ci gar kɛl ɛ jiök, gar mi mɛydä. Cäŋ jiök i̱ riɛk mɔ pa thɛ tuut, tëë kä Gambɛlɛ kä kumɛ Gambɛl. Ɣöö mi ci te kumɛ Gambɛl wä muɔt kɛnɛ thäŋ kuecdä kɛnɛ jiɛn kɛɛl. Dee wä ruac kɛ nɛy tɔ̱rɔ̱ kɛɛl kɛ kumɛdiɛn kɛ jɔwkiɛn. Mɛ ram a jiɛn ɛn täämɛ bɛ wä ruac kɛ ciɛ mani, bɛ wä ruac kɛ ciɛ mani. Ku la kumɛ te di nɔ. Nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k. Ɛ ɣän i̱ yɛn ɛ ko̱r mi ɛ tuɔɔk lɔ na li̱w. Lia̱a̱dan kɛ bär. Mëëdan ɛ yiëë kɔn kɛ ja̱ŋ kɛ ko̱r pay thuɔ̱k. A det ni ci li̱w kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri rɛy köör. Di̱n a det ja̱a̱ni kä kɔn rɛy köör. A det ni di̱n ni cɛn kä kɔn a det ni ci tuɔɔk kä Jubɛ. Kɛ 2 day dee kɔn nak na door to door. Ko̱n nuɔ̱ɔ̱r mi näk yiëë guic yiëë cäŋ kɛ lɛ tetdɛ. Derɛ thɛr bay rɛydɛ. Mi ciɛ dal kä bia yiëë ɛ jɛn ɣöö mi ciɛ päräkä di näk ruun. What the same. Ɣän i̱ yɛn mɛn ciɛ lat gɔaa. Nuɔ̱ɔ̱r thilɛ luaak mi ŋäcɛ, thilɛ Pangak mi ŋäcɛ, thilɛ Bentiu mi ŋäcɛ, thilɛ Ji̱ka̱ny mi ŋäcɛ. Pekɛ kɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ciek nuɔ̱ɔ̱rä kɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Period. Beni bɛ näk. Ɛ jɛn the same thing bär. La̱r ni jɛ nɛ kɔn. Ɛ kä nak ɛmɛn ɛ gaatkiɛn, ɛmɛn ɛ mänkiɛn, ɛmɛn ɛ duelkiɛn, ɛ thil mi palkɛ. Ɛn Gambɛlɛ mi bɛ duɔth ɛ lap dɛɛpɛ, ɛŋa duɔth la dɛɛpɛ. Ɛ jɛn bä kɔn luɔk kɛ bär. Ko banɛ nhɔk ni mi jiɛk. Tämɛ thilɛ luaak Kuɔth mi luthɛ. Thilɛ business mi luthɛ. Thilɛ raan kum mi luthɛ. Ɛn ni raan thil mi luthɛ. Mɛnɛ kɔn bä banɛ mi ciɛ nɔmɔ ba jal la̱t kɛ jɛ. Kuɔ kɔn kɛn bär ni kä Tiɛɛr Gol, ɣän tam kä Tiɛɛr Gol. Ɛ ɣän ɛ raan Ethiopia. Dɛŋ jiök ji̱n bi jiɛɛn i̱ bi wä ɣän mëë ta̱a̱ kɛ rɔ bi ji̱th kɛm. Ci da̱ŋ ni dhɔra ta̱a̱ kɛɛl kɛ bär. Ti moc ɣä ka̱n ni ti la cuaal la kɛ ɣöö raan ɛ thɛp cin. Bär ti la bär jiöt diaal mäni bär ti bä kä piny calɛ. Kɛ bär. Kä bär ri kɛn cɔl nɔmɔ kɛ rɔ bɛ ji̱. Mëë lat yɛn ɛ pan dä kɔn kɛ bär guic ŋuan ti la rɔ bɛ ji̱ mɔ te kä Minnesota tɔ. Kɛ rɔ bɛ ji̱ kɛ South Sudanese kiɛ kɛ Sudanese. So mi lar kɛ nɛ jiɛn a Gambɛl ci ben ni mi bi jiɛn kɛ Ethiopia kä Gambɛl. Ɛn Tiɛɛr Gak lat kɛn ji̱ dhɔaran cɛ thuɔk ca thuk nuɔ̱ɔ̱ri a ruɛt thilɛ mi ŋuɔ̱t la Tiɛɛr Gak. Dee mi gua̱a̱ bi ku lɔ thi̱n nɛmɛ ku kɛn nɛmɛ pi̱c kɛ jɛ mɛ kuɛ̱c. Ɣän i̱ yɛn a nyin kɔn diaal, cɛ kuɔr community ca nɛn. Nyin kɔn diaal. Am na cop nɔ ran cuan ci kuɔk detail diaal te guic kɔn ŋɛ däk kɔn ruac thi̱n. Lan nɛmɛ lɛt kɔn nɛ kumɛ Ethiopia ŋäcɛ bär, bär yɛ ŋa, ŋäcɛ nuɔr, nuɔr yɛ ŋa. Min banɛ lar gat kɔn mi cakɛ jiök kap rɔɔdun cuɔ̱ŋ kɛn ni kɔn ca näk kɛn tɛmɛ. Cakɛ jiök yɛn bär cakɛ jiök kua rɔɔdun ri̱t. Kɛ lɔc nuɔ̱ɔ̱rä min di̱i̱t ci kɛn go̱o̱r ba rɔ dee ri̱t. Kä nɔmɔ ci kumɛ jak go̱o̱r. Ɛ jɛ ri̱t ɛn ɛ no̱o̱ŋ lia̱a̱. Min man pi̱i̱c kɛ rɔaadɛ mi ci ko̱r yiëë thi kum ben. Kɛn gat kɔn jiɔk rɔ bakɛ jiök kuarɔ kap jɔk. Ko ci kumɛ jɛ bɛ rɛc. Jɛn ɛ man pi̱i̱c ɛn ɛmɔ. Min an kumɛ bikɛ mɛ lɛt kɛn bi kɛn ɛ lɛt. Ɛ ɣän ɛ jɛn ɛ dee mat nɔmɔ kä yɛ. Duundan kɛ bär ɛ mi bä kɔn ɛ wal. La kɔn moc kɛ run ɛ kɛn ba rɛ rialikä bä rɔ dee nyɔk tuɔk. Mi bikɛ thuk kiɛ bikɛ ɣöth bä wecdiɛn. Tɛm bikɛ ɣöth kä Gambɛlɛ a bä ni ka Bolɛ naan a bä ni ka Makɛr naan. Ɛ jɛn tukdɛn ɛmɛn tɛ. So ɣän ni lɔ tɛth wec ciaŋ kam can ɛmɛ. Bia wä ɣet ɛnɔnɔ. Latdɛ ni ti gɔw. Cäŋ tiɛɛk mi go̱o̱r kɔn dee lat mi go̱o̱r kɔn thi̱n. Cɔm nɔɔdan ɛ ɣöö lɔ na thi jiɛk lia̱a̱ ɛmɛ latdɛ thi̱n i̱ ciɛ. Kɔn ca kɔn puɔt ɛ ja̱ŋ cɛ te gɔ̱r kɔn, gɔ̱r kɛn guam. Ja̱ŋ puɔt kɔn kä bär puɔt kɔn ɔ bä ŋäc kɛn mäni ɛ jɛ bä. So nɛy ti ti kula bä kɛ wäär. Ala kuëël cikɛ ji̱ köör. Kä cäŋ ci ben bä kɛ wäär bä bakɛ bä nyɔk ji̱c bä kɔn bä. Dee thieen ni kä mɔr leni. Rol nan rol an ni Junub nan lar kɔn mi na cieŋ rɛy. Mi lar jɛ thilɛ kum mi rɛ thin tɛmɛ. Junub nan dee ba̱ny kɔn kɛ nɛy diaal kɔn ɔ Junub. Ɛn ɛmɔ ŋa kui̱cɛ kä kɛ kɛn Junub diaal. Lar kɔn ɔ Junub a duŋ nan. Ni ɛ kumɛ, ni ɛ kumɛ mɛn te kä South Sudan. Ŋuan ɛ kɔn thi̱n mänä tämɛ thilɛ nɛy di yiër kan kɔn ji̱ Junub. Kumɛ ja̱a̱ni. Te kɔn Junub mänɛ walɛ kɔn ɛ kä parliament kɔn ɛ kiɛn kɔn. Ɛ ɣöö cuɔ thɛrɛk ɛ ji̱n ci ni yar kul bä rɛɛk ɣöö Gambɛlɛ cɛ kul jɔɔl a ɣöö rɛɛk mi dee gaat gɔ̱a̱r thi̱n. Ɛ jɛn kulɛ jiɛn kɛ Nuääri ciɛ ni kiɛn ci ɣöö cikɛ dual kɛ cäk kä ci ɣöö cikɛ dual kɛ ŋa̱t kɛ kumɛ ja̱a̱ni ci ɣöö cikɛ dual kɛ Murle ɛ ŋa̱t kɛ Bär. Ɛ ɣöö go̱r ni duel gɔ̱rä kɛ gaat. Kɛ ɣöö ɛn wäl ɛmɛ ca 20th century. 20th century bi gaat diaal bikɛ gɔ̱a̱r kɔ i̱ technology. So jɛn nɛn dee mat yɛ ɛn ni bi Kuoth Nhial ben kɛɛl yɛ bɛl ɛ liŋ. Bi tëë mi cɛ la nhɔk yɔ bal ɛ nyɔk lär. Ɛn ni bi moc. Thank you very much. Gɔaa lɔŋ, Pastor Tut, good talk, rɛy mi gɔaa lɔŋ, rɛy mi gɔaa lɔŋ. Gɔaa lɔŋ ba puɔ̱ny ba mɛk, kɛ ni mɛ ca too much. Yeah. Tammɛ, ni Simon, ca gua̱a̱th kɛ kui̱du, ci mi ci rɔɔdu mi riɔ kɛ rɔɔdu. Ɛn welcome. Welcome back. Oh, okay. Thank you, Comrade Gajbul. Gat malɛ, malɛ. Gat na thok. Malɛ. Gat ma dee bak, gat ma dee bak rɔ kɔn bɛ kɛ dhɔr an na gat ma. Hello, kɛn ba kɔn display. Wa, ni ra kɔn a pal, kɔn pal ma dan, pal ma la do tama bine yu no ko ka bol. Ɛn tɛmɛ mi cɛ nyan ba kɔn nomu kɛn kɛn mɛ nɛn kɛ 3 to 2 days. Okay, Captain Garwo malɛ. Yeah. Gua. Gar malɛ. Ka thin malɛ, malɛ. Nyi ka thin malɛ. Long time, gan malɛ, long time. Yeah, long time, yeah. Kɛ na mi jik, yeah. Gɔaa bä ci nal ben jɛ kɛn nyin Jɔn Nuɔp ti kɛn nyin kɔn kɛ bɛr ti, gɔaa bä ca nal ben mat. Ruany di kɔn fay lat kɛn guath kɛn. Kɔn thilɛ mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɛn kɔn ɛ banɛ lat. Kɛ ji̱ dhɔaran tɔ la kɛn a go̱o̱r mi jiɛk. Ci kɛn a liɛŋ kɛ waŋden. Ci kɛn a liɛŋ kɛ ji̱th yɛn la kɛn a liɛŋ kɛ mi kɛn a nɛn kɛ waŋden. Mëë danɛ ci tuɔɔk kä kɛ bɛr kɛ min kɛ buny kɛ Highlander. Lot ɣöö dee kɛ lɛn thi̱n kɛ ɣöö ni nɛy tëë kɔn dee kulɛ kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn bɛr ɛ kɛl kɛl ɛ ku ti tëë cir carä kulɛ bar. Te bi wä kɛn näk refugee nɛy tëë bikɛ ben tɔ̱ duëlikiɛn kä New Land kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Duŋ nɛy ni la lɛn ɛ pi̱c la raan a ŋäc ɛ lo̱ la tëë ram mi tëë kɛ ŋäc ŋɔak ɛ pi̱c. Cikɛ nɛy ti ni ɛn Gambɛl nɔmɔ tämɛ dee kɛn wi̱cdɛ ni car kɛ 2003. Ŋu mëë nakä kɛ up to now? Mɛ ca kɛ näk ɛ tëë justice mi ca la̱th thi̱n. Kɛ ŋäc kɛ jɛ ɣöö ni nɛy tëë näk ɛ nakä kɛ reason kɛ ɣöö nakä nɛy na baŋ. Ciɛ wut cɔal i̱ ŋa̱t ɛ Biniam ɛn kulɛ lat. Biniam. Okay. Kä mɛ lo̱k kɛn ɛ lo̱k kɛn i̱ ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱r ba naŋ kä location i̱ ca nuɔ̱ɔ̱r naŋ thi̱n. Kä lo̱k kɛn nuɔ̱ɔ̱r. Jɛn ɛ lo̱k kɛn. Kä lo̱k kɛn nuɔ̱ɔ̱r kä piny. Kä lo̱k kɛn nuɔ̱ɔ̱r kä piny. Okay. Bikɛ na kula näk du. Yes. Ɛ rol buny, ɛ rol buny dan rol bi te kumɛ. Mu lɛn dan ɛ lɛn kumɛ kɛɛliw. Ɛn ram mi te thi̱n ɣöö ci tekɛ location ɛmɔ. Ɛ ci ca ji̱ create thi̱n ɛ ti thi̱n ɔ. Whether ku ben kɛ migration wala kua create ni ji̱ thi̱n ɛ wuɔmɔ. Ci kumɛ ji̱ bi jiök bi jiɛn. But ɛ lɛn ɛ duŋ kumɛ. Cäŋ lat mi kɔk i̱ lɛn ɛ tɛmɛ kɔk i̱ kɛ lɛn. Cäŋ tëëkɛ gua̱nɛ la ɛ regulate lɛn ɛ kumɛ. Thilɛ ram mi ku regulate. Ɛ dee lar i̱ I own this location mɛ cä nɛy ti cɛn kɛ go̱r thi̱n. But ɛn bä kualɛ la moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn bär. Kɛ ɣöö kɛn duŋ deal kɛn kɛ community mi very well organized. Ci kɛn dee mɛ a tɛm ɣöö nɛ dee kɛ nyieny nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri we are nation, kɔn nation. Ni ɛn South Sudan ciɛ ruac in kulɛ lat, Pastor Tut. Ɛn South Sudan ɛmɔ ɛmɛ ŋot ɛ nyuɔn ɔ kɔn thi̱n up to now. Ci ɣöö ci Uganda ben thi̱n mëëdan, ci Darfur ben thi̱n, ci Angasna ni cikɛ ben. Kɛn all te do̱r ɛ diaal te kɔn te dɔɔr kä Sudan kɛ Uganda kɛ ŋa te ca no̱o̱ŋ. Kɛ kɛn te ba kɔn min luäŋ ɣöö nɛ bi ko̱r bɛ kulɛ pa̱a̱r. Otherwise South Sudan dan ŋa dee thuk dan ri̱t ɔ ram min dee thuk dan ri̱t. Koran, wun, koran, wun wara. Koran gada kana pa̱a̱r, kana pa̱a̱r. Kana pa̱a̱r. Ciɛ jɛn. Kana pa̱a̱r. Kana pa̱a̱r. Ɛn te kuakɛ lɛ misled ɛn ɣöö nɛ la kɛn a di kɛ kuakɛ misled ɛ ja̱a̱ŋ nɛ i̱ Salva Kiir i̱ cɛ win i̱ cɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ juuc. Nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ juuc ciɛ mɛt kuɛ describe. Ji̱ mac kan nyari. Nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱ kuɔ mac. Ko̱r Makal kɛ kɔn ji̱ käny gɔ̱rä. Yes. Ci kɔn 3000 tup. Ci kɔn näk ɛ 45 minute. Kuɛl mɛnɛ. Makal 3000 tup. Yeah. Kɔn bänɛ kɔn dee kɔn, täämɛ ya kɔn ji̱, cɛ ku luarɛ bänɛ wä ji̱ täämɛ gua̱n tɔ. Dee kɔn na 30 minute kɔn. 18,000 men. Huh? Kɛ 18,000, cikɛ 3000. Kɛ 18,000, ta̱a̱ thi̱n kɔr community. Oh, 18,000. Kɛ 18,000. Jɛn ɛ kulɛ kac kɛ America. Te thin ɛ wurɛ mɔ cɛ wä ko̱r. Okay, wä ko̱r wurɛ. Yeah, ta. Mɛ ca yɛ ti ti. Nɛn. Nɔmɔ dee bär wä lat. Thilɛ ram ci kɔn puɔt cuanɛ cak lɛ jɛ. Junub ɛ dhɔran. A ɣöö bi na nyuur ɛ tämɛ. Lo̱k kɔn ɛ guic a däk. A ci däk. Ɛ jɛn ri̱th ɛn nyuur ɛ kɔn ɛ tämɛ. Mi ca na rɔ guic bɛ däk. Junub thil ram dee ŋuɔth thi̱n ɛ tämɛ ruac kɔn. Ɛn ɛ wee. Kɛ mɛn guɔ kua go̱r bä elaborate a little bit further ɣöö nɛnɛ kɛn la mindset ca lät kä kɛ ja̱a̱ŋ ɔ nɛnɛ tëë nuɔ̱ɔ̱rɛ a joc. Nuɔ̱ɔ̱r dee joc, te tha̱a̱n tëë jɔw wec. Gakɛ. Ŋot ɛ jɛn kän lɔcdä mɛn. Nuɔ̱ɔ̱r tëë joc ɛ second in command, ɛ jɛ la nuɔ̱ɔ̱r. Di kulɛ ruac ca nuɔ̱ɔ̱r ya joc di. Kä kɛn ni thuɔ̱k mɛ latkɛ, ɛn ɣöö ɛn gak kɛn ni thuɔ̱k. At any time dee dhuny in mindan in lɛl. Nuɔ̱ɔ̱r dee joc, kä gak ni kɛn kärɔɔ kɛn ni gari. Ci kɔn mal go̱r. Kɔ min ku kɔn mɛ muc kɔn problem ci ɣöö. A tha̱a̱ŋ kɔn ni ɣöö mal a no̱o̱ŋ, a tha̱a̱ŋ kɔn ni ɣöö ci nɛ mal go̱r. Ci jɛn la diɛw kɛ kɛn ni kɔn tɔ̱ŋ ca kɔn joc kɛn ja̱ŋ, kan kɔn joc. La ram ruac ci kurɔr mislead ca nuɔ̱ɔ̱r joc, ɛ nonsense. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r a joc. At any time dee dhuny in kumɛ nɔmɔ. Ɛ just a minute dee dhuny in nuɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ a kɛn a pɛl. Bɛr migration ji̱ la tuɔɔk di la displacement. Displace, wä ba yɛ displace, ji̱ la tuɔɔk di. That how it is. Now, jɛn wä ba na displace. Okay? Cäŋ diɛn kɔn mëë dan mëë canɛ gak rɔɔdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, mëë canɛ jiɛn kä Pibor dhɔran ni. Ɛn täämɛ kɛn tuɔɔk wä nɔ cir mi ca kɔn displace ko, ɛ ɣɔn di wä banɛ loc kä lɛn. Right. Kä Pibor. Fully. Yeah, right. Kä Pibor. Ciɛ jɛn. Cäŋ ci lɔw te thi̱n te ko thilɛ kɛ thi̱n, cikɛ te thi̱n. Cikɛ loc ni gua̱th ni kɛn. But ŋotdɛ, ɛn situation ɣöö bia kulɛ nyɔk loc jɔk cɛ ben te gaatdɛ a ben rap gua̱th ni kɔ̱kiɛn, cikɛ lɛ ben te kɛ culture diɛn ɣöö bikɛ loc wi̱c. Naŋ time, it take time. Kä dɔ̱ŋ cɛ thil threat, cɛ lɛ te jäpɛ ŋu. Ɛn kɛn bɛr ti mi wakä displace ɛn gua̱a̱th naan ɛ nuɔ̱ɔ̱ri, ɛ bakä displace. Dee kɛn ku car ɣöö nɛnɛ jiɛn kɛn from ni kä Makal. Ca kɛ nyɔk displace na ben na kop ni winith ko. Ca ben lat kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ba tɛɛ. Ŋäc kɛn ɛ kua displace ni kɛ. And ni the same ni de ku displace guic kɛn ɛ dee kɛn ko̱r yɛ luɔ̱ŋ kä generation cɛ wee mi rep rɔ. Generation an kɔn wee rep rɔ. Ci mɔ Gambɛl ɛn tɛmɛ. Cɛ wanɛ Gambɛl ni 2013, ni kɛ, yeah, 2014. Early. Ca kɛ displace kä Cuak. Ca displace kä Gambɛl ko guath diaal a kɔn ma cieŋ diaal a kɔn. Dhɔra mana dhɔra puɔ̱nydɛ. Jiɛn a pa̱r thi̱n ca ŋgɔl piny nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɔk ni yur nyi ti cɛ jiɛn ɛ wä lär duel juay rɛ juay ni thɔŋ. Dhɔr mɛ lar kɛ dhiŋki. Kuɛl mɛ. Jiɛn a ŋgɔl piny nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛ ba̱ny ɛ piny a dun kɔk yur nyi ti cɛ wä lär duel juay. A jɛn displace nɔmɔ. Okay. Kä nɛy ti yɛn ɛ tɔ̱. Kɛnɛ displace mɛ kɛ different. Displace la dɛn te mɛ jɔk naan kɛɛliw. Ɛn kui̱ kiɛɛr mɛ te kui̱ kubri nɛ mɛ kɛɛliw te mɛ te Gambɛl thi̱n ɛ thilɛ bar bɛ te thi̱n kɛ kɔr run da̱a̱r wä kiɛ kɔr run. Kɛn diaal bi wä kui̱ yiɛɛr jiɛn ɛn kui̱ yiɛɛr bä rɛl ruɔp cikɛ rɛl rɛl no more. Yeah, a la strategy ko̱r ɛ mɛn mɛ ko tɛm ci kɔn tin kɔn den ba lar i̱ ko̱r ci kɔn go̱r banɛ cop thin ciɛ jɛn. Mɛn ti thin, Comrade Gaac Bol ɣöö ɛn nɛ kɔn. Duŋ kumɛ, ko̱r kumɛ, ɛ ko̱r mi la lat kɛ pɛla. Kɛn mi ci bär ben, ɛ kɛ la nyieny ɛ self defense. Bikɛ la jal kɛ jal, bikɛ la jal ala ni ti jal rɛy duar bɔ. Ciɛ jɛn. You know. Alo mi wä kɛn wä guic ni ɣöö nɛ ɛ ba kɛ mi ci kumɛ ben bɔ. Ɛ ca ben jɛ ko̱r. Kärɔ la guath. Kɔn te la mak ni kɔn. Kärɔ diɛ la guath. Ɛ jɛn ben ɛn ɛmɛ yɔ mi lor rɔɔdɛ after dee mɔndan dee yɛ moc riet ti tɔ dee lat bɔ ko. Jɛn ben ɛn a lɛn ta rɛy thor biɛl. Oh, okay. Yeah, ɛn ɛ 2 minute bi a la bɔ gɔ. Luɔt ɣöö dɛ nɛ kärɔt yɛ la bikɛ rɔ woc guam. Kɔn cɛ rɛ mɛ la liŋli la na thilɛ return. Mi kɛn go̱o̱r in gat di banɛ jɛ lat kɛ kɛ lanɛ jɛ kɛ. Mi go̱o̱r kɛn kuän in gat di kɔn tin da dhɔl kɔn. Muɔc kɛ mi cam kɛnɛ wi kɔn kɛ kɔn ready banɛ kɛ muɔc kuän. Thilɛ kɔn problem. Ko ma kɔn nyieny na kɛ self defense. Ran nyieny self defense ma bi rɔ protect to the maximum. Ko kari nuɔri ŋuan kɔn ka pic dee bɛr tuɔk pic dee kɛn ka dee ka bɔ ba nuɔri ben mak pic. La ran a car pic dee ra tuɔk pic. Well, kuanɛ kan nɛ a buɔl a kua wec nuɔri. Ɛn kat mɛ nan a kua wec Nuɔri. Ɛn mi cɔal i̱ ŋa̱t, mi cɔal i̱ Wucum. Ɛn te guamɛ a kua wec Nuɔri. Ɛn i̱ ɛ border kua kui̱ yiër. Kä wee kä nyɔk ɛ te kui̱ yiër bä. Ɛn mɛ gɔaa kɛ kɔn thil problem. Ɛn ɛ bä gat Kuɔth balɛ allow kɛ wä bɛ wä. Kɛ wä ɛn cɛn go̱o̱r bä ruac lɔŋ kɛ wä nɛ kɔn ti. Go̱o̱r kɛ ni wä pic ci kɛn ɛ lat banɛ lat. Thilɛ kɔn mi lat nä. Na de jiɔk kɛ cia nɛ näk, okay. A lat kɛ ruac. Nuɔr de joc kä Gambɛl, Nuɔr mi ŋa̱c kɛ one of the tribe kä Gambɛl, kä mi tekɛ constitution. De kɛ jiök kɛ refugee bikɛ jiɛn. Ciɛ thuɔ̱k. Ni a ram mi bi lɛ ben a lɛ ben. Thank you, thank you very much. Ni bi ba Paul Gatkuoth. Ba mɔ kɛ riet, Paul Gatkuoth, welcome. Ba i̱ bɛ lät for sure ti ŋun ji̱ thor biɛl kɛn cop cieŋ. Ɛn i̱ welcome. Gɔaa lɔŋ ɛn ti lɔ tɛth nɛɛrɛ yɛn diaal mal kɔn gar. Mal kɔn gar. Pastor Tut, Pastor Tut Kat yɛn gan man kɔn de tin ji̱ ciw cikɛ jɔɔny luɔt dɔn ɛn, cɛ yɛ lar mal yɛn diaal. Welcome to them. Tämɛ yɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɔn lɔ kɔn ruac ni ciaŋ la wä nɛnɛ ŋi̱c kɔn ŋu wee wa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ döri ca thuk. Tëëkɛ döri ca thuk. Historically mi la mi ci wä duel gɔrä. Bieth in America mɛ tëë döri ca thuk ti rial cikɛ thuk. Na mi ba kɛ näk. Ka ci wä ci kɛn guic i̱ nak kɛ kä ci wä ci kɛn liŋ nak kɛ. Ɛ wä kɛn mi thil action mi kɛn kɛnɛ. Mi thil action mi kɛn kɛnɛ. Bikɛ bi situation bɛ wee mi kuɔr rɔɔdɛ develop mɛth mɛth. Ɛ ci mɛl ɛ juey raan ɛ kɛp. Juey mɛ kɛp raan ɛ ca jɔŋ ŋa̱c kɛ dɔŋ bɛ raan näk. But mi cɛ wä develop for certain period of time lɛ jɛn kɛ very difficult. So this is the way nan in la na la kan na kɛ kɔn wär. Ni kɛ 2013 kɛn kɔn lɔŋ. Ti pay kɔn kɛ lat wanɛ mɛ. Tin la jiäkä yɛ lat yɛn kɛ kɛn cukiɛn, you know, thil mi biɛ nyuth ɣöö kɔn kan kɔn juc. Ɛmɛni cäŋ ca nɛ loc. Kɛ dhamani mɛ thil mi nyuth ɣöö nɛnɛ kɔn kan kɔn juc. Kɔn nɛ kɔn kɛn kä yun mi tɔ kä Makal kä Jubɛ. Nuɔɔr cɛ jäl kä Junub. Nuɔɔr thilɛ lat mi gɔaa mi jiäkä. Mi ci tekɛ lat jiök go̱r kɛ ni ji̱ ba yik ba go̱r ba inek nak ji̱ bä thil ram rit. Gua̱a̱th in ci buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä cɛ duɔth thi̱n ɛ ri cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ kual go̱r ɛ kual destroy. A jɛn gua̱a̱th kɛl mɔ kä ruaadɛ, mi ci buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä cɛ duɔth thi̱n. Mɔ do̱n nɛnɛ jɛn mɔ la wä nɛnɛ. Kɔn mɛn go̱o̱r ɣöö dee kɔn ɛ lat mɛn banɛ lat jɛn ɛ la nɛy ti thil leader. A kɛ la tekɛ wä nɛnɛ thil mi bi kɛn luäŋ ɛ lɛn mi ti yɛn kɛ leader ti bi yɛ ti nyum kui̱ yɛ direct. Ɛ yɛn ɛ wee wä nhiam kɛ ɣöö cäŋ ni ɛ pa̱ny ley ni tin cual i̱ ley. A tëëk ley kɛl mi buɔth cäŋ ɣɔ̱k. Täämɛ ca kɔn cɔl ɛ kuäär Jikäny community ti diaal ti pal näkɛ. Pal näkɛ lot ɛ kuäär Jikäny community cɛ kɔn cɔl ɛ ji̱n ti yɛn group ɛ te kɛɛl ti yɛn luaak Kuɔth ti yɛn gua̱a̱r latdun mi lät yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö ca cɔl ɛ community ci nyuŋ cɔl kɛ ni kɔn kä riɛk mɔ biɛ thuk kɔn Jikäny. Kɛ ɣöö kɔn tekɛ dhɔrɔ nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn tɔ̱ nyuur kɛ kɛ jɔkdan. Right. Ɛ liŋ yɛn ɛ gɔaa ga̱a̱c. Yes. Ɛ liŋ nɛy, liŋ nɛy, liŋ nɛy gɔaa. Ca lany ni ca lany ni te ram ci yɔth thin in cɛ jɔw. Cɛ gɔaa tamɛ, cɛ gɔaa, cɛ luny jɔk. Cɛ jɔw ŋa̱t kä dee cɛ lɛl, cɛ slow down. Cɛ, I don't know, dee microphone dee luɔc jɔk dee. Liŋ nɛy, liŋ nɛy lɔŋ Peter. Ɛ liŋ nɛy gɔaa. Liŋ yɛn ɛ liŋ ji̱, liŋ ji̱ lɔŋ, liŋ nɛy lɔŋ. Oh, okay. Ca kɔn cɔl ɛ kuääran, kuäär Jikäny community. Ɛn i̱ luäŋ a tekɛ kɔn ɔ lat ni jɛ. Yep. Tämɛ cuan lat ni ca wen ɛ, ca wen ɛ lot ɔ mɛ bä kɔn mɛ canɛ ben kä America wanɛ bä. Kuoth cɛ kɔn nöŋ kɛ reason kɛ ɣöö rik tɛ̈th canɛ lunyni. Mi ken kɔn ben ɛ wanɛ mɛ lot ɣöö nɛnɛ dee kɛ buɔ̱m bɔ. Ko̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ ko̱r, tëëkɛ ram mi wä ko̱r ɛ wänɛ puɔ̱nydɛ. Kɛ ram mi wä ko̱r ɛ bi wä ko̱r kɛ yio̱o̱kɛ. This is the way in tɛ̈r kɛ ko̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tha̱a̱ŋ America mɛ, Ukraine mɛ yiëthɛ kɛ naath ɔ kɛ thɔ̱ŋ mi in tämɛ. America kɛ yio̱o̱dan i̱ kuɔl a thop ɛ ti ɛ verify. Kuɔl Peter. Ko̱r mi thilɛ America cɛ dee ŋuɔ̱th thi̱n ku ka dee ti ku kɛn lo̱ŋ. Peter. Ɣän kɔn. Peter. Cuarɛ la ni ŋa̱t yani mɛ tekɛ ji̱ mɔ, mɛ tekɛ ji̱ mɔ yɛn ɛ kɛ yɛn ɛ di mɛ dee bili kɔn dee kɔn kɛ pɛy kɛ juɔk mɛ kɛnɛ. Peter, cu la kɛnɛ mɛn dee cam ɛ gaat kɔn. Peter, cu la waŋ gua̱a̱th. Cu la waŋ gua̱a̱th. Lotdɛ nɛnɛ pal ni kɛ, lotdɛ nɛnɛ luäŋ nɛ lam nɛ di kuanɛ respond ɛ ca kɔn cɔl kɛ jɛ mɔ kuäär an kuäär ji̱ käc community. Kuanɛ respond. Ji̱ pan gak nɛ mɛ cɛ kɛ lut mɛ thaar kɛ tɛɛt tëëdi. Mëë cikɛ la lat ɛn kui̱c mɔ ci kɛn nuɔ̱ɔ̱r mɔ ɛ create mi gɔaa kar. Nɛmɛ go̱o̱r ni kɔn ji̱ käny. Ɛn ji̱n naan go̱o̱r nɛnɛ mi go̱o̱r ɛ dee bi lar kɔn. Cuɔ̱n ilan i̱ ca wi̱n ɛ bɛl bɛli ti kɔn kɛ ŋuani. Ti bi ko̱r bi kɛn ɛ tɛr. Lotdɛ nɛ luäŋ nɛ la thom nɛ support. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛn naath gari. Mi tëëkɛ mi ci identity dun cɛ threat. Ji̱ ram mi la ŋot tɔ̱ɔ̱c kɛ mɔ. Ɛ jɛn ji̱ ram mi naan ɛn bi gua̱n tɛɛr bɛ cuŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdu. Nuclear weapon mëëdan mëë ta̱th jɛ, tɛth ɛ juuth. Scientist tëë kɔn ji̱n min wä kä min cɔal i̱ Manhattan Project min yɛ wä diɛl guɔc. Juuth tëë bar mëëdan, juuth scientist tëë bar kɛ rɔ mëëdan kä Europe. Ti ŋäc ki ɣöö nɛnɛ thok community diɛn. Kɛ kɛn ëë cu piny jiɛn cu gar kɛl cu warɛgak bä gɔ̱r cua kulɛ gɔ̱r. Kuäärɛ te wi̱i̱ kɔam kä America. Ɛn ɣöö nɛnɛ German ka lɛ ti kɛn kä research. Ɣöö tëëkɛ buɔm dee kɛn ɛ tɛth kä buɔm mɔ ciɛ simple buɔm. Ɛ buɔm dee blue ni country ɣɛliw. Cua ɛ ki̱n cua kulɛ ka̱n cua scientist diaal cua collect. Ɛ jɛn ma yɛ dan yɛ ta̱th jɛ ko ba wä yɔt Germany. Cu kɛn kulɛ ben lak ko cu war cu ɛn. Before kɛn mac ni thɔk ta̱th. Mɛn mëë wän ni Japanese tëë wa yɔt. Lot nɛnɛ kɛ teni kɛn kɛ bɛl ca tɛth kɛ kui̱diɛn. Gar, gar, am, gar. Ɛ yɔt kɛ bi jɔw di bi kuɛ. I think bi jɔw di luny jɔk mi wi̱i̱ ruac. It's okay. Jɛn pɛc yɔ mi ci wä ruac ba ji̱ ku disturb. Pɛc jɛ luŋ kɔn. Yeah. Ɛn tɛɛr ram mi tɛɛr ram mi watdä mi cie yɔt kä cäl jiöŋ. Cuan ruac, ruac ni ko̱o̱t kɔn. Kɔn kɛn. Cuan ruac kɛ detail diaal lɛ jɛn aŋä go̱r dee lar pal. Bible. Yeah. Yeah, tëë ŋa̱t tëë lɛl tëë kɛ watdä mi la yɔt cie yɔt kä. Yeah, okay. An liŋ yɛn a. Yeah, liŋ ni, liŋ ni, wanɛ kɛ, yɛn wanɛ kɛ. Okay, kä gɔaa an ruacdä cɛ bi wä loŋ. Ɛ wä nɛnɛ na mi tëëkɛ mi ci identity dun cɛ threat. La ja lo̱c ɣöö nɛnɛ yɛn bia lätkun bia kɛ päl kɛ kui̱ nɔmɔkä. Ba mal thuk duŋ bär ciɛ mi di̱i̱t. Cɛ ti ŋuan cɛ go̱r. Lot ɣöö jɛn mɔ lanɛ luaŋ, kuäär ji̱ käny community. Cɛ kɔn cɔl kɔn ji̱ käny. Ci ma rol kɛɛliw. Nuɔrɛ kɔkiɛn bi wä cɔm ni kɔn, bi wä jiäk ni kɔn lɛr. Ɛn rɛy ji̱n mɛ tekɛ ji̱ mɔ. Ji̱ ram mi te liŋ ɛn täämɛ. Ku reth, ku kool in ca na kɔɔl kɛ jɛ dawäl. Lot ɛ kuɔ respond, ji̱n kuɔ respond kɛ cɛ ɛŋ, ɛ cäŋ pek mɔ, pek ɛ luäŋ mɔ. Pek ɛ luäŋ mɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ko ca na moc kɛ buɔ̱ɔ̱r. Mi tëëkɛ mi ci na threat wuni la luäŋ wä ci na nyuur mëëdan 1995. Mëë 1995 ko̱r pay dhol mɛ kɛ tɛmɛ ko̱r ca pi bo̱o̱r ba̱ny piŋ jɛ mɔ. Nɛy tëë ti ko̱r mɔ nɛy tëë ti thin a ram kɛl tay. Ca thok no̱o̱ŋ ni ɣä rɛw ca näk. Lɛ nɛy tëë rɛy dee mɛn ɣä bɛ guut ɔ. The last ko̱r mëë ci ko̱r ben bɛc mëëdan mëë ca nɛy dee ben joc kɔn ka duany la wä ci duɔth ni last land dee nɛy wä rɛy muɔ̱n ka jak. Ci wun mi di̱i̱t. Cu na cɛ ɣöö duɔl wa duɔl ɣän ba wä duɔl mɔ kap ɣän ba wä ruac thi̱n. Ɛ wun mi ci generation dee cɛ thok ɛ ɣöö rɛ wi̱c muɔl a tɛɛr ram kɛl mi duth wur mɔ cɛ kɔn ɛ kuäär cualɛ go̱ny yuɔl. Cɛ nɛy bi thiec wä yɛn cɛ gua̱n ɛ kɔ thiec yɛn mɛ ba yɛ juuc ɔ. Ɛ wun ɛ bia riŋ thi̱n ɔ. Kuc mɔ cakɛ jäl wal cakɛ wä rom ŋɔ buɔ̱ny. Ri naan rɔɔdiɛn. Wä lueeni gua̱ndɔɔŋni kɔn kä Bentiu cikɛ duɔth. Thil ram ŋäc wi̱i̱ luaak gua̱n. Yɛn gɔ̱a̱n ɣöö dee thuŋ yɛ. Aa? Ɛ wä gɔ̱a̱n ɣöö dee thuŋ yɛ wä dhen ɣöö yɛn bi yɛn wi̱i̱ a can. Aa, lot ɣöö nɛnɛ duɔl ɛmɔ. Cuɔ ti ŋuan cua kɛ ɣëë luk kɛ jɛ. Ɛmɛn mɛ ba ko̱r kap kä Akobo, jɛn riet wut kɛ nɔmɔ. Mɛ a ko̱r kap kä Akobo lɔw ci ka nɔk ŋɔɔk kɛ mɛ walɛ. Tämɛ jɛ ram ɛ jalɛ bɛ kɛ kä wä kä wä nɛy. Aa? Tämɛ ji̱n ji̱ raan ni rɔ ja yak ɛ ram mi jɛn mi ciɛ ji̱ ɛ thar jiath mi ki kɔn mɔ rol buny rol kä ba rol riɛ bɛ ruan mɔ. Ɛ ɣän ji̱n cu lat ni ɣöö ti ŋut i̱ ca̱t ni thilɛ kä ta̱a̱ny. Ca na cɔl ɛ kuäär Jikäny. Yɛn Jikäny tɔ̱ mi ti yɛn kä Seattle matdä rɔ̱dun. Mi ti yɛn kä Midwest matdä rɔ. Mi ti yɛn kä Mid-South matdä rɔ. Weekend ɛmɛ. Banɛ lɛt kɔn. Ca kɔn cɔl ɛ kuääran. Gaat kɔn ŋuɛ̈ni te ni thi̱n tämɛ cäŋ loc tämɛ ɣöö kɔn nɛy ti̱i̱t ruac ti. Gac Bol yɛ wä kɔn tämɛ. Ma dhɔl kɔn thop kɔn kɛ ɣɔɔdɔ dee kɔn kɛ man ɛ ko̱r. Kɛ kɛn gat i̱ dee riŋ nhiam kä luny kɛ jɔk. Dee kɔn kɛ man i̱. Lot ɣöö nɛnɛ jɛn ɣän ci lɔcdɛ tɛth, nɛmɛ cɛ pek kä mi lɛ wuni ca lo̱k lot ɣöö nɛnɛ cɛ cop. Tämɛ nakä na dueli, nakä na rɛy thor biɛli ni ko̱ri, ci kɛn ɛ ka̱p thia̱a̱ŋ. Cikɛ nɛ ŋuan, ci kɛn ɛ waŋ duel. Kɛ cikɛ nɛ bä ŋuan cakɛ näk kɛ man mi naan kɛ thaar ni ruɔ̱n waŋ caŋ da̱r kɔn. Kɛ rɛy ko̱r naan. Nɛ ŋuan waŋ ni kɛ duel. Kä ŋa̱c kɛ jɛ ka duɔli. Nɛ kɔn te Gambɛl ŋäc kɛ nɛ ka duɔli. Ɛ? Te mi grassroot community. Te mi ci kɔn, it's not on behalf of Ethiopian official. Lakin, on behalf of Nuer community min in sɛdɛ nakɛ. Ram mi jɛn bɛ Nuɔri ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ kɛ thuk. Ram mɔ yɛn ni ɛn Jesus. Ɛn pal Kuɔth jɛ wä kui̱ cɛy-tan dhɔr. Ɛ? Ci Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ na thiec wä nɛnɛ kan yom da̱a̱k ri lɛ min Rɔbɔn bi kä lɛk Nuɔ̱ɔ̱r bi kä lɛk Culuk bi kä lɛk ŋa̱c. Dee mun i̱ bi kul Rɔbɔn kan gɔl tan. Ɛŋa dee a lar ɔ i̱ Kuoth i̱ tëëk kɛ duer i̱ koc kɛ Nuɔ̱ɔ̱r cak. Mi dee rɔ bi jɛ walɛ bɛ Nuɔ̱ɔ̱r bɛ wipe out. Mu dhuɔ̱ɔ̱dan ɛmɛ kɛ gat i̱ ja̱a̱n i̱ kän ni thuɔ̱k ca thɔl ɛ nath Riɛk Macar i̱ lakin ŋot ɛ kan kɔn juc. Cäŋ bi cäŋ ben. Yes. Ɛ? Bi cäŋ ben, bi cäŋ ben. Ɛn i̱ kɔn i̱ täämɛ. Yɛn nɛy ti ti guɛcä ti. Ji̱n wär kä your friend. Wär kä whoever lɛ yɛn mäth kɛɛlɛ. Kɛ pi̱w. Kɛ ram lɛ yɛn gär kɛ thurbil kɛɛlɛ. Yuŋ yɛ can te lat ca na cɔl. Ɛ? Gɛr yɛn kɔn. Ɛ cäŋ lɛ ni ji̱n kɛ cäŋ yäŋ thil i̱ duɔl li̱em ni kä mɛɛdu. Deni. Banɛ ko̱r mɔ banɛ loc. Ɛn cäŋ gua̱a̱n dee ruac dee pek thi̱n. Ca baŋ ca gueyni ca galat. Kuoth cɛ kɔn nuŋ gua̱a̱m mi gɔaa mi ri kɔn ŋɛ power. Power jiöni lɛt kɔn ŋɛ dollar, America dollar. I̱ kɔk kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee Nuɔ̱ɔ̱r community dee lɛ yak. Ɛ yɛ lar ɛ cɛt kɛl mëëdan ŋä Kenya. Bi puɔ̱ɔ̱r bä kulɛ ben. Kɔn cakɛ tekɛ thurɛ cakɛ gakɛ nyam nyamni. Cukɛ nɛy wä gɔany. Nyier nyam nyam mi diaal cukɛ jiɛɛn cikɛ pulit, cikɛ wä kan ni pulit la wä lom wä pulit. Kɔn la gɔl kɛ ni nɛy rɛy kɛ thɔr biɛli nyin kumɛ Kenya. Ko̱r di̱i̱t. Ci raar rit. Mëë cä jiɛɛn cä wä kɛ ji̱ UN kɛɛl kɔ la kuäärä cä telephone wä yɔt cä math thiec wä thop kä Nairobi. Cu nyi nuɔ̱ɔ̱ri ti gɔw ti balaŋ nyi ri path puath lɛ nyi ri nyam nyamni. Ti ci supply mëë wä kɛn wä ben ci kɛn wä jɛ ɛn ɛmɔ. Ɔ tuŋ mɔrɔ mɔ jɛ ni dee yak yɛ. Wä kä bakɛ ben. Mëë wä kɛn wä ben. Ɛn police tɔr in kunɛ lɛ yak cukɛ jany district cukɛ ɛn police commission kɛ chief security kɛ deputy diɛn kɛn yal cua wä moc kɛ cu kɛn kɛ moc mɛn i̱ than in duɔth piny. Kɛ wɛdɛr mɛn piny bakɛ run waŋ lɛm kɛ cuɔ rɔɔdɛ rit. Cu jiɛn i̱ puɔ̱ny nɛn kuäär cuɔ ben kä kɛm bɛ muth wä bɛ ben elu. Cuɔ gat inan la gat in la kuäär in te wi̱c kɛ baydɛ kɛ security diɛn kɛn diaal cua kɛ gɛr kɛn diaal kä cua kɛ rɛ pädu cua wuuc ni kɛ cua kɛ juuc a jiök wɛɛ cin ikun. Cu lo̱k cu rɔɔdɛ gɛr. Cukɛ tekɛ 2 day ɛ ɣän ŋäc ɣöö tëë nɛy ri ben kä thiaŋ thor biɛli thil nɛ gaŋ dhil nɛ gol piny nyin kumɛ kɛn kɛ ben. Ina ga̱a̱c gar kä ŋui̱ tuɔɔk. Ɛ ram mëë la kuäär ɛ ɣän ŋäc ɔ. The following day mɛ mëë ca cɔl cu nɛy wä mi̱i̱t. Cu nɛy kulɛ wä ben rɛy kä rɛy community kä. Mëë ci nɛy bi jiäkä ci kɛn nɛy jiök ɣöö nɛnɛ mi jɛn duɔ̱ɔ̱p kä ɣöö nɛnɛ i̱ ci kärɛ jiäk i̱ kɛn nyier nyam nyam ni kɛ car mini. Ɛ jɛn in duɔ̱ɔ̱p in dee yak nuɔɔr a kä mur ti bi nɛy kun lɛl ɛŋu bakɛ nuɔɔr lip rɛl kɛ. A ta̱a̱ thol biɛl la ti jɔɔk ka län cɛ jiɛn nɛy jiök jiɛn. Kɛn nɛy jiök kä kɛ lath. Cakɛ jiök kä ci latdun thok. Kui̱ ŋuɔ̱ɔ̱n an duɔ̱ɔ̱p di nɛ ku lo̱k ɛ jɛ mi ji̱n di kɛ lo̱k. Kor dup di go̱o̱r. Nyi dee tɔk a thin dɔm ci than in yik a mɛn. Cikɛ dam ni gat wi̱c ŋuɔ̱ɔ̱n an community dun mɛ dee jɛ yak ɔ. Ɛ cäŋ mi dee nuɔɔr luäk mi dee nuɔɔr tek. Ɛ cäŋ kɔn contribute kɛ gaat ram a thum ni gatdɛ ma dee kɔn contribute ya jama. Dee nɔn nɛn bi nuɔɔr bɛ riar. Ɛ ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔnɔ gat ani lar ni yɛ math ko kɔn ti kɔn kɛ ca kɔn cɔl kuäär ji̱ käny. Nɛ mɛ lat mɛ cäŋ ni Nuɔr community bä kɔ Nuɔr community kuɔ kɔ bɛ rul kɛ liw. Ji̱ kɛ ji̱ käny community. So ni ci ruacdä cɛ cuɔ̱ŋ nɔnɔ Ga̱a̱c Bol. Cɛ gua lo̱ŋ pal gat kuɔth banɛ tekɛ 3 minute, 2 minute break, commercial break banɛ duny jɔk. Only 2 minutes. Yɔ dee Gat Bol dee dɔ̱ŋ bä nyiee bä lo̱t kakɛ pa̱a̱r in interview tëë mi dɔ̱ŋ dee lat piny yɔ. Ci kɔn bä. Dämɔ ca yɔt baŋ dämɔ wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c jɛ kɛ buɔy cäŋ. Duɔ̱ɔ̱c ma jɛ nyaŋ thiaŋ nɛ ca ni piny nɛ muɔr muɔr jɛ kɛ ni dök kä. Duɔ̱ɔ̱c ma nyɛ ki lɛny ma kuk ya ma lip ya kɛ muɔny. Nam dɔɔr ya kɔn yɛn bɛ ni piny ya dee wac ɛ dee kur kuay yuan. Duk i̱ luaar rɔɔdɛ riet thinɛ. Go̱rɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱ cɛ damɛ luɔ̱ny kɛ bil pam yɛ damɛ juɔ̱ny kui̱ yɛ. Yɛn bi dual kɛ dɔ̱mac torɔk ɛ. Yɛn bi dual kɛ dɔ̱mac torɔk. Damac nɔŋ kɛ bil pam na kɛ jur kɛ na tuɔ̱ny. Ci rom ni gɔaa i̱ ŋuɔ̱ɔ̱n luɔ̱ny ka kir mi jiɛm ɛ diaŋ. Dɔrɔŋ daa ca bɛ rɛl ɛ yak a jɛ wɛŋɛ. Go̱rɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱ cɛ damɛ luɔ̱ny kɛ bil pam yɛ damɛ juɔ̱ny kui̱ yɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac torɔk ɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac torɔk. Damac nɔŋ kɛ bil pam na kɛ jur kɛ na tuɔ̱ny. Ci rom ni gɔaa i̱ ŋuɔ̱ɔ̱n luɔ̱ny ka kir mi jiɛm ɛ diaŋ. Dɔrɔŋ daa ca bɛ rɛl ɛ yak a jɛ wɛŋɛ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci kɔn luny jɔk kɔn diaal, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ good talk kɔn diaal, yɛn ɛ diaal guic bä, thank you ku guic. Mi ti kɛ time ku kä go̱r di bin kä studio, let me know, ku di yɔt kɛ Messenger video call. Okay? Di nöŋ kä studio di connect kɛ studio. So di wi̱i̱ ni diaal kä di link. Let me know. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn tam nɛ kiɛ ni diaal pay ben dɔŋ ni tɔ kɛ kiɛ ni nɛn. Yeah, Gat Bol cɛ thiec jɛ mɛn. Oh, okay. Cɛ thiec. Ɛn bä wä kä pan interview da yɛn mɔ 2 minute. Oh, okay. All right. Ɛn thuk, yeah, take your 2 minutes. Okay, gɔaa. And thank you again. Yɛn ɛ dee kɔn i̱ bän kä ciɛ maarä kɛ ɣöö lat kɔn ni riɛk kɛl ɔ ci lɔcdä tɛth. Mi dan dɔ̱ŋ dee mathin mi ca lat gisis kä ca ben nyɔk bä. Gargar Kuɔth ni pal bä. Ɛ jɛn ban te thi̱n mi lät kɛ piny na wä thi̱n. Yɛn te yɛn kɛ meeting ni thɔŋ mi te nɛy kɛ meeting ni wanɛ mɛ. A Jikäny community bä. Kä mɛ Nuer community bä. We'll do our best. Kɛ ɣöö mi nhiam kɛ nɛy ti kɔn cuc a support kɛ nɛy kɔn ci riɛk kɛ jek. Ɛ jɛn ni jɛ. Lanɛ nyin kɔn kɛ piny kä lanɛ nyin kɔn ɛ kɔn community. Mi la görkɛ rɛy tääkä ji̱n mi ci mat kä kiɛ ci mat kɛ ji̱. Wä duundan ba cuɔp gua̱a̱rdan wëë thi̱n. Wec ɛ te nɛy thi̱n. Ti nɛy ti yan dee ŋa̱c a Simon Gatwec. So ŋäcɛ nɛy cɔl a Burin ali wanɛ mɛ ciaŋ ci nɛy jäkɛ. Lɛn la go̱r bi nɛy kɛ cany. Ta̱a̱m bɛc bɛc. Lakin I cannot put myself kä jɛn gua̱a̱th mɔ. Ku caŋ ni kɛ jiäk wut mi bo̱r. Bɛckɛ. Kä tämɛ ba la guɔ̱r nɛy kä pay na ben. Nuäär la riɛk da guicɛ. Sometimes kä jɛ bɛ kul ben ŋɛɛr. Kä ci duɔ̱ɔ̱r ɛ cop pany ni nɔth. Garɛ mi ca wuɔ cɛ guɔ̱p bäl ɛ cop räl. Kä dhɛn bä cɛ räl cɛ lɛ bäl cɛ cop cɔkä. Nɛmɛ is too much. Garbol. Kɔn ca kɔn dee intimidate. Ji̱n kɛn yɛn ɛ kɔ̱kiɛn la ruac. Ɛn kuäth kɛn kɔn. Kä lat kɛn program kiɛn. Gaat kɔn te piny thɔŋ mi. They need to act. Bikɛ ku ba bi kɛn ŋa̱c puɔ̱nydɛ wä mi cuŋ na kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ kɛn te rɛy rɛk ɔ. Kä kɔn ca kɔn threat enough. Ni tama plan ŋa̱c jɛ puɔ̱nydɛ, okay. Mi kua cop. Ɛl te bar bi ŋä päth kä Abola airport dan. Kɔnä ɛ thil lät kä ɣöö dɔ̱ŋ bi kɔn lät kɛɛl. Ci ɣöö tëë ram mi ci na puɔt. Ca kɔn dee intimidate. Lakin mi yak kɔn. Ɣöö la kɔn guac kä mi thuɔ̱k kä dɔ̱ŋ bi kɔn lɛ bi luny thi̱n. Yɛn wec gua̱a̱r. Ɛ kɔn ci ruac nyuanä. Mi tëë riet encouragement. Ɛ kuëë tɛm ni kä di̱t. Mänɛ ti wä piny ti. Ruacnɛ. Kɛ ɣöö cɔm mi na ɣöö na rɔ bum. Kɛ ɣöö mi wä wi̱i̱ ɛ naath. Already män ci wi̱i̱. Gat Mamor. Ɛ riet danɛ ci lat kɛ la 3 days. Ta̱thi̱n kä thil Nuäri ciɛn lat ta̱a̱. Ɛn ɣöö ca rɔ moc ya̱a̱t. Ɛn guɛcɛ jɛ mi ci tekɛ time. You call me inbox. Ɛn go̱o̱rɛ ɣöö dee lat ɣöö thunuuri bi kɔn kɛ lat kä ba fundraising ba lat wanɛ mɛ. Gua̱a̱rdan bi yio̱w wä thi̱n ba guic ɣöö ba ji̱ buɔ̱n ba luäk. Mi go̱o̱rɛ, I agree with you. Ɛ ram bi rɛ kɔn moc yɛt. Mɛn man dhɔaarä bä ca lat jɛ bi rɛ moc yɛt. Ɛn bi kɔn lat. So dee cuɔ̱ŋ wanɛ mɔ. Jɛn dɔ̱ŋ dee mat jɛ. All right, thank you very much. Bä wä kä parent interview ci tam dɛ ben tam. Okay, thank you. I know tëëkɛ ni di go̱r bi rɛy ti dɔ̱ŋ. Thank you. Hey, thank you. Jɛ gɔaa. Hey, gɔaa. Ɛ jɛn wä mi mɛ wä tha̱a̱ŋ nath kɛ ben ɔ. Ɛ te cɛ mi cu cɛ walɛ gɔaa wä tha̱a̱ŋ nath kɛ ben dee nɛ wä mi ruac nɛ. Ɛ wä ruac ɛ thil riɛk. Okay. Yeah. Yeah, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɔn mɛ go̱o̱r kɔn ɣöö pic ca nɛ kɔn ɛ a bi tiam. Nɛ kɔn mëë dan diɛw jɛ, Ga̱a̱c Bol mɛ la lat yɛ kä cio̱o̱k kä lat jɛ nɛn kɔ̱kiɛn. Wa dɔ̱ŋ cär mi yɛ nanɛ. Kä gat dhuaran tɔ te kui̱c mɔ. Lotdɔ mi cikɛ duɔl lat, they really mean it, they will do it. Kɔ plan in mi ci kɛn lat la kɛn execute. That is the difference between us and them because kɔn, we are too slow. We are very slow along when it come to execute something. Mi lat. La kɔn duɔr wa lo̱c cɛ bɛc puɔ̱nydan. Cäŋ ni lia di̱i̱t bɔk kɔn ben ni kɛ ɣöö pic. La kɔn wä gäi kɔn ɛ dɔŋ i̱ bɛ gɔaa. Thɛm la gɔaa kɛ ruat, la gɔaa kɛ ɣöö ca lat. Ɛn ɣöö te kɔn kɛɛl kɔn Nuääri. Cɛ jiäk. Kɔn te ɛn do̱r kɔ kɛɛl a kɛn a diw mi canɛ guac kä politic dɔ̱ŋ mi canɛ wi̱i̱ guac. Tëëkɛ mi lot politic kɛ mi lot ɣöö ni as a community mi ci kɔn jak kɛɛl a community. Banɛ respond kɛɛl. Nɛnɛ kɛ mi naan tekɛ ruac ciɛ gat a cɔal i̱ ŋa̱t mi cɔal i̱ Wujul ŋa̱t mi te kä US. Mɛ lat ɛ ɣöö ni nɛ Bol bi raan i̱ ja ci wä kä ŋa̱t kä Addis Ababa go̱o̱rɛ jɛ yɛn bɛr i̱ biɛ näk. Ɛ thuɔ̱k puɔ̱ny jɛn ko̱ kɛn mi ci kɛn a lat, they mean it. But ɛ kɛn ɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛ ɛn gat Nuäärä regardless of ɣöö guac na kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö kɛn ca kɛ mislead ɣöö Nuääri kɛn ci guac kärɔɔdiɛn. Guac ɛn ɛ guac kärɔɔ wa dɔ̱ŋ pi̱c. Anything mi bi kɔn bɛ näk kɛ ci ba bäk ɛ politic. Ɛ dɔ̱ŋ banɛ jɛ accept. It will not work. Will not work. Ruac a lat pal gat Kuɔth mi dan, which is very good. Kɔn Nuääri ti ŋuan kɔn lɔŋ kä US. Ŋuan kɔn US, ŋuan kɔn Australia, ŋuan kɔn Canada, ŋuan kɔn Europe. Mi ci la te ni the majority ti ŋuan lɔŋ kä Western world. Kɛ kɔn do̱r kɛl ti ŋuan. Ɛ cäŋ ni kɔn ji̱ Australia mɛ kärɔɔdɛ, kɔn ji̱ Australia kärɔɔ. Kɛ wä nɛ over 10,000. Dee ni a diɛw jɛ population ɛ wal ci nɛ wä more than that. Wä nɛ, yeah, a ŋuan. Yan wä nɛ. Kɔn puɔ̱nydɛ kɔn ji̱ Australia kärɔɔdɛ, dee nɛ yio̱w, dee nɛ luäŋ nɛ yio̱w. A bi nɛ duŋ Nuäär nɔmɔ bi nɛ thuk. A ci yɛn US te thi̱n. Mi wä yɛn ji̱ US da̱a̱ dee yɛn kɔk yɛn mɛc. Dee yɛn kɔk ni ɛn mɛc go̱o̱r kɛ mɔ. Ca dɛl cak lar. Ka ca kɔn dee yak garɛ nɛy ti. Economy ki te ro̱l buny te yio̱w te thi̱n. Ɛn ku kɛn yio̱w jak kɛn bɛrɛ ku kɛ yio̱w jak. Dee par yio̱w dee kɔn jak. Ɛn cäŋ thop yɛn $10. Kuɛ lar yɛn Nuäär te US cia $10, ram kɛl $10, $10. Kɛ yio̱w ti thiak a cikɛ pɛn ɛ walɛ. Ci yio̱w ti $5, $5 kiɛ $10, $10 kɛnɛ cikɛ pɛn ɛ walɛ. Canada like that. And Europe. Cikɛ kɔn nɛy ti dee yak. Kɛn nɛmɛ cuɔnɛ lɛl, yes, ɛ kɔn ji̱ kɛny pa̱ny kɛ kɔn tekɛ lɛn ɔ. Lakin ɛ Nuer community should be involved kɛ ɛ jɛn kula umbrella kä kɔn. Dɔ̱ŋ da̱a̱ ɣöö nɛ kɛ ta̱a̱n te ci kɔr liŋ, okay. Canɛ käp la Nuer la kɔn ji̱ kɛny. I̱ yɔw ba kɔn bɛ luak thi̱n ɛ ram luak kɔn. Ba kɔn bɛ luak thi̱n, ram luak kɔn bɛ kɔn luak thi̱n. Kɔn cuɔnɛ jɛ gäi. Let us not take this one easy. Ciɛ easy job. Kɛ ram mi ciɛ lar wä bɛ i̱ displace kɛ lɛn. Example pay ŋun, Captain Gatwop kɛ nɛy ti wi̱c mɛ kɛ nɛy guam. Wurɛ la, wurɛ dee la lɔcdu a jiɛk mi cikɛ nɛn. Ɛ ɣöö human being la yar kɛ human being dɔ̱diɛn. Ɛ bɛ yar ɛ bɛ jiɛk kɛ generation. Wurɛ dee lɔcdu jiɛk. Kɛ ɣöö na cɛ lɔcdiɛn you read bɛ cäŋ ɛ puak ci ran go̱r bɛ puak. Nɛ kɛ ɣöö mi cual intergeneration trauma. Gatwec. Gatwec. Alo kɛnɛ ti te yɛ tɔk kak ni guam a te kä mi la cual ŋa̱t reservation mi te thin. Alo jɛn gua̱a̱r tekɛ thi̱n mi ya kɛm tekɛ thi̱n mi puak rɛy pol. Kä jɛn a wee rɛy muc ni kɛ kɛm ca muc ni kɛ kɛm ni tekɛ kɛ kɛm ni la cik. Look, like kɛ dha̱a̱r cɛ kɛ ta̱a̱ dan dan kä wan diŋ ŋäc ji̱. Nɔmɔ lat jɛ tit ko ca lɛ nɛn ca mac ɣän na ji̱ mac jɛ. Nyɛn. Cä ruac kɛ gat i̱ luɔk Kuɔth dan mi nan kä Africa. Cakɛ duɔl kä mi nan ala ɣöö riɛk ɛmɛ. Ca nɛn ji̱ duel Kuɔth in pa̱th thɔr kɛn diaal. Ku ɣöö bar. Gar kɔn in car. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Ram mi gɔaa kä ram mi car kɛ kɔn Nuɔri. Why? Nuɔr cɛ gat näk kɛnɛ ciek. Nuɔr cɛ path ɔ duel Kuɔth cɛ näk. Tämɛ kɛ 2019 mi wakä Africa. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk nyin kiɛn kɛn bär ɛ wanɛ. Tëëkɛ ram mi ci thurä dee cɛ kän. Kä ti kɛ dee ca tɛmɛ guamɛ wä direct to Gambela kɛn the same day. Bi lɛn ka di run ɔŋ thaa 7. Ti thaa 8 bä jiɛn kɛ thaa 2 bä Gambel bä cop Gambel kɛ thaa 4 wä Thursday. So thurä dee ca kan cäŋ a leny. Ca lat wä garɛ mɔ ca jäk media bär ca thin anywhere. Garɛ mɔ a garɛ mi tekɛ yio̱w ti ŋuan kä Nebraska wanɛ mɛ. Tämɛ wëë ko̱o̱p ɛ Nuɔr ɔ mobilize a jɛn dee bär ko̱r kɛ Nuɔri. Ɣän cua apply dee cua council ko ci gat dhɔran diaal cikɛ ben. Ca thur dee jäk kä media bär everywhere. Mɛn mëë cä loc kä Buny, kä airport, cä ticket dä, ca council dee te 3 day kä Addis Ababa. Cua kulɛ jäkä naath ɛ Tut Puk kɛnɛ Tut Lit ni kä airport kä Gambɛl kɛ police ni thur biɛl a rɛw. Ɣän ta̱a̱ Gambɛl kɛ 1 month kɛ police ni. Cä la police ni bɛ dɛy. Mɛn mëë cä jiɛɛn ɛ cä wä kɛm, jalɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Ɛn gat ɛ ku gat ɛmɛ la wä nɛn pan gua̱ pi̱th ɛ dɛɛn ni wal jalɛ kɛɛl kɛ a kamä mɛ dan Tut Lit. Ɛ ciötdɛ cä la lar. Barä mɛn ba rɛy lac ni mɔ thilɛ pastor. Barä thilɛ wä mecdu. Nɛy tɔ̱. Cɛ mi lar pal gat kuɔth ɛ. Ɛ ɣöö ram mi nä ŋööri thia̱k nɔ di rɔɔdɛ mat cɛy-tan. Ŋuɔ̱n jɛn ruac mɔni. Ɛ correct. Ko̱ raan mi la riɛk kɔn ji̱ kuɔth. Kä ciɛ guic ɣöö kɛ yɛn ji̱ kuɔth guic yi la nuäär. Ɛŋu mi di lɛl gɔlä? Thil mi di lɛl. Ɛ ɣän yɛn mɛn ɛn ŋuɔk a pal mi naan nyin kɔn. Lanɛ kɛ flyway ɛ gɔaa. Ji̱n ga̱a̱c kɛn bärä kɔn nɛn tin gɔr gua̱a̱mɛ. Mɛn bar kɛl cɔl mɛn ɛ jiɔ ji̱n. Tuk in ci nuɔ̱ɔ̱ri jɛ tok kä Gambɛlɛ. A ba bär wä näk dhori kiɛn. Ber bɛ latdɛ kɛ ɣöö kɛn thok nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱n bɔ nuɔ̱ɔ̱ri tin ca bath näk ɛ kɛn kä Gambɛlɛ, ca bath näk ɛ kɛn kä Gambɛlɛ mɛn dee lat. Bath la cupä Gambɛlɛ kɛ 1 day yɛn ɛ kä Addis Ababa. Mëë pay bɛ raar ram mëë tok kɛ näk ɛ wut bär. Cɛ näk ni nuɔ̱ɔ̱r rɛydɛ, näk ni gäl ni, näk ni Buny. Ci kɛ näk ni nuɔ̱ɔ̱r rɛydɛ. Ni di ca property ni kumɛ ci kɛn respect. Dee kɛn human life respect di. Thilɛ kɛ wee kɔ bi kɛn human life respect. Ram mi ci gat nyiman, gat nyiman. Gat nyiman bä raar ji̱ nyiman. Cä dual kɔ bɛ näk. I̱ gat do̱r mi rɔ̱diɛn. Nɛ dee thilɛ kɛ Kuoth. Ɣän yɛn ɛ mi ciɛ lat gɔaa. Min cakɛ dol, min cakɛ lat ji̱ luaak Kuɔth, ji̱ luaak Kuɔth kɛn ni yɛn lua̱k ɛ nɛy. Guɛlɛ nɛy riɛk cɛ tuɔɔk kä Gambɛl, thilɛ luaak Kuɔth, thilɛ ŋu. A länä kɔn go̱o̱c an riɛk ɛ bär jɛn kualɛ jiök yɛ ɣöö bär. Ci bikɛ ja jiɛn kä Gambɛl ɛ cɛ tuɔɔk ɛn tɛm. Bak replace bikɛ gua̱ŋ go̱o̱r kɛn ɛ köö bär. Lo̱k kɛn thiëëdan. Ɣöö ci kɔn maar kɛ kɛ ala ji̱ dhɔaar kɛl kä yiɛn kɔn Gambɛlɛ. Ala kɔn nɛy tɔ kɛl tɔ. Ji̱n ɛ täämɛ ji̱n gat wec. Ti kɛ thi̱n dun tɔt nan. Täämɛ kan mɛ jiök nɛy dee kɔn la buruny nɔ lɔ kɔn. Ɣöö ca i̱ go̱r mani ɛ kawa̱n ɛ kɔn dee wec. Ŋäc kɛn ɣöö ji̱n ciɛ ram kɛl dee wec in guam ca i̱ mɛ jiök ɣöö dul ni mɛ woc in guam ɛ ci ni ɛ go̱r thi̱n i̱ dhɔr. Gat ram ca mi lat ɛ bär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, thil ram ci mi lat kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lëw. Ɣän ɛ bärä mɛn ba lat ji̱ nɛ kɔn ɛ Gambɛlɛ. Mi thuk kɛn ɛ kɔn ɛ Gambɛlɛ ɛ kɔn thuɔ̱kɛ. Kä mi thuɔ̱k kɔn nikɛ ɛ kɛ thuɔ̱kɛ ɛn bär kä Gambɛlɛ. Nɛ kɔn ɛ piny ri kɛn luɔ̱ŋ ɛ näk kɔn nɛ kɔn ca rɔ̱diɛn. Establish ɛ ruɛl. Ca rɔ̱diɛn. Ci kɛn luɔ̱ŋ ɛ näk. Bi jal liɛn te mɛ nuɔ̱ɔ̱ri thil nuɔ̱ɔ̱ri ba nyɔk ɛ naŋ ɛ rat ɛ diɛn kɛ thurbil. Both side. Bia jɛ la nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n kɔrɔ na ba lat kɛ buny bi buny liŋ. I̱ yɛ wa thurbil a tɛk mi wa gер wä näk i̱ yɔ kiɛ wa nuɔ̱ɔ̱ri wä näk. It's okay. Thilɛ bar, thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri ba nyɔk ɛ näk a jɛ lɛ kɛ buɔ̱ny kɛɛl rɛy thurbil nɔ. Buny liɛŋ kɔn te kɔn na ka di̱th bä. Luäŋ kɔn gɔ̱ny. Mi kɛ yio̱w ciɛ mɛn canɛ lat mi kɛ yio̱w. Ŋäth bärɛ tɔ̱ ɣöö banɛ kum bunyni kɔk kɛ yio̱w. Kuäär muɔ̱ny lɛ kɛ yio̱w. Ka̱ŋ ni kɛ Gambɛl la ba̱ny kɛ kɔn na bär kiɛ ba̱ny ni a bär. A jɛ la ŋɛn. Ɣän kɔn ruacnɛ ŋäc kɔn ɛ ca mi ci ca ŋäc mi kum bunyni ɣöö riɛkdan kɛ bär a mi dɛ thi̱n. Tämɛ kä West Ethiopia ŋa̱t kä North Ethiopia ka ko̱r kä tuayni bä. Tämɛ la ka pal kɛ ko̱r bikɛ lät thi̱n. A jɛn the same thing mi ca kɔn mi kɛ gua̱m tɔt kɛ kɛn bär Gambɛl ɛn a yieth. Bi kɛn la riɛk kɛn kɛ thokdiɛn ɣöö kɔn gaa canɛ duɔl. Mi kɛn kɛ la riɛk na duɔl kɔn ɣöö thil duɔl cɔl kɔn. Tämɛ the good thing ɣöö cikɛ tar kuɛ tar kɛ ni ɛn thäŋ kuɛ ci kɛn dee näk ni puɔ̱nydɛ. Thäŋ kuɛ cuarɛ nyɔk a bel thäŋ kuɛ thil mi dee lɛl min kan mat tin mi na. Raan mi ji̱n kuäärä cia jɔɔc ji̱ ɣöö di rɔ mat kä duɔ̱ɔ̱r. Ku tëë mi yieen ji̱. Ɛnɔnɔ cä rɛ ta̱a̱ duël Kuɔth kä kɔn ji̱ duël Kuɔth. Ɣöö ji̱n ci rɔ mat kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö tëë mi yieen ji̱. Ɛmɛn yiëë na cɛ däŋ nath in tämɛ ko̱o̱m bär cäŋ yiëë na yi̱. Ala di ɣän kuäär kɛ la di ran duël Kuɔth ŋot a bä bɛ ji̱. Thäŋ rɛ bi rɔ mat dhɔrun bi li̱w kɛl kɛ ki bot ti kɛl kɛ. Thäŋ kuec cuarɛ nyɔk a bel. Ci gua̱ bɛl ɛ yɛ thuɔ̱k ɛn tämɛ köö cɛ jɔɔc ɛ ɣöö go̱r ni puɔ̱nydɛ. Ɛn piɛth dɛn jiɛn ɛ wa pith wa go̱r ɛ ba naŋ ni puɔ̱nydɛ. Mi ci Kuoth a gaŋ köö thilɛ duer. It's fine. A ku nyuur la kuäär kɔn ji̱ wec ti kɔ̱kiɛn. Lanɛ mi lät kɔn ɛ kɛ bär. Mɛn ɣöö ciɛ yɔc a thuɔ̱k ba kɔn ci ɣöö luɔl kɛn ji̱ kumɛ bi kɛn mɛn ci tuɔɔk bi kɛn ɛ bä lat. Ban mɛn ci tuɔɔk banɛ wä lat bi na loc mal lä kä Gambɛl. Kä jiɛn kɛ bi rɔ yiëth wec dädiɛn Gambɛl ikɔn bäny piny. Rɔ wa yiëth wec dädiɛn mi bia city diɛn man tekɛ city dan Gambɛl kɛnɛ cuak. That's it. And thank you. Gua ko cɛ bi lɔ wä lɔŋ cɛn bi ruac ko bɛ däman dan ba la moc guath. Jɛn ca kɔn lat cɛŋɛ dan kä ciu mi ci nɛ lɛl cɛŋɛ na kɛ Comrade Gaj Bul. Ca lat clear wut ca la thäŋ kuɛ. I don't see the point wo de ran blame. No, no. Ko jɛn ci nɛ lat gua pany wo nɛ ci ram de blame ko jɛn ɛ deputy kä government. Ci jɛn gur kuɔr in di̱i̱t. Government tekɛ program ni kɛ ti la different kɛ nyin community. Mi te mi jiek mi wä kä community kä two community lot ɣöö nɛ cɛ dee mɛ jiɛn a bɛ wä la nɛ i̱ community dee dee mɛ nɛ wä nak cɛ lot ɣöö nɛ ba nɛ ba lɛl piny. Ci jɛn a community nɔmɔ mɛ daa duer thäŋ kuɛ ni mi cɛ te mi canɛ lɛl kɔn community. Kä dɔ̱ŋ cɛ kulɛ respond ɣöö la ɣɔr community mi. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee kulɛ question. Cu jɛn ɛ jäl kɔn kɛ jalan kɛ wäär kɛ cäŋ däär kɛ ŋu. Thɛmɛ go̱o̱r jɛ thi̱n. Pi cɛ rɛ mɛ tekɛ kɛn muktäb diɛn kɛn mɔt kɛ tekɛ muktäb ni kiɛn. Let them do whatever they do. A ku kɛɛr na ɣöö nɛ ca live de ɣöö dɔ̱ŋ de wä nak jɛ. Ko nɛy tɔ ram mi te common sense cɛ dee thäŋ kuec dee mi bɛl. Ko nɛy tɔ cikɛ kɛɛr kɛ ɣöö kumɛ. Okay. But kɛ kɔn kɛɛr kɛ ɣöö kumɛ. Kɔn thäŋ kuec duŋ tëë gua̱a̱k wut mi naan cɔal i̱ Wumɔt. Ci kɔn Nuääri te la̱t kɛ bäri ci kɔn dee la̱t. But kɛ ɣöö kɛ bär ŋot raandiɛn jɛ la kuäär lät kɛn ti jiɛk. A human being mi different kɛ human being. Cɛn ni ta̱a̱ ruac. Oh. Bia mi ci gua̱n di thuɔ̱k yɔ bia kulɛ lar ko cɛ ruac diɛ liŋ nɛ tɔ. Okay. Kä ɛn ber kɛ ko ci nɛ ruac bɔk ni kɛ gua̱ tɔt wän gua bɛ la kam rat diɛn. Ɛ jɛn gua̱ dee pek thin Comrade Gaj Bol. Thilɛ kɔn mi dee diɛn. Thilɛ kɔn mi dee diɛn mɛ go̱o̱r kɛ mɔ bi rɔ riöp. A na rɔ riöp ɛmɛni mi ci Kuoth kɔn luɔk. Ni dial kɔn mɛni ji̱n Gaj Bol te lar malä. So thiaŋ kä nɛy mi naan kɛ thiaŋ ta̱a̱ ca kä live video ca loc ni kä rɛy koc ci. Lɔcdä jak kɛn tin kɔn in tuɔɔk. La kɔn Nuääri tëëkɛ ram mi pay ruac ca lat thiaŋ nɔmɔ. Ɣöö nɛnɛ kɔn. Kä kɔn nɛy ti ŋuan ni kɛn. Kä Western world ma kɛɛliw ŋuan ni kɔn. Ku ŋuandan. Kuël cie kuɛ nɛɛni tin tɔɔt tin tekɛ unity kɛ kɔn lɔ kɔn duɔr lat banɛ lat piny mɛn mi bɛ cop pany ni kɔn. Kä te kɔn bä kɛ thil unity bä kä nɛ kɔn kɔkiɛn ɛn Nuɛr kɛ lo gua̱a̱t ti thin dak unity, unity ɛ beri lo kä kɔn. La dini wä ba dhi lat. Nɛ mɛ ci nɛ lat ni kɛ gua̱a̱ ci bär. Ɛn wä nɛ nɛ kɛn bär ca kä ko̱k muɔ̱ɔ̱n tɔri tin ku kɛn na la guur kɛ kɛ ciɛ ley. Kam duni tin kɔn jiɛn Nuɛr thin. Ba thurbil ba guɔ̱ɔ̱r kɛ muɔ̱ɔ̱n tɔr. Muɔ̱ɔ̱n tɔr i̱ cuɔp kɛ diɔ̱k diɛ kɛ luac te muɔ̱ɔ̱n tɔr kɛ nɛ diɔ̱k, muɔ̱ɔ̱n tɔr kɛ nɛ diɔ̱k. Nɛ rɛw kɛ geer, nɛ rɛw kɛ geer. Ba na kulɛ cuɔp lɛr ba na wä näk. Kä nɔnɔ jiɛn tharɛ wi̱c ɛmɛ. Wi̱c mi cɔal i̱ wi̱c ɛ te kɔn thi̱n ɛ. Kɛn company ti lät bɛr thi̱n tɔ cɛ rɛ mi ci gaat Nuɛri ci kɛn lät thi̱n. Ti nak kɛ cie man ni kɛ kɛ tɔ ko bar ɛ busy ko bɛ näk ni Nuɛr ci busy ko ti kɛ development ni lätdɛ. Ɛ wee bɛ a lar ci bar tɔ duel mi gɔaa thilɛ kɛ kɛ kɛn tɔtɔ. Thilɛ maran mi camɛ mi gɔaa. Thilɛ maran gɔaa tɔc mi gɔaa tɔc thi̱n. Lät kɛn ɣöö ɛ nɛy gaat kɔ ci bäny riɛk kɛ riɛk lät bɛr ɛn tämɛ jɛn ɣöö nɛy gaat kɔ ci bäny riɛk. Ɛ jɛn ɛ lät kɛnɛ mi wä nɛy wä li̱w bi gaat kɔ lɔ duɔth ɛ lɔr kä Gambɛl. Ɛn pan tëë kɛ riet nyuɛnɛ mi cä lat kɛ la video kɛ thiaŋ kä nɛy thiaŋ. Tɛ lar yɛn mɛn diaal wiaa kä min cɔal i̱ petrol, la dhɔr petrol nan wiaa thiecɛ kɛ muɔcɛ nɛy kɛ thurbil. Bi Gambɛl bɛ lɔ duɔth ala duŋ official ko̱n tämɛ riɛk now. Ɛn riɛk ɛn tuɔɔk today ci riɛk thɛŋ kuec. Ɛn te Nuɛri jiök i̱ yɛn kuɛ thɛŋ kuec kuɛ jɛ ma päl kɛ bel ɛ kiɛ kɛ puɔth ɛ ku yɛn ɛ kueth kɛ puɔth banɛ pual bä kɔn in kɔn koc thɛŋ kuec ɣal ɛ thɛŋ kuec ɛ ciö Nuɛri. Wanɛ kä min bi kɔn luäk thi̱n, min bi kɔn luäk thi̱n ɛn kueth ni thɛŋ kuec kɛn ŋu kueth thɛŋ kuec ci jɛn kärɔa. Kɛ Nuɛri ti ŋuan ti ca man rɔ ti nhɔakɛ kuääriɛn nhɔakɛ yio̱o̱kiɛn ɛ kɛn cikɛ gaatkiɛn kulɛ woc dee wic. Kua kɛ lɛ lɔ gaŋ yio̱w ɛ gaat tin kɔn tin pen kɛn kɛ lät kä Gambɛlɛ. Gaat ti pan ti ci li̱w kɛn diaal thilɛ raan lat kä Gambɛlɛ kä cikɛ thuɔ̱k. Ti ciö ti cä jäk kä ji̱ pan. Cikɛ thuɔ̱k duel gɔ̱rä kɛ run ti ci wä te raan nyuurä mani mɔ ci lia̱a̱ jek ɔ lia̱a̱ Nuɛri. Kä pen kɛ jɛ lat ɛ Nuɛri. Min te ni jɛn thi̱n in diɛ lat yɛ kɛ ɣöö ruaacni kä ki cäŋ ni jɔwdä cɛ thɔt kɛ ɣöö cä loc kä la video ni kä pan. Kɛ ɣöö cä nyam a cuɔl bä loc kä cä ben kä duŋ Nuɛri nyɔk. Kä cä rɔ ben nyɔk kɛ ben. So kɔn min bia lat thilɛ bar mi diɛ cɔl mi diɛ nuŋ ki studio Ga̱a̱c Bul inɛnɛ i̱ bɛ lat min daan in min tɛɛr bɛrɛ mi la bɛrɛ a näk Nuɛri ko. Thilɛ bar mi biɛ lat i̱ ca maar näk Nuɛri ɛn bikɛ a Nuɛri ti wal kä mɛr ni wal nak raan. Kɛ ko̱r mi reni dɔ̱mac kɛ puɔ̱ny ran thilɛ cieŋ mi la nakä rɛy ko̱ri ti wal ti kua tuɔŋ wal. A jɛn kulɛ tekɛ man ni nath bäri ca pɛc ɛ kɛn man dɔɔni nath bäri ca pɛc ɛ Nuɛri ca kɛ ben kuɛn ɛ kɛn. Thilɛ cieŋ mi la nakä lɛ ciek ɛ du dhɛ wec ɛ män ni man plɛni. Kɛ gaat diaal kɛɛl kɛ ɣɔk. Dɔ̱ŋ dee lɛ naŋ ni ɣɔk ɛmɛ ci bɛr ɛ jek ɛ kual ɛ tuŋ ni ɛm puɔ̱ny ni puɔ̱ny mɛn cä mɛn jiök jiɛn ɛ kä Gambɛl ɛ wiaa kä muk te pi̱t ɛ rɔl ɛ daan ɛ te kä dipo. Wiaa jiök ɛ kɛ moc nɛy thurbiɛl ti naŋ ɛ nɛy. Ɛ yɛ naŋ ɛ rɛy cieŋ gɔaa ni ɣöö cu ji̱ kɛ buɔth. Then ɣöö ba näk ni ji̱ raan ti gua̱m mi̱th thi̱n kä na̱k ɛ ji̱ raan. Ko ma lat kɔn ɛ tɛn ma lat kɔn ɛ tëëkɛ nɛy ti lo̱k jɛ. Ma lat kɛ jɛ mɛ yɛn Nuɛri gaŋ rɔ tëëkɛ nɛy ti lo̱k jɛ kä kɛ Nuɛri kä Gambɛl ɛ ciɛk. Ca nhɔk. Ɛn ɣöö ɛ Nuɛri ro̱o̱diɛn gaŋ. Wa baŋ a wec mi wä na wä nyieny mi wa wä ŋa̱c ci Nuɛri ko̱r kap. Kɛ Nuɛri kɛ kap diɛn kɛ ko̱r ɛn ŋäc ni ɛn dhɔl ɛ pan di ca näk ɛ jɛn ta̱a̱diɛn ɛn da̱a̱n ɛ Nuɛri. Kɛ ɣöö kɛ bär cikɛ kɔt wi̱c jiɛn kukɛ na lɛ bär kä piny. Cac kɛn i̱ jɛ kɛɛl i̱ ɣöö i̱ ɣöö i̱ ɣöö mɛn mɛ ci petrol cɛ rɔ wä riet kä bä ci petrol cɛ näk. Kä mɛ ruac kɔn ɛn tämɛ ci wumɔt cɛ dee cɔl. Cɛ kumɛ jiök nɛnɛ rep bä kɛ dee ci ko̱r di̱t kä Gambɛl. Ri̱th ɛn cɔl ɣöö rep bä kɛ dee ci ɛn ɣöö ba Nuɛri ben guic kɛ ɣöö Nuɛri la kɛn ko̱r ɛ kap di̱t. Petrol kɛɛliw ti kui̱ New Land gaŋ ani New Land cɔal i̱ dipo min cɔal i̱ ber ber sɛp jɛn gaŋ kä kɛ ɣöö mu Nuɛri kac raar mu kac ŋäc kɛ jɛ Nuɛri lɛ kɛn kac. Thɛmɛ lɛ kɛn a liŋ bakɛ cu näk yɛ mɔ la cakɛ näk panɔ. Yɛ mɔ cakɛ näk panɔ ɛ jɛn duŋ kä ɣöö lɛ Nuɛri kac kä duɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ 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 cɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ guicɛ. Kä thilɛ kɛ nɛy ti lät kɛ plan kä nɛɛkiɛn gaŋ ram mi yio̱o̱k kɛ gaŋ ram mi yio̱o̱k kɛ kɛn kä nhɔk kɛn ɛ ba dholi ba ni̱nkiɛn wä ŋuɔk kɛ kui̱diɛn kä thilɛ kɛ mäyɛ ni kɛn dholi. Kä nɛy ti pan ɛ cäŋ ɛ kɔn ɛ lät kɔn kɛ tëëkɛ ti ca la̱t ɛn te ti ci wä. Kä cikɛ wä thil poor kä kɛ. Kä nɛ kɔn dee ca ja̱ny ŋuak cikɛ wä thil poor tämɛ. Cikɛ ŋuak wä käp ɛ nyɔk ci kɛn wä la̱th piny. Ba kulɛ lɛ di yio̱w di ci cop ci cop ni yio̱w di ci nɛy kɛ jakä la yio̱w duël wal ti naŋ na duël wal kä. Kä dee ca nɛn ti ca wä dee kä ji̱kiɛn duël wal ci nɛy kɛ nɛn kɛ video call. Kä kɔn ɣän ciek ruacɛ bɛ la wuni Nuɛri. Kä wä kɔm pɛn ni Ga̱a̱c Bul lɛ diɛn thi̱n kɛ kɛn kɔm pɛn lɛ dhol bär thi̱n. Ti̱ckun ci ɣöö nɛnɛ ba kɛ lɔc naŋ kɛn bär bikɛ lɔc cieŋ thi̱n, ti̱ckun ɣöö mi ci Nuɛri jiɛn ca kɛ juɔc ɛ pi̱c kɛ ko̱r. Ci mɔ ba Nuɛri juɔc ɛ kɛ ɣöö thilɛ kɛ support. Dee lɔ däŋ ni kɛ kɛn ti̱c cikɛ dee cieŋ thi̱n kɛ ɣöö jɛn bar ɛ gua̱n yakä. Kɛ ɣöö kui̱c mi gɔaa ni area cɔal i̱ area bär min cia nɛn ti kɛ tharac ni kɔn kɛ nyin wurumɔ ni kɛnɛ bucdi kɔn i̱ cɔal i̱ ŋa̱t ni ci nyinkiɛn. Wä lo̱ni ti kɔn kɛn ci tɛthä. Lɛ raan munda kɔk kɛn bär a jɛ ri̱th ɛn yɛ ku kɛn lɛ näk buny mëëdan kɛ ko̱r ëëdan yɛ ci ben i̱ ko̱r kɛ luaak buɔ̱m päl. Ɛ wen ɛn ɛ mi cɛ buny ni kɛn ɛ gaat kɛ dee dhɔr a dee kulɔ luny kä ŋä kä dhɔr cie thöp kä ji̱n citizen kä kɔk ciëndu. Citizen diɛn ni min kɔk kɛn lɛɛnikiɛn ku kɛn kɛ lɛ kök buny kä thilɛ dhɔr mi ca kɔk New Land cäŋ kɛl ɛ buny. Kä kɛ kɛn ji̱ wec ɛŋu kɔk ji̱ wec ciëndiɛn ɔ. Ɛn thilɛ mi bä lat ɛlɔ̱ŋ dee jiökni yɛn wuni Nueeri. Mi tëëkɛ mi lɛ yɛn ɛ lat jɛ wiaa nhiam. Kɛ ɣöö kɛ kɛn manikun kɛn mänkun te na̱k kä tɔ. Ri̱c ciekdu ɛ ciekdu, ri̱c muɔɔr ɛ muɔɔr. Ri̱c guur ɛ guur. Ri̱c dämuɔɔr ɛ dämuɔɔr. Cu dämuɔɔr ɛ go̱r mi ca yɛ dap kɛɛl. Cuɔ̱ŋɛ kä ɣöö kɛ Nueeri kɛ ɣöö nɛy ti na̱k ɛ te thil raan thɛbɛp kɛ bar yaŋ kɛɛl na̱k kä ɣöö kɛ Nueeri. Kä yɛn kɛ yɛn ŋa̱a̱ni kɛ yɛn Nueeri yɛn wuni tɔ̱. Dee ber ku la ruac kä social media la raan kä mi thurbil cuɔ̱ŋ bɛ lat Nueeri go̱rɛ ŋa kɛnɛ ŋa. Kä bakɛ go̱r puc bakɛ näk kä bakɛ yɛn. Bar yɛ ci ji̱ kä thuri dee pan kä jɛ. Ka̱p kɛ ni jɛ ɛ kuäär kä polis mi di̱i̱t. Mi ci kac dɔɔr cua kulɛ ben käp. Ɛ Nueeri mi kɛ mɛ ca käp ɛ ci kac dɔɔr. Ɛ Nueeri mi ca käp kä New Land mi la cuɛrɛ. Ti la ria buɔl ko la kɛn ruac bä ni pa̱ny kɛn Nueeri kä ŋa̱t ruac kɛ kä bidio nɛnɛ. Ikɛ Nueeri ci ŋuan i̱ cueeri kɛnɛ refugee. Refugee tha̱a̱ŋdiɛn gua̱a̱r jɛn ku Nueeri kɔl rɔm Gambɛl. Nueeri yakɛ lo̱k. Thilɛ kɛ kɔn cuarɛ liŋ ni tin kɔn lɛt kɛn kä social media kiɛ tin lɛt kɛn gua̱th ni kiɛn lɛt kä thi̱n. A wänä kɔn kä mɛ banɛ la̱t. A jɛn in diɛ lat ɛn ɛmɔ bä rɔ gak raar bä lɛ liɛŋ kä yɛ. Thank you, Rhoda. Nyawag Asen, thank you very much. Ruec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cun mi tënɛ jɛ bɛ rɛc, I think diɛ jɛ lul gɛr kuɔth, ba moc gɛr yɛt ya kulɛ guɔr, one out. So let me, Nyawag Asen pass kara. So cɛ na guic agɔa. Welcome ya Galuk Cuɔr ya tim jɛ bɛ rɛc. Bol Cuɔr Lual tim jɛ rɛc mɔ. Kɛ jɛ. Bol Cuɔr jɛ rɛc mɔ. Liŋ jɔwdɛ. Galuk, liŋ jɔwdɛ. Welcome. Sur gɛr kuɔth ba imɔ kɛ guath. Cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa lɔrä tɛth, lɔrä tɛth ɛlɔ̱ŋ Ga̱a̱c Bol. Bä nɛɛku diaal in te kä show bä kɛ ner. Ɛn cɔal ɛ Lul Gatkuoth Ŋuth, jɛn ɛ cia liŋ. Jɛn ɛ nhiam. Kɔn ci lɔcdan bi jiɛk ɛ lɛl ŋu. Kɔ kɔn ciɛ mandan ti ɛ duŋdan kä kɛn wen la kɔn a lät kɛ kɛ. Diɛw jɛ ca tok ɛ ka̱n kɔn ɛ dap ɛ lɛndan ɛ dan. Te na thi̱n. Ciɛ niw. Ciɛ mi dee lɔcdan jiɛɛk ɛ jɛ. Mi ɛ jiɛɛk ɛ lɔc nath ni ɛ ɣöö kua gaal ɛ näk. Ɛ tɛmɛ mɛ ca muc kɛ pek ɔ la ɣöö ci gaat bi lɛ li̱w, bi li̱w ni wuni. Cɛ gua̱a̱dɛ ku jek, ɛ jɛn gua̱a̱dɛ mi gua̱a̱n mɔ. Kä thɛr ram bi lɔcdɛ jiɛɛk. Kɛ raan mi na̱k ji̱ waŋ köör, ala ji̱n wut. Na̱k ji̱ kɛ ɣöö gaŋ ni ciɛ muɔɔri. Dämɔ cɛ gua̱a̱dɛ ku jek ɛ tɛmɛ. Ni ri kɔn yiëëdiɛn jiɛɛn. Jɛ yiëëdiɛn kɛ ɣöö gaŋ kɛn ni nuɔ̱ɔ̱ri. Ci lɔc nath bi jak. Mɛn ram bi yiëëdɛ jiɛɛn ruun ɛ bä. Bi yiëëdɛ jiɛɛn kɛ ɣöö gaŋ ni nuɔ̱ɔ̱ri. Thil ram bi lɔcdɛ ba. Kɛn nɛ tɔ̱ thil mi tekɛ. Ci ruac ɛ kulɛ lar puc min ci gɔ̱r kä topic du. Kan ŋa̱c ɛ tëë ram mi dee kɔn yak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä South Sudan thilɛ. Kan ni ben ram bi kɔn yak, bi kɔn yak, bi kɔn thil luɔt, kan ni ŋa̱c ŋot. Cikɛ bɛr. Bɛr duŋ yak kɛn kɔn. Dee kɛn kɔn yak ni wal. Kɛ generation ɛ wal kɛn generation ɛ thia̱k kɛ, generation ɛ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä gua̱a̱th yɛn naŋ kɔn kɛ thi̱n mɛn gua̱a̱th tekɛn thi̱n ɛ tämɛ. Guiɛ jɛ thilɛ time kɛ dee kɛn kɔn yak. Thilɛ do̱r mi dee nuɛr yak. Ɛ ruac ɛmɔ. Diɛw yɛ cɛ bi tuɔɔk bä. But min ci bɛr ɛ lat. Bä ruac ɛ dan ca lat ɛ Pastor Tut. Bä second de jɛn ci ben ni gua̱a̱thdiɛn kɛ kɛn banɛ luar. Ci ben ni gua̱a̱th banɛ luar kɛ jɛ. Kɛ ta̱a̱diɛn cɛ bɛc. Kɛ raan mi la tuk duɔ̱ɔ̱r ciaŋ ni ciaŋ la gua̱a̱th ɛ bɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ bi ram mɔ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Kɔn kɛ kɔn i̱ di gɔw lɔ̱ŋ ti ci kɔn a tuk duɔ̱ɔ̱r. Kä jɛ la Kuoth ɛ te kɛɛl ɛ kɔn. Jɛ la Kuoth kɔn wi̱i̱ a ɣɔr ɛ kɛ jak. Ci kɛ mɛlɛt kɛn ɛ yɛ. Bɛ jiɛk kui̱diɛn. Kɛ raan ca i̱ dee läŋ. Kɛ ruɔ̱n kɛɛliw näk raan ba jiök wurɛ ciɛ jɛn kä ciɛ nhɔk. Ruac mɛ diɛw jɛ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ. Math jɛ dan dee kam gaat Nuääri te dee ko̱o̱r. Ɣöö yɛn thilɛ yɛ duer. Gaŋ a gaat kɔn ca näk, mɛn kɔn ca näk. Kä te yɛn thi̱n. Lat ɛmɛ lät yɛn ɛ wut ɛ jɛn gua̱a̱ la li̱w ɛ jɛ. Kɔ ram mi ci ŋuɔ̱k i̱ lo̱k ni ji̱. Ram mi ci jiɔn cä i̱ lo̱k. Ɛ ba yɛ näk. Ɛŋu lɛl duɔth ɔ? Ɛn ɛ kua ɣɔn din. Cuarɛ lɔ nyuɛn. Duni ɣöö mɛn dee yɛ kulɛ la̱r my advice jɛ nɛ ɣöö yɛn. Cua rɔ ja ba ŋäc ɛ kumɛ lo̱k. Alɔ mi ti kumɛ thi̱n. Ɛ tɛɛ nhiamdun cua ŋu kumɛ. Lɛl yɛ kɛ la̱r lɛl bɛrɛ jɛ mɔ. Tëë gua̱th lɔr dee bɛr jek thi̱n. Mi ci kumɛ ben bia dhi dual kɛ kumɛ. Kɛ kumɛ kan ŋa̱c bɛ bɛr ɣɔr. But jɛn ɣöö kumɛ cɛ la. Ɛn kɔn cuanɛ federal government, cuanɛ forces, cuanɛ kɛ front, cuanɛ kɛ confront. Lɛl ni jɛ kɛ gua̱a̱th dan lɛl bɛrɛ kɛ jɛ kɛ bɛrɛ duɔ̱p la bɛ kɛ cakɛ nɛn mɛn kɔn bä banɛ yɛ ɣɔn nɔnɔ. Lɛ gaat bi kɛn luɛŋ kɛn. Nɛmɛ mɛ jɛ kɛn a tokɛ. Bɛ kɛ nyɔk luɔc gua̱a̱th yɛ wal lɛ dan yɛ cakɛ nɛn. Ɛn tɛ lɔcdɛ kɛ ŋa̱c yɛ Nuäär la duɔ̱ɔ̱r dil a guɛc kɛ nhiam. Ɛn mɛ cɛ nyan ɔ lɔ cɛ ŋot ci kɛn a liŋ. Diɛw jɛ cärɛ bi lot kɛ yɛn lɔcdan a bum. Nɛy ti kɔn i̱ yiëëdiɛn jɛɛn. Jɛ yiëëdiɛn kɛ ɣöö gaŋ kɛn Nuääri. Bi Kuoth bɛ yiëëdiɛn bɛ jal lɔ̱ŋ kɛ mal. Kä riɛmdiɛn ca wuɔth piny baaŋ bɛ kɔn moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Panɛ bär. Panɛ kɛ jiök mi lät yɛn ɛ duer kä bikɛ cuuc. Mi go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn ba̱ny piny ɛ Gambɛlɛ bi kɛn ga̱ny ba̱ny piny. Kɛ raan ci raan dee jiöl kä ram mi thil mi jiäk mi jɛ lät ji̱. I̱ lo̱kä ji̱, i̱ lo̱kä ji̱ wec mɔ mi kun a ti thi̱n wal di na bi lo̱k this time. Kɔn ti kɔn kɛ luaŋ kä kum bi ta Ethiopia. Ethiopia cɛ dee mi lar, government of Ethiopia cɛ dee mi lar Nuɛri wuɔc rɔ̱dun. Kɛ ku kɛn ti diaal jɛ kä kɔn. All our resources a kɛn yuɔth kɛ tɔ buny. Ku kɛn benefit kä kɔn, a kɛn kɔn te ɣɔk tɔ, kɛn kɔn te rɛc tɔ, kɛn kɔn te everything jɛ kä kɔn. Thilɛ reason mi dee bäny lar ji̱n ciɛ jɛ raan wec. Ruac lat kɛn kɛ liw ɛ kac lɔrä kɛ liw thilɛ mi tekɛ. Thilɛ ram mi la ja̱ŋ wec mɔ, wec mɔ wecdan kɔn diaal. Ɛmɔ kɔn ja̱a̱ŋ mɛni kɛn mɛ bi kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ yɛ ca discourage. Ni riɛ kɔn ruec kä Gambɛlɛ kɛ Nuɛri. Ni riɛ kɔn ruec kɛ nhiam kä Gambɛlɛ kɛ Nuɛri cikɛ kɛn kan kɛ mi ruec kä Gambɛlɛ pay kɛn mi ruec cɔt kɛn. Ɛ yɛ ca discourage kɛ cikɛ yɛn jɛ wec kɛ yɛn jɛ wec kɛ kook tin thilɛ mi ti kui̱dun. But ko ci kɛn lar direct ko look kɛn yɛ. Hey, cuarɛ päl jɔr. Cuarɛ päl jɔr. Kɛn lat a latdun. Bi nɛy lɛt. Bi nɛy lɛt a guamɛ. Bi nɛy lat a lat. Ci buɔth jɛ bi näk. A kä ku te kui̱ yiëër gari. Kui̱ yiëër ma thɛram lɛl thi̱n. Wä ja da̱a̱kɛ yiër kɛ yiër cɛ kɔn da̱a̱kɛ gɔaa. Yiër cɛ kɔn da̱a̱kɛ gɔaa. Bi ram mi te kui̱dɛ, bi ram mi te kui̱dɛ ci ruac thuɔ̱k. Lat ɛ latdun tɔ̱t ɛmɛ pi̱w ci ben ɛlɔ̱ŋ ɛ ka̱n yɛn latdun lat. Ram mi te kui̱cɛ, ram mi te kui̱cɛ. La wec ba da̱a̱k. Cä ŋɛ federal cɛ bi luäŋ luk ɛmɔ run kɛ ba jiök ni ti. Ɛ jɛ, that's the only solution. Ɛ kä ti kui̱ yiër ni ti kui̱ yiër. Ci ni kɛ lo̱k. Ɛ kä kän lɛ̈ɛ̈ndiɛn kui̱ yiër kɔn lɛ̈ɛ̈n ɛ kui̱c ɛmɛ kɛ liw ɛ wän rɛy nuɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t ɛmɔ thil bar go̱o̱r ni thok. Bi na tëk thil ram ba lɛ pɛth dee duɔ̱p. Ɛ kui̱c ɛmɛ mi wä kä airport bi kumɛ bi diɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö kum wa na wä näk kɛ duɔ̱ɔ̱p airport ba kumɛ thiec. Ɛŋu nak kɛ na kä ti thi̱n. But ɛ kui̱c ɛmɛ kui̱dan ciɛ mi ba na lɛ näk thi̱n ɛ na ya lɛ pɛth ɛ nyɔk. Lar ɛ latdun. Ɛ kɛ ɣöö ran mi cɛ tuɔɔki ɛŋu bi dual kɛ jɛ mɔ kɛ ram mi ŋäc kɔn. Ku kɔn lɛ nööŋ ni nɛy, nööŋ kɔn ni ni. Nööŋ kɔn kɛ ni ni dee kɛ bi ŋɛ̈ny yɛn a cop ni rɛɛk. Dee wee te mi dee kɛn bi lɛl a guam. Ɛn i̱ yɛn lɔcdun a bum. Kä yɛn tiɛt rɔ kɛ kumɛ, kumɛ ca ya ŋuɔk jɛ. Kumɛ cɛ kɔn ɣɔr ɛlɔ̱ŋ. Mi ka̱n kɔn ŋul a liŋ ni yɛ kua̱a̱c jɛ kɛ ram mi jiök i̱ yɛn ni ti cikɛ na ŋɔ̱ŋ, but wiakä piny la ba wiakä piny bia thil mi bi ni lɛl la ba dun wiaa lɛl, but cua nyuɔth ni cua bia la ni di di̱t. Mi kumɛ yɛ la ruac mi ruac ɛmɔ ɛŋu te jɔɔr. Kiɛ dual yɛn. Dual yɛn kɛ ɣöö bia wä kɛ piny. Yɛn nhɔk ni ɣöö ba bi yɛn tuny ba yɛ kulɛ nɛn ba yɛ kulɛ wä nyäk ci mɛ ca yɛ nyäk ɛ kumɛ. Kumɛ cɛ lon ɣöö bɛ yɛ näk ciɛ gua̱n tɛɛr run. But cɛ yɛ la̱r thuɔ̱k. Ɛ ɣöö yɛn cua ben jɔc. La ben nyinkun wee lɛl ɛ bia kä mɛ luäŋ yɛn ko̱r yɛn ɔ. But cɛ kulɛ lɛr ɣöö yɛn nhɔk yɛn ɣöö bia tuny kɛ ɣöö yɛn lo̱k yɛn ɣöö bia duɔl la̱t kɛ kual. That mean lät yɛn ciɛ dual yɛn. Ciɛ jɛn cua rɔ ja bia nɛy ti ciɛ nɛy tɔ ba yɛ kulɛ näk ɛ dɛr. Mi luäŋ yɛ rɔ ma la bɛ wiakɛ bia dundun lɛl kɛ piny ɛ thɔŋ mɛ bia luny jɔk ci kumɛ jɛ bɛ ŋa̱c. Kumɛ federal canɛ bɛ bɛl kɛ ɣöö cɛ duŋdɛ la̱t cɛ na la̱t thuɔ̱k. Kɛ ɣöö yɛ wee mi niɛt bɛrɛ yɔ la kɛn bä kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ lɛl yɛ lɛl bä lɛl jɛ ni nɔ but cua bɛ bia rɔ bi nyuɔ̱th na cikɛ ŋa̱t bia rɔ ko̱t ci nyaŋ. Bia rɔ ko̱t kɛ jɛ la bia cu jɔɔc inɔnɔ cɛ gɔaa. Ruac ca la̱r yɛ guɔ̱ɔ̱r ni jɛ bia gɔw. Kä mɛ luäŋ yɛn ko̱r yɛn. Tɛ bar mi dee Nuɛr puɔt this time. Mɛ dee diɛn yɛn ŋuɛ̈tni te te duel Kuɔth. My last point, ɣöö ŋuɛ̈tni te te duel Kuɔth. Ɛ jɛn cia guic ɔ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ duel kuthnikun ti tɔɔt lɛ yɛn ɛ rɛw thi̱n ɛ bakɛ bi waŋ bä bia kulɛ ra̱wni. Gaat Israel ka ko̱r mɛ walɛ. Mi cakɛ ma̱a̱k bikɛ wä duel Kuɔth. Bikɛ därkiɛn wä tiɛɛr piny bikɛ pal pal ɛ di̱i̱t. Thuɔ̱kdiɛn kɛ pal bikɛ kup puŋnikiɛn yɛn. Bi kɛn Kuoth thiec moc nɛy kɛ victory. Kä kɛn jɛn wec ɛ jɛ kɛn nɛy ti kɔn Kuoth yɛ lɛ ŋäth kä tekɛ ko̱r nyieeny kɛ naan i̱ ciaŋ. Kä pal kɛn i̱ ciaŋ thiec kɛn Kuoth ɣöö moc nɛy kɛ lua̱ŋ. Nɛy ɛ ti̱i̱ cikɛ nɛy dɛp. Yɔw wä kɛ ko̱r bikɛ naaw näk. Ɛŋu ci Kuoth kɛ condemn? Ɛŋu ci Kuoth kɛ condemn? Kɔn nɛy ti kä Kuoth lɛ bɛ jek kɛ jɔak ɛ Kuoth yɛn ɛ ku kɔn lɛ bɛ ŋäth kɛ jɔak. Dee kɔn bi bɛ ra̱ny nu kä kɛn dɔ̱n ka ko̱r mëë walɛ. Ka ko̱r mëë walɛ. Raan Baibol ɛ kääp kɛ tet camdɛ bɛ macdɛ kääp kɛ tet cueecdɛ. Kɛ ɣöö ca dɛp bɛ ko̱r ɛ tɛk. Ci Kuoth ɛ dee mi condemn mɛn dɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɔn kɛn pal. Mi ci kɔn kua̱c Israel dee thäkɛt ɛ tɛmɛ. Ɛŋu ci kɔn ŋä guɔ̱ɔ̱r ruac lat lät kɛn ɛ tɛmɛ? Mɛ ram ŋäni Baibol ɛ. Baibol käpɛ kä käp macdu. Mi thil i̱ mac käp mut. Kɛ ɣöö ka̱n Kuoth ɛ lar i̱ ba i̱ bi näk ci dɛl cieŋ. No, ka̱n Kuoth ɛ lat. Gaat Israel tɛɛ cɛ kɛ bless. Kä näk ɛ naan i̱ ciaŋ nyieeny kɛ jalam ni ciaŋ. Kɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn la dɛp kɛ ni kɛ cär ɛmɛ la kɔn ɛ dɛp kɛ ni ciaŋ. Kɔn la dɛp kɛ ni kɔn ka̱n kɔn na mi dɛp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ jɛ. Nuäär culture ci kɔn na dɛp thilɛ jɛ. La dɛp kɛ ni kɔn mɛni ɛ gaat Israel la dɛp kɛ ni kɛ. Mi jɛn Kuoth ɛ ŋäth kɔn ɛ Kuoth Israel, Kuoth Jacob, Kuoth Abraham, min kulɛ tekɛ gaat Israel ɛ tämɛ. Kä ni ti te ko̱r ɛn gari wiaa kä Baibol bia guic. Kiɛŋni diaal ya ko̱r diaal thuk cikɛ na näk. Kä kɛ tämɛ kakä Baibol lat kɛn ruacnikiɛn ɛlɔ kɛ la kiɛŋni ti thuɔ̱k tɔ. So yɛn ala ruac Kuɔth a yɛ cä confuse. Christianity a yɛ cä confuse. Ko bekä kɛ kɛn nɛ tɔ. Wiaa lat research ɛŋu la kɛn te ko̱r caŋ kä kɛn nɛ ŋäth Kuoth ɛŋu ci kɛn pal Kuoth. Ɛ jɛn ɣöö ŋäc kɛn ɛ Kuoth ka̱n ɛ lar i̱ ji̱ na̱kɛ. Mi ci raan i̱ näk bi dhil näk. Kɛ ɣöö cɛ riɛm ni wuɔth piny ba. Ɛn i̱ duel Kuɔth ɛ kɔn cɛ confuse yɛn ŋäni diaal ri̱tdun diaal ka duel Kuɔth. Bia dhil ŋa̱c ɣöö nɛnɛ mi ca muɔɔr ca bi näk ca nyi muɔɔr bi näk kä ji̱n Christian. Ti kɛ right to defend yourself. Ti kɛ right to defend yourself. Kɛ ɣöö mi jɛ ruac Kuɔth ɛ dan no̱ŋ kɔn kä Israel kɛ ruac Kuɔth ɛmɛ ciɛ duŋdan bi kɔn bi lɔth kɔn ɛ jɛ. Kɛn gaat Israel ka ko̱r mɛ wal. Kä ci Kuoth kɛ mi condemn ni wal ɛ kɛn tekɛ technology wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tɔ. Kä US kä ŋu kä Europe diaal technology kä ram cop kɛ mɛ tɛm. Kä ka ko̱r ci Kuoth kɛ bi mɛ ciɛn mɛ ni dɔŋ ko̱r la ka jol kɛ kä. Yɛn ni kua jol kɛ kä. Ɛn ni kɔn ɛ duel Kuɔth ci kɔn confuse, ɛ kɔn ca confuse completely. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n pastor ci rɔ dee bi ja̱ ba bi näk kä ti kɛ dɔk. No, cɛ dee lɛt. Ram mi cɛ i̱ dɛp din cɛ ben kä your territory. You have to fight him back. Ɛn jɛn my last advice dee kam ni di kɔn ɛ nɛn sharp. Tin ci duel Kuɔth thiäŋ. Ɛ ɣöö ɛ guɔ̱ɔ̱rkun, ɛ mänkun, ɛ gaatkun. Cɛ gɔaa. Ɛ kɛ ca näk. Thank you. Cɛ gɔaa ruacdä thuɔ̱k. Thank you ɛlɔ̱ŋ. Thank you very much. So tämɛ ba riet bɛ kam Galuk Cuɔrɛt. Welcome, Galuk. Cɛ na jɛny. I know tin ni ŋuan tin nak Clubhouse. Nɛ welcome Galuk nɛ mɛ tɛndu ba yɛ mɛ gɛ riɛt kɛ jɛn topic dɔŋ ŋic kɔn diaal mi ji̱ tuɔk kɛ Gambela, Ethiopia. Ca nɛ kɔn nak piny thiaŋ. Näk ni ciaŋ thilɛ pak nak na kä piny do kä kuany Gambela wi̱i̱ diaal around Gambela cities. Nak kɔn alɔŋ kɛn anyuɔŋni, so ɛni ca yɛ welcome ku bi min rit bi rit kɛ jɛn kui̱ topic min dɔŋ kɛ alat kɛ show ni diaal. Yeah, all week. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn tämɛ liŋ yɛn ɛmɔ? Liŋ ni gɔaa. Okay, malɛ yɔ ɛn ta̱a̱ kä Matar dɔ̱ŋ di, dɔ̱ŋ ba cɔl, dɔ̱ŋ ba kɔ cɔl bä. Okay. Cɔl within 10 to 15 minutes, and then ba lar yɛ. Okay. Cɛ gɔaa bä wee cɛ mɔ riet ɛ tämɛ. Cɛ gɔaa, ɛni kɛ nhiam ba dee neri yɛn diaal. Cäŋ mi can rɔɔdan bi ner kɛ tɛth lɔaac. Can rɔ ner kɛ jiɛ lɔaac kɛ kui̱ dhɔran. Gar ɛn kɛl nan no̱o̱ŋ nhial walɛ min go̱o̱rä wä bä lɛ bä ben kä bä riet kä riet ɛmɛ. Ɣän kɛ riet ti tiɛni min nhiam. Ɛ com mi dee lar jɛ kɔn diaal, jɛ nɛy diaal kɔn li̱ŋ naŋ ɛ riet ɛn ɛmɛ gɔaa. Gambɛla ɛn pay ben thi̱n cɛ rɛ mi ŋäc yɛn ɛ ta päth bä dek thi̱n. Cakɔ wä rum thi̱n ɣɔn ɛ ga̱a̱c bä lä nɛ. Ji̱n mi ken ni wä kä Gambɛla, niŋ ni riet kɔ. Ɛ jɛn kualɛ lar jɛ wä ɣän bä lat ɛ la com. Mɛ nakɛ nɛ kɔn ɛ bär kɛ jɛ mɔ wuni bä tharɛ. Ɣöö dee yɛn ɛ cu nɛn ɣöö nɛy ti la nɛy UN, for example, ti la refugee mi ca kɛn ɛn UN mɔ te wi̱i̱ mɔ cɛ dee mɛ kään bɛ kään ɛ cɛ ram ɔ nänɛ kɛ bɛ condemn. Kä te mɛ tɛ mi tɛkɛ warɛgak mi ciɛ ni nɛn mɛ ya bath mɛ ya nɛ piny tɛkɛ warɛgak mi ciɛ ni nɛn te mi ya käm raar ji̱ UN thilɛ. Cäŋɛ ni kɛl. Ɛ ɣän yɛn Nuääri dhɔran ɛn tämɛ tɛkɛ dangerous level ni kä South Sudan. Jɛn ɛn ci tuɔɔk ro̱l bunyɛ. Amäni ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn ɛ te kɔn thi̱n. Ku thɛm ni ɣöö mëë ca nɛ kɔn ni door to door kä Jubɛ. Kanɛ condemn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö nɛ nɛ mɔ genocide. Kä mi kui̱ remember kɛ 2003 mëë ci Nuääri nyieeny kɛ bär. I believe it was 2003 kä jɛn Gambɛla nɔmɔ. Cuɔ gɔ̱a̱r piny ɛ ji̱ UN ni tɛk Nuääri tɛk bär yanɛ kä thil bär yanɛ ca genocide ya lɛl Nuääri. Wala go 2005 in duɔr, I can't remember. Ɛ ɣän i̱ yɛn ga̱a̱c mi dee la̱r ji̱. Yɛn ɛ ga̱r kɔn tekä social media. Naŋ ni jɛ nɛmɛ kä tiɛn ɛ riet kɔn. Ɛnɔ ci nɛ kɔn liaw jiɛ walɛ. Of course yi ruac pay la Lul Gatkuɔth kui̱ kumɛ cɛ ya nhɔk wä biarɛ wä nyuɔth. Ɣän ɛ jɛ ruac ɛn guɛyɛ di lar nɛ kɔn nɔ. Wuni min näk nɛ kɔn. Cikɛ bär kɛn kärɔɔdiɛn te kulɛ tekɛ Gambɛla. Deri yɛ jiɛn tämɛ tharɛ bärɛ. Yeah, bärɛ lɔ. Yep. Tharɛ bärɛ kɛ ɣöö bär tharɛ go̱rɛ ɣöö banɛ ni ɛ gɔaa. Ɛ mi dee ruacni kɔn kɛ nɛ kɔn ɛ puc ni ɛn social media. Cɛ jiäk kɛ ɣöö banɛ rɔ bä la lär thi̱n, lakin min denɛ kulɛ lɛl denɛ riet kɔn denɛ kɛn yɛ. Ruac gɔaa ca lat ma banɛ wä piny, banɛ ruac kɛ piny kɛ telefoni kɛ kamni kɔn ma banɛ lat ɔ ci mi dee lɛ wä ca ni ɛ ɣɛɛ lat. Ku ram mi näk ji̱ cien tämɛ kɔn diaal ŋa thil duel kä Gambɛla, ŋa thil cie man kä Gambɛla. Ɛ ka yɛ lar buny ɛ ŋa dee bär kɛ la buny ŋa lar kɛ la buny. Gambɛla mɛ dan ciɛ duŋ South Sudan, ciɛ duŋ Sudan. Mi ca lɛn lɛndɛ mi ca tim Ethiopia, ciɛ ma ca duŋ Ethiopia. Dee bär wala dee kɛ bä wen nɛ tɔ. Iɛ duniɛn kɛn kärɔɔdiɛn. Ma ka yɛn ɛmɔ. Wala wä ɣän kɛl ɛn kualɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛ wä dee ben kɛ nhial kä dee lar. Ɛ wä yɛn nɛmɛ guɛcnɛ kɛ rɛw kuɔnɛ guic ni jɛ ɣöö ɛ duŋ bär kɛn kärɔɔdiɛn ko̱ mi nhiam. Gua̱dɛ bär dee mä ji̱thinä ni kä jiöör. Ko̱ näk ɛ tuɔɔk kɛ na, näk kɛ na piny ni kä Matar. Cikɛ da̱a̱ mäc ti thol kɛ yio̱wkiɛn nɛy ti kɔn tekä tin tekä America kärɔaadɛ. Ɛnɔ. A jɛn wä bär tharɛ te bär kɔn te wi̱i̱ tekɛ thi̱n. Kä te bär kɔn dɔ̱ŋ lɛl te kui̱ South Sudan thɔŋ mi tekɛ thi̱n. Mi ca rɔ̱diɛn yo̱ mat kɛ nɛɛkiɛn kä America, okay. Ba mi luaŋ kɛ kɛn ba luäŋ. A ɣän i̱ yɛn ruacnɛ kɛ ciɛ mani kɔn ɣöö a rɔ gaŋ kɛ. Ku la ɣöö kɔn kä social media bä kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋäc kɔn ɛ ɣöö tɛk ka gɛn i̱ Nuääri kɛ ɣöö ca kɔn fail. Kɔn ca kɔn fail ɛ leader kɔn ti kɔn la leader i̱ Nuääri. Te mɛn ɔmɔ lo̱k ɛ jɛ kɔn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn ca kɔn cany. Yɛn a mi ca yɛ cany cäŋ nak yɛ ɣɔn la cua nak ni yɛ cɛ rɛ dit. Ɛ jɛn thil ram mi la ri̱t kɛ ɣöö kɔn ca kɔn cany. Kä mi cany kɛ kɔn dee la wä kɔn Nuääri ci kɔn nɛy ti dee luɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. No. Ɛ wä kɔn ca kɔn cany kä current leaders. Whether ɛn min kualɛ lar wä nɛ pay ben kä Gambɛlɛ. Cɛ jɛny thin ɛmɛ kɛ ta̱a̱ ɛ cä guiy ɛ puc. Cä min nɛɛn ɛ nɛn ɛ la ɣän. Ɛnɔ. Inɔ bä mi ci wee wi̱i̱ kä South Sudan ɛ jɛn gua̱a̱ ya kɔn wi̱i̱ cany thin to the point. Ɛ ɣän ni nɛ kɔn in la leader kɔn mi ya kɔn lɛ dɔn. Banɛ guiy ni ɣöö how banɛ rɔ banɛ Nuer community banɛ protect di. Kɔn nɛy di kɔ̱kiɛn iti. Ku la ɣöö cuɔn rɔ lɛl ɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ko mi wan rɔ dan nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö bakɔ nɛmɛ nɛ bakɔ lɛl ba kɔn nɛ ba kɔn rɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ko ya kɔn cany. Ɛ dee lɛ ŋuɔ̱n yɛ ɣöö yan ɛ tëk dhaadu kä kɛn nɛy di la ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn. Ci däm mɔ yik a rɔ kɔn diaal kä Jubɛ yik a guey yik a li̱em yik a ŋuni. Kua rɔ̱diɛn lɛ kök ja̱a̱ŋ. Ci jɛn cany kɛ kɔn ɛ bär. Kä mi thuɔ̱ɔ̱r ruac ca lat ɛ wen ɛnɛ gal i̱ ca i̱ ci bär kɛ jiön ɛnɛ. I̱ ci ja̱a̱ŋ kɛ jiön ɛnɛ Nuääri i̱ ka̱n kɔn jiäkni gɔ̱kdiɛn nɛn tämɛ ci ka nɛy di thil luɔt dee di pua̱t kɛ yio̱w. La leader kiɛn ni pua̱t kɛ kɛ yio̱w mi cakɛ te kä kuäärä thilɛ mi bia lɛl cäŋ nak ɛ nɛɛkiɛn. Mi ɣöö ca kɛ jiön ɔ ja̱a̱ŋ, okay. Ŋa̱cni ɣöö ja̱a̱ŋ jɛ la gua̱n tɛɛran. Nɔmɔ kɛl mi dee lar yɛ min kualɛ lar ɣöö cärɛ mi ɛ com ni jɛn kɛ min dɔ̱diɛn mi te kɔr Nuer community. Okay, brother Dak Riath wan cärɛ mi yɔ your name. Yeah, that guy. Kɛn kɔr Nuer community ti kɔ̱kiɛn. Wuni tëë Nuäärä mɛ wä na thi̱n. Raan mi a i̱ jiö i̱ ji̱ leader kä community. Ci rɛn ta̱a̱ la tekɛ bɔɔni kɔn mëëdan bɛ tekɛ ciöt Nuäärä bi Nuäär. Bɛ tekɛ ciöt bi ciöt duɔ̱ɔ̱r raar walɛ. Kɛ nɛy tëë la cɔal kɛ ro̱o̱diɛn i̱ göök kɛnɛ bok kɛnɛ kua̱r tëë la tekɛ tuayni. Tëë la bo̱o̱k kɛ Nuääri ko̱o̱rɛ kɛn. Ɛ ɣän ni mi ca kɔn fail. Ɛ Nuääri kɔn te kä kumɛni. Yɛn Nuääri kɔn ŋot community ni te ni kun. Ɛ ca ilɛ jiö ti ni kɛ community cäŋ ku käm ni ɣöö i̱ community cieŋa. Ɛ ci mɔ ɣöö community Nuäärä kɛɛliw. Wuni cua rɔɔdun lɛ jakä yär yɛn ɛ tekɛ Jubɛ. Tɔran ɛn tämɛ tɛ kam rɛw tɛ kam gua̱c kɛn ɛ baŋ. Ɛ jɛn ɣöö Nuäär ca bi nyɔk li̱em wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn ɣöö how banɛ bɛ raar rɛy rɛy kɛn ɛmɛ di. Mi ji̱ ram mi ji̱n ti kɛ kuäär Nuäär community mi tëk ji̱ walɛ. Mi ci cär inɔ ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ Nuäär tɛ kam gua̱c kɛn ɛ baŋ. Tɛ kam tëk kɛn ɛ lia̱a̱. Then go̱o̱rɛ wä bi car inɔ. Kɛ wä ji̱n meri ɛ car inɔ. Dhɔn Nuäär ɛn tämɛ kɛɛliw. Kuëë mi la̱r cäŋ kɛl cäŋ kɛl kärɔadɛ. Min dee kɔn niɛn kiɛ dee kɔn buut. A bi na tɔ̱ɔ̱c ɛ bi kän kiri liŋ ca na näk kä Waat. Ca na näk kä Ulaŋ. Ca na näk kä Mayɔm. Ca na näk kä Yöt. Ca na näk kä Pagak. Ca na näk wan ɛ cäŋ indiɛn. Thilɛ cäŋ kɛl mi dee ɔ ba bi kän ɣöö di liaar di riɛ liŋ bä Nuäärä. Ɛ ɣän i̱ yɛn ɛ kɔn te tin cɔal rɔɔdun ɣöö ci dhɔr duɔl kɛ yɛ walɛ. Ɛŋä yɛ ɣöö ji̱n kuäär Nuääri. Leni rɔɔdu kɛ picture ɣöö ji̱n deri ya̱r ram mi dee Nuäär ka̱m raar rɛy ri kä nɛmɛ. Komi ker yɛn i̱ car nɔ ɣöö Nuäär community tɛk riɛk. Ɛ ken yɛn i̱ la wi̱i̱du. Wurɛ kä ji̱n päl wi̱i̱ waŋdu piny kiɛ ji̱n nyimaar ɛmɔ. Päl waŋdu piny ɛ go̱rɛ ɣöö bi ɛ car ciek ɛ car ɛ car nɛ yɛ. Kɔn a dhɛ luŋni mɛ cakɔ rɔ woc kä community. Ɛ ɣöö cakɔ nɛn lakin tha̱a̱ŋ gua̱thni bä mi ci wee wi̱i̱ wä la̱r na ba thok mät ba lo̱c ji̱. Wala ɣöö dee kɔn la̱r kuäär bi ci mɛ ta̱yɛ. Yɛn gat kɔn ka̱pɛ Nuäär community. Ɛ ɣän i̱ dhɔran tämɛ tɛ kam li̱th kɛnɛ kɛnɛ tëk. Mi ŋot i̱ ji̱ ram mi ti kɛ ti lɔcdu kɛ direct ŋot i̱ rɛy Nuer community kä ɣöö how ɛ ti ɛ lɛ ŋot i̱ ku Nuer community ku i̱ lead. Please. Cu rɔɔdu jaak ɣöö bi ciek ɛ nɛy ti kɔn ca na cany kɛ kä juc. Cu rɔɔdu jaak ɣöö bi ciek commander kɔn ti la ji̱l nɛn raan te raan kɛ guɔ̱r mi duŋ di̱i̱t mi kɛt ɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw la kämɛ ni na piny. Lakin kä mi lätdɛ dee la ŋuän ni dhɔl mi tɔt mi te ni rɛy wec ci dhɔl kɔn 15 ni kɔn kualɛ nään te. Kɛ lɛ la ŋuän ni kɛn kä ram mi te guɔ̱r mi duŋ di̱i̱t. Cɔɔr rɔ̱dun lɛ jakä mi käp in Nuer community ŋäcni ɣöö society te dee dun. Cu rɔɔdu lɛ jakä ɣöö ba na lɛ cany ciɛ ta̱a̱ ya kɔn cany kɛ jɛ kä Jubɛ. Ram mi ciek kɛ dämaari däk kɛ ji̱n dhol mi duŋ tiit. Ji̱ ram mi gɔaa ram mi te lɔcdɛ kɛ direct inɔ gar kɔn in kɔ̱kiɛn inɔ. Wuni mi ci community cɛ pɛn te dee raan cär wuni. Ɣän kɛ kɛn cum ni kä da̱ŋ rɛw kɔn dee kam yɛtɔ. Ɛ ɣöö yɛn gar kɔn la gar Nuer community ŋa̱cni jɛ wä dhɔran mi näk jɛ mɛ bä thar. Kä kɔn nɛy ti kɔn te kä social media bä ni ɛ thokdun. Ko nɛ kɔn ni cie min pay lat ɛ tämɛ cie mɛ yi wä li̱w mi nanɛ tämɛ tɛ ram yɛn ci ŋä jɛ kä ciö nɛy ni cɔk bä däk. Ma cikɛ wä li̱w wä ma näkɛ walɛ näkɛ dɔ̱diɛn tämɛ tha̱a̱ŋdiɛn näkɛ buny ti kɔ kɛ ruac nanɛ kual alat. Rat yɛn dee thok dee dunɛ bä mi tekɛ jɛn iwän dee wä cuɔth thi̱n derɛ wä lɛ. Ɛ ɣän i̱ yɛn niɛn ɛ thokdan kä yɛn gar kɔn la kua̱r Nuer community. Wuni ŋa̱cnɛ jɛ wä dhɔran ja rɛy. Ga̱a̱c jɛn jɛn. Ɔ ci duɔl lɛ ga̱a̱c jɛn nan dɔŋ dee mat ɛn dee jɛn yɛ thank you. Thank you, Galuk. Yeah, kɛn ruac ni gɔw lɔŋ. Diɛw jɛ ni ŋuan bi na ku liɛŋ kɛ nɛmɛ ci mi lar ci mi tuɔɔk kä ŋa̱t kä Gambɛla Ethiopia mi ti tek gɔn bi ni kä gua̱a̱ ŋäc kɔn kä South Sudan. Liŋ bɛ mec di kɔn den kual nɛk Nuɛri ci mec di kɔk yow bɛ ti tɔɔt lec Nuɛri. Lo, this is a fake. Oh, yin de thol kan yow ba mec kɔk. So mec nan kɔk in gua bikɛ thin. Thank you very, very much. Kɛmɛn ci lat ɔ. Cɛ gua loŋ, kuɛ dak welcome kä Naath News Network again. And walɛ jɛn topic dɔŋ ca lat pan kä jɛ ni ti nyuŋ wan kä cu ni nyuŋ wan nyɛŋ Nuɛri diaal. Kä jɛn Gambɛla issue. Cɛ end up last night ca nɛ kɔn attack. Ca nɛ nyuŋ wan näk ti cop almost 10 people. Kä nɛ ti tekɛ buɔt, kä näk gɛ wal gɔl kä ba, kä näk ni ciaŋ go ba attack kä city, kä nɛ other area, kä Nuer zone across the Gambɛla state. Ga̱a̱c Bol tɛ mi tɔt mi ci ruëë deri moc kɛ 1 minute nyɔk. Okay. Go ahead, yes. Aiwa. Ɣän min dɔ̱diɛn in ci ruëë maley, Ga̱a̱c. Dee nyɔk lär ji̱ luaak kua. Cärɛ kɛ ruac nan in ca to, ca lat brother Lul Garkua. A ci mɔ nɛy ti kɔn te kä America kɛn kärɔɔdiɛn. Ci mɔ nɛy ti kɔn te kä South Sudan kärɔɔdiɛn. Kiɛ ro̱l buny kɛn kärɔɔdiɛn. Amäni yɛn nɛy ti kɔn te luaak Kuɔth ro̱l mɛ kä America kä ro̱l kɛ wa̱i̱ni. Ti canɛ ben thi̱n ni. Ruac mɔ bä go̱rɛ wä dee nyɔk lär yɛ. A wä wuni dhɔran. Tämɛ yɛn cia gua̱th ni ciek a gua̱th göökni tëë kɔn. Dee lar bä cia a jɛn ta̱yɛ thi̱n kɛ ɣöö Nuäär kɛ kɔn nɛy ti gɔw. Kɛ kɔn nɛy ti thiek kɛ Kuoth, kɛ kɔn nɛy ti nhɔk Kuoth. Ɛnɔ. A jɛn kunɛ kɔn lɛ tekɛ ta̱a̱ nan kä Gambɛlɛ. Kä jɛn ɛ ku göök kɔn mi ram mi ci rɔɔdɛ jiɛc kä cieŋ a walɛ cɛ lar i̱ göök. Bɛ dhɔr bɛ luäŋ kɛ ga̱ŋ kɛɛliw. Yɛn bä yɛn nɛy ti kɔn ta̱yɛ luaak Kuɔth ci min ca lar Lul Garkua. Kɛn ji̱ Israel tämɛ kɛn nɛn kɔn kɛ ko̱r ni ciaŋ kɛ ŋa̱däŋ. Kɛ Palestine. A Kuoth cɛ nhɔk ni kɔn kɔn Nuääri. Ɛ dee ji̱ Israel te cɛ kulɛ kam ji̱ ɛ dee kɛ leny kɛ kɔn. Ɛ ɣän ni yɛn duël Kuɔth kɔn ta̱yɛ thi̱n bä. Ɛ cäŋ cia na jiö wanɛ ko̱r. Carɛ kɛ kua̱r Nuäär community. Ko community tɛ dee dun. Dee yɛn dhɔran bä mɛ li̱wɛ. Dee yɛn a luäthin. Kä derɛ na cum bä cɛrɛ ni kɛ ɣöö cuarɛ rɔm ni Bible kɛn kärɔɔdiɛn. Kä dhɔrɔn li̱wɛ. A jɛn gua̱a̱th tɔɔn mɔ Ga̱a̱c dee jiɔni ji̱ thank you. All right. Very good. Very clear, direct to the church. Dak, welcome. Kuɛ Dak Rɛth, ni welcome kä Naath News Network. Any time kɛ kui̱du kɛ message bi deliver kɛ incident ci tuɔɔk kɛ rɔ repeat kä Gambela, Ethiopia. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ Gat Bol. Thank you so much. Naath International Network. Ci lɔcdä tɛth kɛ cä lɛ banɛ walɛ bä lɛ bä ruac kɛ, give me this opportunity bä lɛ bä ruac kɛ nɛ kɔn amäth kɛ this platform. Ta gui̱cdun amäth ni wän. Kɛn te kɔn lat jɛn kɛ. Kɛn diaal ti gɔŋ, direct to the point. Jɛn ɛmɛ, kɛ cuɔ̱c ci cuc kɛ kɔn, kɛ cuɔ̱c nan cuc kɛ ciɛ man kɔn gɔmi. Kɛ lia̱a̱ mɔ. So I want to offer my condolences kä ɣän ɛnɛ, Nuɛri tɔ kɔn tin ci li̱w, rest in peace. Gaat kɛ män, kɛ dit, kɛ kɛn nɛy ti kula ŋuani. Bi Kuoth bɛ tekɛ kɛ kɛɛl kɔ nakä ni kɛ baŋ. Thilɛ mi ci raan kɔn dui̱r. Yɛn nakä ni raan kɔn ɛn, ɛ ji̱n Nuäär. Kä rɔɔdɛ, thilɛ mi dɔŋ te thi̱n. So jɛn nɔmɔ I la cä kɔn ruac ni mɛndan la ŋän te lɔcdä kɛ gak ɛlɔ̱ŋ kɛ ni diaal tini ni mëë tuɔɔk kɛnɛ ti̱ti̱. 'Cause kua ala kursi pay ŋun kä kɛn tetdä kɛnɛ ni te ŋuak tin dee jäk rɛy nɛɛni kɔn wala tin dee jäk rɛy liŋli̱ni. Ŋot ɛ tëëkɛ ka̱th ti tɔt kä mi wä nakä lia̱a̱. Kulɛ nyuur la wä ti kä position wä ni nɛ jɛn ji̱ ram dee liɛc wä dee duɔr kulɛ lɛl kä thilɛ mi bɔ. La bɛ jɛ lɔŋ nɛ kä ta̱a̱ ci Nuɛri, mëë cikɛ, mëë ci Sudan mëë cɛ dakä ni. Wala let's go back a little bit kä mëë tä gat Pangak, tä kɛ ko̱r ni. A lot of people ni li̱w kɛn. And also Lɔw Nuɛr, cakɛ nak piny not too long ago. Ko tɔtɔni bɔ yi kɔn go par wecɛ kɛ ti dial tin tuɔk kɛn within this year. Ɛ jɛn wä nɛnɛ la kɔn wä lɔŋ kɔn bi mi dɔŋ bɛ tuɔk. Cɛrɛ ciɛ nɛ mɛ ci kɔn bɛ nyɔk a pärä kä. Kɛn tin kulɛ tuɔk kä jɛn Western world mɛ ko, not too long ago too, we was dealing with situations ni gɔmɛ ti te gat kɔn ti cu te kä coma ni ram kɛl te ni kä coma for over 2 weeks. Kui̱ nɛ ba kär dhol tɔt mɔ. Kɛ mi tuɔk bä mi a lät kɛ bä in jur in gɔmɛ dhol tɔt dɔŋ. Mɛ ca bär mɛ ci dä, la dɔmac, ca kɛl, ca kamra, ci kɛl cɛ te ŋuädɛ dä paralyze ni. So nɛ tɔn we was trying to work hard ko nɛ ba nɛ tɔ kɔn ci kɛ lät kä duɔr ba kɛ jak. Kä jɛn American system ŋuam ko mɔ kɔn rɔ kɔn pal piny. Nɛ tɔ kɔn dee kɔn kulɛ luäk kɛ ŋɔak bä bikɛ lɔŋ bä ci kɛn kɔn bi luäk. Ɛ jɛn wä nɛ, whether liŋ lith wala juɔr dɔŋ bi kɛn kɔn serve ni community ni kiɛn kɛn kɛn ni cop kä kɔn. Ta ram kɛ gua̱r mi cuŋ thi̱n kä society. Ɛn ni gua̱th bi thi̱n mi a police officer wala investigator wala lawyer wala ŋu. Tëëkɛ nɛy ti they own their loyal to first. Mi ram mi bo̱r ba kɔn guic ni jɛ. Ɛn ti ɛn gaat kɔn ti pay lat ti rik tin ci tuɔɔk kam ni kiɛn kɛ nɛy ti bo̱r. So we needed to watch closely ba guic ɛ thiak alɔŋ ko dee kä päl kä kɛn ku gaat kɔn la moc rik. Dhol tɔr yi mi bo̱r. Dhol tɔr ya bar. Kam de kɛn ram mi bo̱r. So tɔtɔn mi kɛn kɔn a guic closely. La kɛ rɔ päl kä. Mɛni gat dan nɛ ci kulɛ wä duth ninɛ ni kä ŋa̱t kä Florida ci ala Makuac. It's the same thing. Ca ben rule out wä ni ni ca suicide. But mi ci kɔn wä ku kɔn look closely te ram mi te te de thin. Kɔn yɛ video ni te ca nyuɔth ni. Lɛ de ciɛ te ram mi ciɛ cɔl. Cuɛ kulɛ wä ji̱ thɔrbiɛl ca thɔrbiɛl cua gäk. Kä lat lat kɛ i̱ wacɛ i̱ ca wä ŋuɔcni i̱ ca wä wur i̱ cu duɔr kuɔr tuɔɔk gua̱mi kä jiɛn kɛ cäŋ the last time nɛn kɛ kä video you can see clearly. Ɛnɔ nɛnɛ tëë mi dɔŋ ci tuɔɔk. Nɔmɔ dee kulɛ rial kä mi ku tet kɔn lɛ te ŋuak la community te te dan kɛ yow ti ti ram ɛ la investigator in tɔ̱tɔ̱ni bi kɔn kɛ ɣöö jur ɛ la kɔn cɛ rɛ ciɛ mɛ dee ra rɔɔdɛ moc buɔt in dee ɛ gua̱a̱ lat. Dee ji̱ lat dee kɛ ji̱ jäkä doctor diɛn, doctor diɛn ɛŋu bɛ ɣä lɛl ɔ. Cäŋ ɛ gua̱r mi di̱i̱t bɛ ɣä wä nɛnɛ i̱ ji̱n i̱ puɔl puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö di̱i̱t i̱ kɛ ɣöö ca. Ga̱a̱y, yɛn ɛ ti malɛ yɛn ca riey nhial a cɔl ba wä rɛy riey nhial tämɛ ni bia ku dɔɔr mal. Ma jɛn ma, yeah, wut gua wi, thank you, thank you kɛ riɛt gua lat, thank you very much. Yeah. So ɛnɔ. So kɛ tëëkɛ ti ŋuan ti te piny. Ɛmɛ kɔk ala no̱o̱ŋ nhial a tɔ̱tɔ̱ ni ɛ jɛ no̱o̱ŋ nɛnɛ. I feel ala ɣöö ala kɔn cikɛ kɔn focus. Ala riɛkdan cɛ tekɛ jur a tɔ̱ ni lɔ̱ŋ riɛkdan tëëkɛ kɔn ala Nuääri. Kɛ kɔn nɛy rɛ kɔn tekɛ issue. Ko na mi te yɛn kɛ problem mi di̱i̱t mi ku yɛn face. La yɛn tin diaal tin tuɔɔk go̱lä la yɛn ka päl bi yɛn pay attention kä nɔmɔ la bi yɛn rialikä di. Bi yɛn rialikä di. Ciɛ mi tëëkɛ luɔ̱ny ji̱ käny duel ɛn tääŋ kä bɛ kɔn bän jek kɔn dan diɔ̱k. Dee kɔn lɛ guic ni ko̱r ɛ banɛ tɛɛr kɛ yɛ banɛ yɛ kɔn näk bi kɔn kulɛ luny kä mi na lat kɔn ɛ ci ram ɛ bi wee cäŋ wi̱cdɛ jɔ̱ɔ̱r wee mi lɛl ti kɔŋ. Kɛ wee ram ɛ jäk yɔk ŋuɔ̱t ɛ bɛ ben jäk ɛ nyɔk. Ɛ jɛn guec ɛ lɛ ŋa̱t guec society dan. Kɛ dee tuɔɔk ɛn tääŋ kä America. Ɛn dee lät ci America kä ruadɛ kä America. Tëëkɛ ram mi bä affect yɔ kä Africa kɛ ram mi tëë nɛy ti marɛ kɛ. Tëë ram bä affect kä Europe, tëë ram bä affect kä Australia inɔnɔ and so forth. Mɛ niɛ tëë kɔn kulɛ tuɔɔk kä South Sudan ni ci kɔn mɛn affect kɛn dial. Tin tuɔɔk ɛ tɛk kä Gambela, they all affect us. But yɔ bɛ tekɛ Nuääri ti bi raan wi̱cdɛ caŋ jɔ̱ɔ̱r cie ji̱n part of the issue, cie cɛ ji̱ bi cop. Tha̱a̱ŋ nath yɔ bi raan kulɛ ben päär nhial yɔ ɛ cɛ ku cop ni dhɔrun. Bi kulɛ guic ala wen ɛnɛ mi cop Nuääri bɛ kulɛ ben lät ciɛ ni tiɛ mi gaŋ ji̱ raar kä kɔn diaal kɛ kɔn lucky whether genocide mëë lɛl kɛ kä Juba. Walɛ ko̱ri diaal ti ci ben te kam ni tɔtɔni. Ɛn raan kä kɔn there's a possible you know ne de ji̱ näk except ne kɔn ne den ci ben kä Western world is just lucky kɔ ci kɔn te rɛy dɛ nɔmɔ ca raan dee päl. In a way. So go̱rɛ focus mi can duɔr lat mi dhɔl kɔn lɔŋ duɔr ɣöö ci di̱t ni ruac. Ba lat walɛ bi kɔn duɔr bä rialikä. Ɛ cɛ kɔn kulɛ bän pärikä bi kɔn kulɛ kär bi na te rurup kä ba lɛl di̱t kɛ jɛn gua̱a̱m mɔ yɔ i̱ tam dɛ wä bä ba nyɔk ɛ pär wi̱c. There is no short term solution kɛnɛ long term solution. Ɛ jɛn in kua la wä wa nɛnɛ ci kɔn ŋuak pär wi̱c ko bi kɔn a pär wi̱c ɛmɛ ci tuɔɔk cäŋ i̱ bi na wä kä the next thing. Kä lia ram kɛl ci li̱w, you lost a couple of generations. Cɛ ri ciɛ kɛ Nuɛri te yi li̱w tɔ. Let's estimate around 300 to 500,000 by now. Ni kä näk ɛ ca näk nak ɛ näk ɛ la näk ɛ na ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ kɛ thil ram kuɛn. Kä ŋot a bit kɔn canɛ generation dan di kulɛ näk ɛ ta million ni dan di kɔ nɛy tɔn bikɛ multiply mi gat tɔ dee ta gat mi nyam tɔ dee ta gat. Ti ci kɔn kɛ lose just by losing one person. Jɛn guec ala guec kɛ na kɛn generation ca cut off ɛn ta min dɔŋ dee guath kulɛ ben käp ca tekɛ 10 years ɛn guamɛ ɛn kamɛ mɛn mi yi ko̱r tuɔk ca generation dɔŋ ɛn ta. Mi ci ta̱a̱mdiɛn cɛ ku thuŋ wä ala wä nɛnɛ thilɛ mi ci kɔn ɛ jek thin nɔmɔ ko gaat kɔn riwdiɛn ci kɛn te duel gɔrɔ kä South Sudan. Riwdiɛn ka depression ka rɛy humanitarian camps. Thilɛ good education. So ci kɔn a big human capital ci kɔn lose that way. Ko jɛn statistics then kun a rɔ kɛn la pith kɛ 10 years a mɛ bi nɛy ti ni bikɛ cop guamɛ kɛ 10 years a mi bi nɛy ti bakɔ guɛl a nɛy ti inɔnɔ. Jɛn guɛl la guɛc kɛ na. A tekɛ kɛn humanitarian agencies ɛn cɛ min cɛ liŋ ɛn nɛy ti ni thilɛ mi ci kɛn a lar kɛ min nan a tuɔk kä Nuɛri. Ɛ jɛn wun ɛn ɛ la yɛn mi cia duundun tɛɛr. Same thing. Ɛn Ɛn i̱ genocide duŋ Rwanda. Ka̱n lar ɛn i̱ genocide. Mɛn mëë ca 800,000 people ca kɛ näk. Kä UN ni thi̱n la na bäny piny ni kä gua̱a̱ndan ɛn, min piɛl kɛ bikɛ rɔ bar wi̱c kɛ cikɛ na den naŋ kɛ kɛɛl. I̱ yɔ bikɛ wä ba cec ni nath ba tok kɛ cäŋ a thor bi lɛn känɛ ni jiɛn. Kä during that time, kanɛ män cɔl i̱ ŋa̱t, kanɛ män cɔl i̱ genocide. Ni kɛn the UN lo̱k kɛn ɔ lar kɛn, lo̱k kɛn ɔ ku kɛn declare a genocide. Kä ci 800,000 people ci ku thuŋ li̱w gɔmɔ. Mëë bɛ kulɛ cop kä million. So ŋu bi ɛ bä naŋ ɣöö nɛnɛ ca declare la genocide ɣöö nɛnɛ ci nɛy te ca nak kɛ ci kɛn ɛ tɛr, ci kɛn ɛ tɛr, ci kɛn ɛ tɛr tiɛl, ci kɛn ɛ käp. Cua kulɛ ɣöö nhök kɛ mëë lat kɛ kɛ ko̱ cikɛ buɔ̱m now bi na mi̱th kɔɔriɛn. Everything ɛ interest. Mi thilɛ mi ba cam kɔɔrun ca mi nan in go̱r yɛn ɣöö bi yɛn la lät ca bi liŋ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ni, ci ruacdä ca wä lɔŋ. The only thing dee kɔn ku cop thi̱n ɛn tekɛ kɛ the last saying ɛ jɛ nɔ nɛnɛ. Ala canɛ contribute, huh? Ko bi nɛ kɔn bi kɔn kɛ luäk. Bi nɛ kɔn bi kɔn kɛ luäk. Cɛ rɛ ciɛ ala wecɛ mɔ ba shut down, thilɛ gua̱a̱th bi mi̱th kɛ na Nuɛri. Bi nɛ te duel wal, bikɛ thɛ wal. So tɔ kɔn kɛ lat idit from now in couple of months. Kä let's remember too, ciɛ jɛn this situation kä ruaadɛ tɔ kɔn kɛ Nuɛri tɔ kɔn tin cuc kä Sudan guami. Ŋot ɛ tëë nɛy te rɛydɛ ɛn Khartoum, nɛy te bä raar bä thil mi cam kɛn kɛ nɛy te ci bä raar. Kɛ gaat Nuɛri tia li̱w ni kä cuc ni kam Libya. Kɛ jɛ video diɛn ca nɛn a couple of weeks ago. Dhɔl ti ŋuan ŋuan ti ŋuan. Ala wä ni they faith mi lat kɛn ni. I̱ kɛn i̱ tëë gua̱a̱ ca kɛ duɔl thi̱n i̱ bakɛ bä naŋ. Ɛn ni not too long ago cä video ca nɛn kɛ jalapni ti bäri ni gaat ti ca̱r ti gaat Nuɛri thi̱n bä la barkɛ ni ji̱ wi̱i̱du. Nɛy te kɔt kal barkɛ ni kɛ tup tup ni jiɛ cikɛ na ciɛ luɔ̱ŋ. Te gaat kɔn thi̱n bä nɔmɔ. So tɔ kɔn kɛ lät ti ŋuan, a lot of things that we need to do. Ciɛ jɛn nɛ mɛ kä ruaadɛ this situation. So a la Nuäär tëë kɛ lat di̱t bɛ lɛl nɛ diaal cikɛ rɔ kɛn tɛt ni wal. Guɔth ɛ go̱o̱r kɛ kumɛ ni thi̱n la duŋ nɛni diaal tëë kɛ jur ti ci rɔ kɛn rial kɛ la go̱o̱r kɛ ni kɛ rɔ kɛn. Bi kɔn realize nɔmɔ tu. So jɛ nɔmɔ, Gat Bol ci lɔcdä tɛth kɛ opportunity ci kamä. Kuäär Dak, thank you kɛ ruacni gɔw lo̱ŋ. Tɔ̱tɔ̱ ni kɛn diaal kɛn duɔ̱ɔ̱p in kulɛ piece of society kulɛ mention. Ku any gap kä generation a very dangerous. So a depopulation process. Kä ci kɔn go̱r kä generation ɛ ba miss. Cɛ gɔaa. And then kɛ next 5 year ba kulɛ wä jɛ kɛ bɛc. Right now ŋuɔ̱t dɛ ku ŋuɔ̱t na kɛ kuɛ. Ban mu na wä dit. Ɛn generation ca kulɛ näkɛ bi gua̱a̱r wä luaar bikɛ kuɛ. And then bi kɔn kulɛ realize that, wow, 20 years ago ci na rɔ kidɛ kula jɛn gua̱a̱r ni mɛ. All right. So mi la lak dɛ gua̱n tɛr. Ɛ ɣöö bɛ yɛ cɛ bä kɛr kɛ ni dit bɛ kɛr kɛ ni dit tiani. Bɛ kɛ tɛr. A jɛn ku kɔn peth kä West gua̱a̱th mɛ mi wi̱i̱ kä Africa. A jɛn the same thing peth nɛ kɔn, ku nɛ kɔn peth kä Africa. So I think diɛ wä jɛn mɛ ca wä lan kɔn generation mɛ. Ci kɔn step into it. Kɛ nɛ dial ti nhiam ci rut in cikɛ dit la wä cikɛ wä ta kakɛ level ko bikɛ retire. Ci bä focus kɛ kor amɛn ruac dee ku gan ruac ko di nyuur wi̱i̱ kɔam i̱ ca wun mi ti di na la riet ko ti experience. Right. But physically cikɛ bi fit any longer. So bikɛ retire. Bikɛn guic ni kɔn ri̱c ɛmɛ kɛ mɛn banɛ lat. Ɛ time dan right now kɔn nɛ diaal a tekɛ wɛth kɛ wun nɛ bi kɔn mɛn lät rɔɔdɛ kä Ethiopia, South Sudan kɛ guam te Nuɛr thin. Ɛ jɔp dan kɔn diaal, gua̱n kɔn diaal, wi̱i̱ diaal, la diaal, in kuiɛn kua̱r diaal, ɛ la dun. Kɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ ca Nuɛr näk. Jɛn kɛl nhiam mi bi raan ker kɛ jɛ kä mɛn di lat bi fɛl cɛn kɛ lat ci di wä thin. Kɛ gur jɛ bi participate kä mɛn lat kɛ mɔ kɛ kui̱ Nuɛri. Bi ti kɛ riɛk. Ɛ time dan kɛn ɛ kɔn diaal ci yiëë kɛn lɔ̱ŋ kɛn diaal. Cakɛ näk kɛ duŋ dhorikiɛn nak kɛ kɛ ciöt Nuäär kɔn nyuur jɛ today ruac kɔn jɛ. So banɛ kɛ respect all the time. Kɛn gaat ci jiɛɛn pan kɛ ni ti ci jiɛɛn kɛ last week mɛni last year ni wal. Ram mi li̱w ca näk kɛ ciöt Nuäär ɛ hero all the time. Kɛ hero kɛ permanent hero ku li̱w kɛ ciöt wec cikɛ li̱w kɛ ciöt dhɔaariɛn. Mɛn lɛ rɔɔd kä Gambela. Mɛn lɛ rɔɔd kä Gambela. Mi jɔc a teny. Ku Gambela wec Nuääri thram dɛm lar. Wuromani kɛ bɛt kɔn la ni car kɛ kɛɛl kɛ ɛn thok duëël kä Ethiopia mi dee lar in Nuääri bikɛ guath mɛ. Thilɛ. So rolan kɔn diaal kɛn i̱ lar in Nuääri kɛ refugee. Cɛ dee bam ni Nuääri diaal cikɛ Nuääri diaal la refugee kɛ Nuääri South Sudan. Nuääri Ethiopia ca dee cɔl refugee. The same thing, Anyuak ni Ethiopia ca dee cɔl refugee. Gambela historically ni ti bek kɛ lɛn ti jɛ kɛ lɛn cikɛ Anyuak ni cikɛ bɛr. Kɛ kɛ ni ti la cɔl kɛ Wujak ni ti kɔn ti la cɔl kɛ ŋa̱l ni. Kɛ kɛ ni ti kɛ bek kɛ nhiam kɛ ni first people ti jɛ kɛ lɛn. Kac bɛr ku ci kɛn thuɔk la cɔl kɛn wɛrɛ refugee, pany kɛn kɛ refugee kɛn di a kop diaal ti ci jiɛn kä Sudan kɛ long time mɛn ji̱ Pocala ka kä Gambela kɛ ruec kɛ thin. Cäŋ ni cäŋ kɛl ŋa̱c kɛ ciöt kiɛn bi lar ɛn ji̱n ci ji̱n Ethiopia. Thin ci Nuɛr a la mi ci culture. Ko ɛn a human race ɛn raan anywhere you want to go ji̱n citizen cäŋ a thiek month. Need to qualify ko bia citizen according to the constitution of that country. So kɔn diɛl kɔn kɛ nɛy ti cɛk cariɛn ti la car duŋdiɛn mi ro̱ŋ kɛ kɛ ci kɛn kɛɛr kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. But community nan kɛɛr kɛ nɛy diaal mi nɛy nak kɔn mi tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä cɛ kɛ ca kɔn nak kɛn la thuɔ̱k dee kɔn thuɔ̱k lar kɛ nhiam nɛy tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kui̱ kɛ in number ci kɔn ro̱ŋ kɛ kɛ kɔn ji̱ keny. Ci di ci kɔn ni yi̱th kɔn ji̱ keny kɛ lɔ ku liep raar mi la jɛ bi na yi̱th. Ji̱ keny Ethiopia ci ji̱ keny South Sudan ci di yi̱th kɛ bɛr Ethiopia. Stage mɔ ci na ŋoth thin ko ba kor ka bi na nyieny. But tekɛ thin cikɛ ben kɛ mec ti dit PKM RPG. Bɛr bɛr sɛp ci kɛn attack kä Gambel. Cikɛ nɛy ŋuɛn ti buɔ̱m buɔ̱m ci kɛn kɛ näk thin nɛy ti cop 9. 9 in wëë li̱w duel wal. Duel wal ti mi ti dhɔr mi kui̱ Nuääri. Ni da̱ŋ gar da̱ŋ 9 diaal ŋa̱ ri̱wdiɛn diaal. Nakä kɛ ko̱o̱r. The good news ko kɛ wuni nakä ko̱o̱r cikɛ bi ruëëc. Area cakɛ näk thi̱n thil ram jiɛn thi̱n. Bɛr bi kɛn ba̱ny piny. Ku kɛn kɔn wä kä stage ko̱o̱r ni banɛ yiëth kɛ kɛ. Duŋ ci kɔn cop kä stage ko̱o̱r banɛ yiëth kɛ kɛ. Cikɛ dee ruac kä social media kɛ riwdiɛn diaal dee an go̱l wi̱cdɛ piny. Ti kɔn kä thinking kɔ banɛ lat. Ci kɔn dee luɔ̱ŋ a lɛn ku kɛ ŋa̱ni number in 1, 2, 3. Kɛn kui̱c kɛn mɛ lɛt kɛn. Ɛn ɣöö Nuääri ci Nuääri na mac, ci kɔn na mac kɛ buɔ̱m, mac kɔn na kɛ ciaŋ gɔy. Then ɛŋu näk kɛn refugee kä Panyidom mi ɛ dhɔriɛn kiɛ ɛ lɛndiɛn, area diɛn, ɛ dhundiɛn. Ɛŋu ci kɛn ŋa assimilate to be Anyuak? Tekɛ culture of assimilation, tekɛ kɛ democracy, zero, thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. So ci our problem. Mi bee kä Nuäär community ti kɔn kɛ bɛr ti Nuääri. Ci raar deny. Background Dɛŋ Giw Muɔt, Dɛŋ Muɔt cɛ ruac pan guɔth mɛ jɛ lar bar ti bar ben guɔth mɛ jɛ ruac ki cok guɔth mɛ. Thil ci kɔn raan background bi kä Diɛŋka, bi kä Anyuak, bi kä Culuk, bi ni cɛ Nuäär identity de ci guɔ bee thin cɛ ca tɛy. Ŋuan kɔn kɛ ni kɔ̱kiɛn kɛ ciaŋ gɔy ci kɔn ŋuan kɛ ro̱o̱dan ala Nuäär pure li Nuäär. So Anyuak bɛ ŋua̱a̱ŋ bi kɛn thuɔ̱k bi kɛn lar. Cäŋ bi kɛn lar kɛ gua̱a̱k kɛ ko̱r run mi ben. Bɛ ŋua̱a̱ŋ bi kɛn thuɔ̱k bi kɛn lar. Bɛ ŋua̱a̱ŋ bi kɛn duet bi kɛn admit. So näk, amɛ näk Nuäär. Go̱o̱n ɣöö bi jiɛɛn kä lɛn. Nuäär ca intimidate kɛ ko̱r. Nuäär juuc ɛ thuɔ̱k, puɔ̱t kɔn thuɔ̱k. Mi ci raan ben kɛ thuɔ̱k ɛ ci kɔn ŋa̱c ɛ thuɔ̱k, and then bi kɔn biɛt. Ci kɔn cɛ thuɔ̱k, ca dispute. So bɛ ŋua̱a̱ŋ ba kɛ educate, bi kɔn kɛ educate kɛn Anyuak bi kɛn a human being ti bi think like a human. Ci kɛn bi car ce̱tkɛ terrorist, bɛ ŋua̱a̱ŋ bikɛ car as a human. Ti ti kɛ democracy principle, ɛn a human pek gua̱c a cieŋ thi̱n. Mɛ tëë kä wɛth gua̱th mɛ ka̱n kä tuk liŋ li̱n ci nɛ yɛ go̱r wuɔc a ro̱o̱dun. Ɛ Gambela kä Anyuak zone ci kɛn ɛ kök buny kɛ tiɛɛl yɛn kɛ kɔn. Ti buny da̱ŋ ŋuan di jek ci kuɛn kɛ nyier bär. Yɛl kɛ gaat nyier bär thilɛ jɛ. Ham ni Nuäär ti ni kuɛn kɛ nyier bär. Ɛ ŋa̱th tekɛ bi lɛɛt kɛ kam Anyuakni kɛnɛ buny. Kam Anyuakni kɛnɛ, kam bunyni kɛnɛ Nuääri. Ɛ ŋa̱th tekɛ bi lɛɛt mi wa wee kä bär kɛnɛ, kua bär compare kɛnɛ Nuääri kɛ kɔn. Tiɛɛliɛn kɛ duaaliɛn kɛ ɣöö thilɛ kɛ ciaŋ gɔy. Kɛ ɣöö tëëkɛ jealousy kɛ ɣöö thilɛ kɛ ciaŋ gɔy. And then bi kɛn ci kɛn rialikä bi kɛ Nuääri näk ba na jiök Gambɛl. Let them try. Mi bɛ lɛt. I don't think so. So thank you very much. Ku ci ben ala wu ba kɔn moc kɛ commercial ban ku luny jɔk. So ani yo bran tekɛ final mi kɛ ran tɔc, bran tekɛ final statement. Ram go̱r bɛ rɛc yo a bɛ rɛc. So tam ba kɔn moc kɛ commercial break. So bi kɔn luny jɔk yo mi wee thok. Lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Special force be the winner in the world. Wände Gambɛla, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambɛla, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛn. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambɛla, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛn. Kä dee Gambɛla, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambɛla, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛn. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambɛla, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛn. Ruac kɛnɛ ko̱r ci nɛy kɛ jakä nhiam gec bum. Mi bek kɛ ko̱r thilɛ ram dee rɔm kɛ. Mi bek kɛ ruac thilɛ ram dee lɛp kɛ kuat luaŋ ma ci cur kɛ pa̱a̱r kɛ waŋda. A wä lɔcdun kua jɛ ŋɛth bum gec mɛ cɛ dee mi dual mɛn cɛŋ. Da̱ŋ ba thiɔk wut wun mi bum ci ley math mi lat di. Thätha Captain War cikɛ nɛy jakä bum. Ko̱r ëë dunda. Cɛŋ nhɔk kɛ nɛy cual kɛ nɛy ɣɔw ni waŋ rööl. Ko̱r ëë tuɔ̱ŋ nɛy ni kuäkä yɛ duöl. Ci nɛy dual cäŋ mi ci nɛy göl ŋi̱eec tekɛ nɛy. Pal mi tuucdɛ kɛ kui̱dɛ nɛy töl. Mi guër ciëndan gar ci nɛy rɔ cieŋ. Wɛr kɛn cieŋ dɛɛr ci nɛy kɛ pa̱a̱r. Thilɛ mi nan mi ci nɛy lo̱k. Macdɛ wakɛ cɛ kɛn thok macdɛ cɛ lɛny. Gambela Special Force is the winner in the war. Like Red Star. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ko̱r nɛy a ko̱r ci kɛ go̱o̱k kɔn kɛnɛ duac biɛn kɛ bi rɛn ɛn kuur. Gambela Special Force piny thiaŋ ce̱tkɛ luth rur. Kam kam ciöl mi di̱t Simon Kuɔl ŋa̱th kɛ buɔ̱m in tekɛ kɔn dual kɔn kɛ cɛɛr. Ram mi go̱o̱r kɔn bi rɛn bɛ lɛt mac in go̱o̱k ce̱tkɛ kɛɛr ŋa̱th ɛ jɛ ce̱tkɛ yaŋ mi duɔr. Kɔr bum den ɛ kɛ kulɛ pek di ba yɛk diɛŋ. Nhɔk ni ko̱r mi thɛk thɛk ce̱tkɛ mi ni lek kɛ jɛn ɛ kun ɛ la cɔl ji̱ hardware. Däbɛ tɛl piɛl i̱ ci pian wi̱i̱ during the war. Merinda wut ko̱r mi bum ku cän mi kuay kä ko̱r. Latin nhiam wut ko̱r mi bum Special Force. Luɔ̱k kɛ nendɛ ce̱tkɛ cuɔɔr. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Guic ɛŋa, guic ɛ raan guic ɛ mac kɛn dɔw. Biɛl kɛ guic dɔŋ kaŋ dɛm dhil kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. Inɔ General Guaŋ Kiir riwath cäŋ kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. Cɛ ran i̱ baŋ latdä jɛ kä guicdä jɛ kä waŋ. Kuɛɛt lul yɛn ɛ wɔw gat bɛl kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. A ŋɛth kɛ bi rɛn ba gaak kɛ bi rɛn. Kɛ mi dom nhial tɛn kɛ bi rɛn. Thot kap kar ŋa mi dual thilɛ ram mi dee mi dual idan Gambela region banɛ jɛ gaŋ kɛ dɔw. Pablos gar ŋa mi dual ji̱ kɔw nyɛ gar thilɛ ram mi dee mi dual idan. Te lɔc ga̱a̱c bi rɛn a wiɛɛr. Mɛn dee Gambɛla lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambɛla lo̱ŋ nɛy yɛ lo̱ŋ jiɛɛr. Ram mi dee yak nööŋ. Tuny jɔk yɛn ɛ diaal kui̱ tɔni, la wee cɛ gɔaa lɔŋ kɔn naŋ jɔk i̱ studio, ala wee Dagres, Pastor Tut kɛ ɛn Gai Bol, yɛn ɛ diaal kui̱ tɔni. Ɛn topic lat kɔn ɛ thiani kɛ wee kuath mɛ kä North America. Wun ɛn ɛ math kä Nuɛri diaal. Cikɛ Nuɛri Gambɛla kä rodiɛn. Ɛn Nuɛr. Ku anything mi ci Nuɛr touch, cɛ Nuɛri diaal touch. Any location mi ci Nuɛr touch, cɛ Nuɛri diaal touch. Bi naga, bi lɔ na jiɛk, ku na ci nan kɛl, ku system nan kɛl. Min lat Nuɛri diaal ki min lat kɛ. Thilɛ kɔn intention ku banɛ ko̱r kap Anyuak. Tini Anyuak ci kɛn take pre-plan, kɛn plan kɛ long term ku ba kɔn nɛk. Ɛ jɛn attack kä Gambɛla kɛ Lil ɛn kɔn nɔ ca kɔn attack. From Mata, Kagwang, all the way to downtown Gambɛla. Cikɛ nɛk piny ɛ pan, kɛ nɛk piny kä bath, ɛ ber kɔn. How many time? Probably like 12 times, ci kɛn kɔn attack, ci kɛn kɔn attack Anyuak community. A cäŋ ciɛ ka Anyuak ni diaal, ko cikɛ ni diaal 100% la duɔr support. And then majority kɛ ci kɛn lat. Thil kɔn plan, ko banɛ nyieny, kɛ bär kiɛ banɛ bɛn nɛk. Mi tëëkɛ ram ci lɔcdɛ jiɛk, ɛ ɣöö ca raan ca wat ɛ nɛk, and then ci jiɛɛn, dɔ̱ŋ ci raan wä nɛk kiɛ ci raan bɛr. So ku respond duɔ̱ɔ̱r, ciɛ tok di̱n. Ram mi tok duɔ̱ɔ̱r, la ben ŋa̱a̱ni, ben bɛr ba na attack. So, kä kɔn Nuɛri, ɛ math kɛ kɔn diaal. Ca ni di ŋuan ni kä kɔn, kɛ jɛn näk piny ɛ thiaŋ, ni di cop wäl ti wi̱c. Kɛ ji̱ buɔ̱n ti nyuŋuan. So the good news ku kɛ ji̱ kuur. Cikɛ gaat kɛnɛ mɛ, nak kɛ ko̱r. That's the good thing. Ku wut mi nak kɛ ko̱r gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi la lo̱k ɛlɔ̱ŋ nɛ gatkä kɛn ram mi di̱i̱t. Mi nak ni wut ko̱r ku kɛn gaat kɔn kɛn buɔ̱m buɔ̱m nak kɛ ko̱r. Ɛ good news. Ku wut gɔaa ni bi li̱w kɛ ko̱r ku bi wec bi gam. Bi cieŋ bi gam. Gari, ŋäc kɔn ŋäc bɛrɛ. Century ti kɔn thin ɛ ciɛ century kop na loc kä ko̱r bi na yieth kɛ tribal war. Ethiopia tëëkɛ government. Ci lawless country like South Sudan. Tëëkɛ government. Mi ci Gambela state mi ci fail ku ni thilɛ government. Dee bɛr dee kɛ jiɛn kɛ mɛn guic kɛn nɛ ku kɛn kä Nuɛri kä Gambela. Dee kɛ wä kä Supreme Court of Ethiopia. Dee kɛ ruac kɛ Prime Minister. Dee kɛ law, dee kɛn respect. Kɛ wi̱c tekɛ constitution. Ci kɛn a lat, kɛn a lat. Ci kɛn law kan into their own hand. Nak kan kɔn. Kɛn a lat, kɛ mɛn go̱o̱r kɛn. Cikɛ nɛŋ ni naath. I̱ ci Nuɛri ben kä Gambela i̱ bi kɛn i̱ jiök i̱ lɛn, i̱ ciɛ lɛndiɛn. Gambela ciɛ lɛndiɛn, downtown Gambela ciɛ lɛn bär. Ɛ lɛn ɛn i̱ diɛɛl. Argument mɔ ɛ impossible kä claim diɛn kɛn Anyuakni. Ɛn näk diɛn kɛ kɔn. Bi Nuɛri jiɛn, banɛ jiɛn kä Gambela. Ɛ impossible. Näk yɛn liŋ yɛn ti bɛthin. Näk Nuɛri, näk dun kɛ Nuɛri kä Gambela. Bi Nuɛri jiɛn kä downtown Gambela. Do you think bi Nuɛri jiɛn? Ci bi jiɛn i̱ yɛ. Ko jiɛn la jiɛn, min la jiɛn kɛ bär kä lɛndiɛn kiɛ kä area diɛn. Jiɛn cia tok. Ca lat mi gɔaa, ca lat mi gɔaa mi nan Pastor Tut. That's the reality. Min la jiɛn kɛ bär cɛ ben, ciɛ jiɛn create. Yɛn the same thing, yɛn duer create, run bi rek wi̱c jek bia wi̱i̱ kɛ min lɛ jiɛn bia bɛlɛ rami innocent. Ci mëë cia federal employees näk kä Abobo during Meles Zenawi time. What happened? Meles cɛ order cɛ yor piny, cɛ bɛ cɛ kɛ näk. Ɛŋa yɛ luɔk bɛr mëë dan ko bi riŋ dhor Nuɛri. Bi riŋ dhor na. Cikɛ Kenyan bi dhor Nuɛri, ɛŋa yɛ luɔk yɛ kɛ Nuɛri. Ɛŋa yɛ jiök buny cua nɛ kɛ näk ci rɔ ban nɛ kɛ kɔn. Duŋ tuɔɔk kä nɛy kɔn Nuääri nɛnɛ ca ci näk ni nɛy kä door to door. Dee yɛn man dun thi̱n näk yɛn nɛy. Kɛ ŋäcni culture dun. So kɔn thilɛ intention kɛ bakɛ yiëth bä. Cia plan ko bi nɛy bi yɛn yiëth kɛ Nuääri. All of you. If not 100%, 98% kä yɛ ci yɛn support. Kɛ la bi yɛn ra thiec kɛ yɛn bɛr mi tiɛn kɛ brain. Do you think bia succeed in nɛmɛ bi Nuɛr bi jiɛn Gambɛl? Yɛn a car for sure a thok Nuɛr bi jiɛn Gambɛl? Are you sure? Kɛl mɔ la, think about it. Cia jɛ tok how long? Kɛ long time ago. And then thil guaw nothing. So yɛn nu kɔn Nuɛri mi lat kɛ topic mɛ thil plan kur, thil kɔn intention ku ban yɛ ku bɛ ku guic kɔn kɛ cikɛ bath. They don't know what they doing. So mi tin ci kɛn jek bu kɛn jek South Sudan kɛn gua̱c jek kɛn thin kä Ethiopia. Ku kɛn liuni kɛn kɛn national member of national army kä Ethiopia cikɛ defect kä system ci rɔ bar ci rɔ woc kä system of Ethiopia government. Kä kɛn ku luny jek rɔ ban a näk kä bɛr bɛ sɛf last 24 hour ago. Kɛ mɛ den dog kɛn South Sudan ŋäc liŋ kɛ liw ŋäc kɔn. So Anyuakni la bɛ ruan lueek kɛ mi bi moc kɛ problem kɛ long run. Is still Nuer community thilɛ plan ko bi yiëth kɛ bɛr. Ku this is the 21st century. There is no way. Ba ko la kap bi na da nyieny. I think diɛ wä mi ŋɛth yɛn Ethiopia tɛkɛ government. Ŋäc yɛn Prime Minister Doctor Abiy, Prime Minister of Ethiopia. Claim dun di yɛn wä kä court, di yɛn wä guny, di kɔn wä guny kä court. Di wä lat, di wä ŋuɔt wä lat. Lawyer kiɛ judge, kiɛ judge in ti duɔ wul ka piny warɛga ni guic kɛ kui̱ guny, guny kä dun. And then that's the way dee riɛk dee thok. I̱ go̱o̱r bia Nuɛri joc kä Gambɛl dhori kiɛn ti dee deni. Ɛ impossible ca lar kɛ, ca lat kɛ. The same thing when I call in citizen ni refugee. Guan ɔ word bi kɔn ŋa̱c before bi kɔn lar. Nuɛri ti Nuɛri South Sudan refugee ka kɛm ni kiɛn. Thilɛ kɛ intention kɛ they are not working to be citizen yet. Cikɛ lɛt kɛ office ni, cikɛ lɛt kɛ ŋa̱t kɛ kilil. Anyway, part 2 diɛn ɛ dak bɛ ram mɔc kɛ final statement ku ci ben tam ku banɛ Sudan banɛ gak. Ci lɔcdä tɛth ku cia ben mɛn ɛ dial guic bɔ tin dɔŋ guic cu kä cie cie te lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä media ban ruac ku nɛ thil kɔn plan ku yieth kɔn bɛ ban bar da self defense banɛ lat. Mu government fail ku bɛ secure bɛ provide. And then Nuer community kä Ethiopia bɛ reach out kä Prime Minister. Bi ne cieŋ state good ne good ye bi ne respond cit kɛ bɛr ku bak rɔ protect. Kiɛ ti kɛ way, ti kɛ on the way ku bi system gua bi nuŋ Gambɛl. Ku the only way ku bi Gambɛl bɛ gua governor u mot mi Anyuak cɛ dee ŋot la governor. Cɛ dee ŋot ku leadership kä bɛr a disaster, a terrorist. As long kɛ Anyuak wi̱i̱ kɔam wut dee kuäär kä bɛ lia̱a̱ bɛ tuɔk bɛ näk ni Nuɛr. That's why nɛy diaal nak Nuɛri kɛ kɛn diaal ŋic bɛrɛ ku tekɛ leadership cikɛ department diaal kɛn kɛ kɛn. Anyway, ɛni raan bɛ gua̱dɛ bɛ rit ama gua kapɛ bia kɛ ruac. Pastor Tut, go ahead. Pastor Tut, ji̱n a thin? Ah, ɣän a thin. Okay. Ka cä lɛ tɛmɛ liɛŋ a gɔl a gal ruac Gambɛl. Okay, okay. Yeah. Ruac dee diɔ jɛ cɛ thuɔk. Jɛn wä kɔn. Canɛ issue canɛ ŋa̱c a ruɛni. A lɛ ni kɔn thin ko nɛmɛ. Ɛn jɛn cä lar wän ci ben ni ɣöö mi bär bä kɛ displace kä Gambɛl. Min ban la nɛ kɔn jɛn ɣöö ko̱r mi cɛ ben. Cäŋ makɛ ni kɛ bi kɛn wä kɛ rɛ juɔ̱ɔ̱ny. Ci kɛn bia jäl kɛ rɛ car. Kä cikɛ bia jäl kɛ buluk. So jɛn message banɛ thop. Ɛnɔnɔ. Ji̱ buɔ̱ɔ̱n mi ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Mi dee kɔn mi lɔŋ kɔn banɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n banɛ kɛ tuit. Jɛn in dee lar nɔmɔ. Kuäär Dak, Ani ci lɔc tɛth kui̱ ben. Ɛ ruac lat bɛ ca liŋ. So ɛn a lɛt. Kɔn Nuɔri la kɔn mat riɛk mi ci riɛk tuɔɔk bɛ kɔn mat mi ci riɛk thuɔk. Bi ram loc gua̱a̱dɛ. Ɣän kɛ guecdä la ɣän ni kɛ riɛk i̱ tuɔɔk ni kɛ 2013. Riɛk kä kɔn Nuɔri kɛ kɔn kɔrɔ. Riɛkdan cikɛ ji̱ tɛɛran. Riɛkdan kɛ kɔn kɔrɔ ku naath mi ci duɔt tuɔɔk. La narä kɔn thiec i̱ ɣöö ma tuɔɔk nɛmɛ ɛŋu? Ɛŋu nak kɛ kɔn kä ŋu canɛ dui̱r ɔ? Bi narä thiec ala community cäŋ thilɛ nɛn kɔn la lat kumɛ. Mi ca linyɛ kɛn mi näk kɛ mi kɛn jek wä doriɛn kiɛ nak näk a baŋ. Bikɛ a kin bi kɛn yuk ka̱n. Mɛn bä ŋä kä lay wanɛ mɛ. Cu ruac kɛ ji̱ duël Kuɔth ŋuan kä Gambɛl cɛ bɛ ji̱n duɔ̱ɔ̱r cɛ gaat ŋuan cɛ kɛ moc buɔ̱ɔ̱r kä cɛ kɛ näk. Kä cɛ jɔɔc ɣöö ɛn bar dhaadu thilɛ duël Kuɔth mi kuɛ respect. Kä thilɛ leadership Nuɔrä mi kuɛ respect. Riɛk ɛmɛ min ɛn yɛnɛ gat buɔ̱m pal nan ci ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Cɛ kɔn la ti ŋuan ti dee ni la̱t tin tuɔɔk. Tɛŋ guɛc jɛn i̱ ti ŋuan a go̱o̱r ni kuäär. Kuɔn wä mi lat di thuɔ̱k ba yɛ wä target duɔ̱p dɔ̱diɛn. Kä lat ni min den a luäk. So tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r banɛ guic thi̱n a gɔaa. Gaat kɔn diaal ni te Gambɛla, gaat kɔn a gaat manä kɔn. Thil ram mi gɔaa kä thil ram mi jiäk. Kä thil ram mi ci da̱a̱ leader nɛ diaal kɛ leader kɛn diaal. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi la go̱o̱r kɔn Nuɔri. Dak kɔn ɣöö bi kɔn wut bumbum bi kɔn nööŋ leadership. Ɛ bum ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi bëë kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ mi Kuɔth ɔ nööŋ kɛ jɛ. Nuɔ̱ɔ̱r wut in la guur ni ciaŋ ɛ wut in thil luɔt. Mi wëë nööŋ ni gua̱a̱m kuec kɛ naath bɛ mi kuɔ̱k naath. I̱ dämanda. Cäŋ riɛk tuɔɔk thom luäk ɛna. Ɛnɔmɔ ɛ mi te kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱r dee i̱ bɛ rɛɛk ti. Ko canɛ ŋuak la̱t kɛ interest. Ji̱n ga̱a̱r ruac ca lat duɔl kuak cieŋdan ɛ dee kɔn palä kɛ Sunday. Ɛ ruac mi gɔaa ca kɔn jiök kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ca kɔn yieth däran kan kɔn yieth juɔlan. Yieth ca yieth kɔn däran. Canɛ bi luɔ̱ŋ kɛ gueth. Kä canɛ bi luɔ̱ŋ kɛ ŋa̱th bä. Ɛn lɛ canɛ kɔn thiec kɛ nhiam ɣöö riɛk ɛmɛ ben di. Kä ban lat i̱ di cɛ ji̱n kuäär dak. Ŋa̱cɛ jiɛ ɣöö ɛŋu tuɔɔk leadership Nuɔ̱ɔ̱ri wanɛ mɛ kä United States. Ɣɔnɛ ɣöö nɛy te di cul duɔl tɔ di ruac kɛ kɛ. Den a rɔ thiec gɔaa ɣɔnɛ. So pekɛ ci ben ɔ bikɛ lat mi guic ji̱. A dhɔ kuäär. Gambɛlɛ dhɔran kɔn diaal kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal cärɛ ɣöö Gambɛlɛ. Ɛ dhɔr bär kɛn diaal. Bär Thudan. Bär Ethiopia amäni bär Kenya amäni bär Uganda bä. A dhɔriɛn Gambɛl tɛɛdɛ thi̱n tɛmɛ. Ti la buny ti la family kä ɣän ruac yɛmɛ. Ɛnɔnɔ ni kä Pinyudɛ ni kä Nathir mi ci yi täŋ dak. Nɛy ben kä Pinyudɛ kɛɛl kɛ tämɛ ka Gambɛl. Ala wä kä Nuɔ̱ɔ̱ri ci lät kɛɛl kɛ bär. Kɛ tɛɛt Nuɔ̱ɔ̱ri in tɛm ti lät kä Gambɛl. So Gambɛl dhɔran kɔn diaal kɔn Junubin diaal kɔn kɔn in car diaal kɔn. Thil ram mi dee jiök bi jiɛn ɛ Gambɛl. So bär ci ben ni gua̱a̱th in bakä displace kɛ jɛ kä Gambɛl. Ko bär ka duŋ cärkɛ. Dee kä na ɣɔn ɛ one, two, three, four, five, six. Ti dee tuɔɔk kä ŋu. Cɛ mɛ lar iman ji̱n gac bol ɣöö cikɛ president ŋuan ti dhol ɛ bär. Kä liɛŋ ɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä bä. Mi nhɔk raan ni wä dee bä lat kɛ thok kawani kiɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Thok ruac kɛ raan di liŋ. Derɛ bä lar mi la tuɔk kä mɔ ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä Gambɛl ɛŋu. Ɣän ca la ni kɛ duŋ tiɛɛr go̱o̱lɛ tuɔɔk kɛ ni kɛ 1970 ma 1980. Mëë juɔc kä raar ka Akobo. Ɛmɛ tuɔɔk kɛn bär kärɔ. Näk kɛn Lɔw diaal lɛ Akobo. Ɛn ni Nuɔ̱ɔ̱r näk kɛn Akobo. Cikɛ lɛ go̱r Lɔw kärɔ. Näk kɛn ji̱ kuec Thudan, näk kɛn ji̱ kuec Bunyni, ɛn ni Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn täämɛ lɛl kärɛ näk mäni Bunyni luaal. Mi ca thuak jek ɛ thurbil ba näk. So ɛŋu go̱o̱r kɛn ɛmɔ kumɛdiɛn go̱o̱r kɛn ɛ kä Bunyɔ. Mi lo̱k kɛn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä Gambɛla dhɔriɛn. Duŋ car kɛn nɛ kɛn bär ɛ cärkɛ. Gambɛla mi nan a dhɔran kɔn diaal. Täämɛ ci na ril thi̱n. Gɔ̱a̱r kiɛn ŋän bär, gɔ̱a̱r Nuɔ̱ɔ̱ri, gɔ̱a̱r Kumani, gɔ̱a̱r kɔn kɛn pay tuɔɔc nɛ Gambɛl. Cikɛ ril ɛ Gambɛl. Ko cakɛ jiɔ lat ɛ Gambɛl. Thilɛ gua̱p yalä thi̱n gɔl lɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Kä bä nɛy diaal ɛn kɔ̱kiɛn, Christian kɔ̱kiɛn bikɛ lät ben gɔ̱r ɛ Gambɛl ba moc lät ɛ kɛn bär. Ko lät diaal cakɛ luɔc yio̱o̱ni kuan a lɛ kɔk ɛ yio̱w. Ba bä moc kɛ yio̱w, ba moc kɛ la̱t. So I said mɔ, ɛ what kind of state Christian ni ti la lät na thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. So jɛn ɛ very challenge kä kɔn in car. Ɛ bär kɛ ciɛ manä kɔn. Kɔn ɛ diaal li̱t kɔn ɛ kar bär. Kä cäŋ ci la riɛn bär ruac ɛ thok bär kä ti rɛy duŋ dee inäkɛ. They don't care. Ɛ ɣän ni bär mi nhɔk kɛn dee kɛ ben kä nɛmɛ ti mi jiɛk a lat ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛn kɛ in ba ji̱n ga̱a̱c. Ni mëë tuɔɔk Gambɛl lɛ kɔn diaal. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ni ci bath mɛ inäk ɔ. Kiɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ni nam ka piri bath mɔ. Mëë dee kɔn i̱ täŋ wan. Kɛ kɛn ɛ la wan kɛn ŋäc kɔn mëë dee kɔn kɛ i̱ täŋ mɔ dan kɛ la wan wi̱i̱ bath ni diaal. Tuɔɔk kɛn ɛ kɛ kuël la kän kɛn a näk rɛy bath ni. Ni kɛ i̱ täŋ wan tuɔɔk kɛn ɛ kɛ kuël. Ɛn män mi ci a dek ben cɛ wan kiɛn in diaal kɔn cɛ ben thuk näk in diaal. Ɛn nɔmɔ ko̱r in kɛ bäny ciɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ. Mi lat kɛ mi naan Gambɛlɛ. Thi̱n kɛ ti thi̱n tɛm kä Gambɛl an dee lät kɔn kɛ thɔrayni. Kä kɛn bä. Nɛ kiɛn diaal an ni car i̱ ben kä päth wäl wanɛ mɛ. Jɛn ɛ can ɛ gift mi di̱i̱t, ɛ blessing. Gambɛl an dee car gɔw, dee tekɛ wuteli ti gɔw, dee tekɛ amar ti gɔw, dee tekɛ duel wal gɔw kɛ duel gɔw ti gɔw. Ko dee kɔn lät kɛɛl as one team. As ni ca dee kɔn compete kɛ thiɛn kɔ̱kiɛn te Ethiopia thi̱n. Ti lam na kɛ ni lɛn na, lɛn na, lɛn na. Dee buny jiök ɣöö kɔn cakɛ ril ɛ Gambɛlɛ. Mi nhɔk yɛn ɛ kɔn ji̱ Ethiopia kɛɛl. Bi nɛy nɛɛkɔ bikɛ wä apply kä jap. A kɛ näk kä ji̱ mɛ Matu, a wä ni kä Addis Ababa, a wä ni kä ɛn. Wala ɛn diaal kɔn kä Ethiopia. Ko kɔn Ethiopia kɛɛl. Ko ca ŋa̱c lo̱k kä rɔɔdiɛn lo̱k kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Okay. Ba buny nööŋ kɛ ba lät ben ka̱n kɛn. Mi gɔaa. Täämɛ tuɔɔk ɣöö Gambɛlɛ mi wa lat nɛ kɛn bär. Dɔ̱ŋ wä tuɔɔk bä wä buny bikɛ nööŋ raan la kuäär kä kɛ. Kä Gambɛlɛ dee happen anytime. Duŋ bär ŋäc bunyɛ. Ŋäc Oromo ni jɛ, ŋäc Amar ni jɛ, ŋäc Tigiri ni jɛ, ŋäc Walo ni jɛ, ci ram mi kui̱cɛ. Ca nɛy ti kulɛ thuk kɛn bär. So mɛn guɛcɛ mɛn banɛ lar nɛ kɔn. Ɛ kɛn ka buɔl nan wa kat a lat kɛ ɛn ɣöri. A ɣöö kä thi̱n ɣɔk kiɛ thi̱n mi lat kɛ. Ba bi ŋuan diaal bikɛ ben kuec. Bikɛ jiɛɛn bikɛ rɔ bar bikɛ wä kui̱ yiër. Mi wä kui̱ yiër ji̱ na tiŋ nath. Ca na näk kɛn ba na näk kɛ inɔ mɛn wä ci rɔ bar. Jɛ wä la jiɛɛn kɛ nɔŋ thɔɔdɛ. So ɛ jɛn in dee la̱r yɛ ala ɣöö bär kɛ ciɛ manä kɔn ko̱ i̱ kɛn ɛ kui̱c. Mɛ guic kɛn ɛ gɔaa kɛ kä mɔ a gɔaa kɔn diaal. Yɔ gua̱n mal ɛ ben bi na bi ruac kɛ mal. Ko̱ ca nɛn ɛ lia̱a̱ kä ji̱ kɔn lia̱a̱ nɛn. Ko̱ mac mi ca gua̱c mi ci na yiëëth ɛn cä thil ni li̱w kɛn tɛ. Ci na li̱w kɛ. So ram mi tuɔɔk jɛ mɔ ɣöö bi na ri na Gambɛlɛ. Dɔ̱ŋ ci gat rɛ thi̱n kä dɔ̱ŋ ci rɛ thi̱n ɛ gua̱a̱m. Ciɛ display rɛydiɛn ɣöö caŋ kɔn jiäk Nuɔ̱ɔ̱ri ka̱n ŋä dhɔran Nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛn dɔ̱diɛn mëë ca lat pan ŋäcɛ kɛ kui̱ refugee. Tämɛ kɛn buny diaal cikɛ ria̱ŋ, bär diaal cikɛ ria̱ŋ kɛ refugee kɔn i̱ ben kä Ethiopia. Mëë ta̱kä Pinyudo ni kɛ 93. Ɛmɔ 99, mɔ 2000 ɛ jiɛn. Bär dee lät kä Arakan diaal. Kɛ bär Pinycalɛ. Kɛ bär Akobo. Turay kɛ thok ji̱ lamni, bi leny ni kɛ thok ji̱ lamni. Lɛtkɛ ɛ la ji̱ Ara, lɛtkɛ ɛ la ji̱ UN. Mäni gat ɛ cɔal i̱ Yinɔk Wi̱calɛ mëë kula peace officer kä Ethiopia. Gat ɛ mɔ friend ɛ ji̱ rɛ mɔ yɔ puɔmɛ danɛ ba wanɛ. Ŋäc thok ji̱ lamni. So ti ji̱ tɔ̱tɔ̱ dee kɛn ŋa̱c yoŋ Gambɛlɛ ɛ dhɔran kɔn diaal kiɛ Gambɛlɛ ɛ ka̱n dan bä kɔn diaal. Again kɛn bär ɛn tämɛ tekɛ parliament kä Kä Jonglei State. Kakä parliament kä Jonglei. La la̱a̱t kä kumɛ kä South Sudan. Ɛŋa bikɛ jiök ɔ yɛn bär ti yɛn ji̱ South Sudan kɛ yɛn buny, ɛŋa bi lar kä Junub. Duŋ la bär i̱ cär la kän wä car wä nɛmɛ gar cɛ gɔaa kɔn. But bär cikɛ cɛ gaat bä kä cikɛ cɛ rɛ kɛ män. But tëkdiɛn cɛ rɛ tëk lɛni ko ley la na bar cɛ duɔ̱ŋ ŋuɔ̱c. Mi kän duɔ̱ŋ ŋuɔ̱c rɔɔd bi bar kɛ tha̱a̱n lɛni kɛnɛ tha̱a̱n rɛc ti na te yiër. So bar cɛ cɛ rɛ kɛ human. Kä jɛn cɛ cɛ rɛ kɛ ciek kiɛ gat bä. Ɛ human ni diɛn. Ko raan di wa tëë wec duɔ̱ŋ ŋuɔ̱c kɛ wumdu. Ciek kun ŋa̱c kɛ wec cɛ ŋuɔ̱ny la mi jiɛk. Gat näk ɛ näk bär kɛ 2003. Mathu tëë bär bärɔw rɛɛ tɛ̈ duëël. Kɛ juɔk dhara thɛ ben a nyuak. Tekɛ duëël no̱ŋ a pi̱w duëël no̱ŋ kɔn duëël. Ko kuak sik a ɣɔt rɛy duëël diaal kum Ethiopia. Thilɛ bär mɛ na lat ɣöö dee yi tɔ̱ in ŋa̱c bä rɛy duëël ɛ ci go̱r kɛ ji̱ bäny. Cɛ dee tuɔɔk. Di ci ka̱m raar a ba ja̱c raar in rɛy yɛn kɛ la bil mi tëëdi. A jɛn di näk ɔ jɛ ram mi ku tɔ̱ duëël. So bar mi ci bär kɛ car i̱ dhɔaran ɛn mëë cä wä duɔl kɛ gat mi cɔal i̱ Wujula kä Kilima Kirbet. Ran security ca wä jiök ji̱n Wujulu. Gat yɛn mi cäŋ kɔn Gambɛlɛ. Tämɛ jɔc yɛ wu gak yɛn. Ala ni wä kɛn a bär. Kɛ guecdä wuni cɛ kɔm luaak Gambɛlɛ danɛ mɛ. Ɣän yɛn a yɛn bär. Cieŋä kɛɛl kɛn wärä gua̱k kɛɛl. Cieŋä la jiɛ rani. Bi gaatkun ŋa̱r kɛ gaatkiɛn, bi gaatkiɛn ŋa̱r kɛ gaatkun, bia mi̱thkiɛn bia kuakun guɔ. Bi lia̱a̱ Gambɛlɛ bɛ thɔk. Yɛn bä kuɛn a nyiëëkiɛn. Tɛmɛ kuɛn a nyiëëkun a kɛn. Bi lia̱a̱ Gambɛlɛ bɛ thɔk bi na cu maar. Ca jiɔ example. Kɔn nɛn ca̱r tɛnɛ ka America. Ɛn tämɛ nyier nɛn ca̱r kuɛn a kɛ nɛn bo̱o̱r. Nyier nɛn bo̱o̱r kuɛn a nɛn ca̱r. Kɔn jur nɛ kɛɛl kɛ nɛn duël rɔ kɛɛl tɔ. Dɔ̱ŋ na däm nhial ram bo̱o̱r ram mi car piny. Kɛ ram mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ biɛl dɔ̱diɛn. Kä nɛn yɛn guɔm kɛ kɔn America ni. Kiɛ kɔn ji̱ thi̱i̱t kä nɔmɔ kiɛ ji̱ thi̱i̱t nɔmɔ. So ca i̱ bi wä ka̱m raar ɣöö ji̱n bar kiɛ ji̱n nuäär. Cäŋ nɛ kɛɛl kɔn diaal. Kä nɛ mɛ nɛn bi lat kɛ yɛn ji̱ kumä. So mi wä yɛn ɣä lat bi dhal ram mi te mal mi cia bi lat ɛ yɛn. Bi ran lar ɣöö ɣän ɣän bar. Lar cɛ bi gɔaa guɛ jäl yɛn rɛk dual yɛn kärɔ. Kä lat yɛn ɛn gua̱a̱k kɛl. Nɛ mɛ ca duŋ kuan dɔɔn kɔn kiɛ duŋ kuan kɔn. Ci kɔn new generation canɛ change mentality mɔ. Bɛ kɔn luäk. Cuɔ̱ŋ del guec. Cuɔl wä ni wä path tu te wä cäŋ ji̱ mɛn a riɛk ɛn tɛmɛ kä kuën nyieen wäri. Ɛ ɣɔk ŋuan kɛ lɔ̱ŋ kä kɔn thilɛ ɣɔk ŋuan. Ka jiö ji̱n ɛ tuɔkɔ jɛ yɛn kum mi tin la kua̱r. Bia kuɛɛn kɛ nyier wan ni kun la riɛn kɛɛl kɛ kum. Mɛ tɔt ran jɛ la yio̱w bɛ thuk. Inɔ mɛ no ca kuën ca lath kä yio̱w. Cɛ kɔn ji̱ Mɛrkɛ mɛn ɛ bɛ kuɛn wanɛ mɛ kuɛn ɛ kɛ yio̱w. Nyiee kɛ bä ca kuɛn kɛ wa̱i̱ni wuni mi kɔn Sudanese. La kɛ wa̱i̱ bä kɛ culture a bɛ yio̱w ben yuɔr piny. Ca jɛ dul kɔn ta̱a̱ thi̱n. Cakɛ kuɛn cakɛ jɛ lat thi̱n. Ɛnɔnɔ. Cakɛ kuɛn cakɛ lat thi̱n kɛ kɛ wa̱i̱ni. Mɛn cuɔ̱ŋ a dhol dhaŋ mɛ kɔn. Hello? Hello? Brother Jacob. Jacob, ciɛn kuɔr kan ma. Ŋu ci lo̱i? Cin kray. Ŋu ci tuɔm? Ŋu ci lo̱i mɔny? Apple. Apple, Apple. How are you doing? Oh, wonderful. Tak live video. Can I call you back in 5 minutes or 10 minutes? Can I call you back in 10 minutes? You call me back 10 minutes? Yes. Hello? Yeah, let me call you back. Ano, ga woja na, ga. Ga woja. Woja, woja. Okay. Go ahead, go ahead. Bär, a kɛn ni ma lo̱k kɛn a kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri lo̱k kɛn a kä kɔn. A kɛn ni ŋuɔ̱c kɛn wär ɣɔɔk. Kä ca muɔc juac kiɛn a ɣɔk. Kä jɛ nhɔk kɛ ri̱ŋ ya̱a̱ŋ kä nhɔk kɛn cak. Cɛ kul jiök ɣöö kä ri̱ŋ mëë kui̱n la camɛ kä ɣɔk kɛnɛ cak. Bia kul ji̱ŋ. Mi thil yaŋ wäär kiɛ cɛ la̱k kɛ wal. So ri̱th ɛn jiɛn kɛ kɛ ɛ duŋ ɣɔk kɔn. Kɛnɛ ɣöö a kɛn mi ci ben nyin path ɛ tuut. Bi Ga̱a̱c Bol ben kɔɔr a mecdu bi dak ben kɔɔr a mä Ga̱a̱c Bol. Ba ra ba ben thrown ɛ kɛn. Bia ɣɔ̱kun diaal lo̱o̱ŋ ba kuak ben ŋa̱r ŋa̱r. So mi cɛn amɔ a kɛn lo̱k kɛn. Cä jiök okay, ana ku nyuur. Bi kɔk bi ɣɔk te jɔk wec. Kɔn ji̱ rɛɛk banɛ rɛɛk banɛ cäŋ la jiɛɛr an rɛɛk kɛɛl. Kɔn ku lɔ a go̱o̱r cak kɛnɛ yaŋ ca bi näk rɛɛk jiök. Ca jiök can an te tuɔɔk mɛr kɛm wuni ɣɔk te gua̱a̱rdiɛn yɛn ji̱ kumɛ bä. Bia lar ɣɔk kä yɛn ɣɔri ɣɔkun kä ɣɔk area mɛ. Yɛn bär in te kä man plan kun kɛ bɛl kun ta̱a̱ kɛ area mɛ. Ɛn amɔ ci ka pa̱a̱m mɛr kɛnɛ yɛ tɔ̱. So bi raan ɣɔk guic bi raan bɛl guic. Mi wä yaŋ jiɛn a wee bä raan a cam ba luk kɛ ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö mi ca gɔ̱r piny ca jiɔn a bɛ luäk. So cuɛ dil guic cɛ ŋäc yɔ ya sound good but so kɛn ci kɛn kɔn nhɔk diɛn cɛŋ kɛɛl kɛ kɛ. So jɛn guɛcä guɛcä. Ci ben a ɣöö jɛn bakɛ displace kɛ Gambɛl kɛn ciaŋ wä ciaŋ mɔ. Jɛn di lar yɛ ci lɔcdä tɛth ɛn bia niɛn kɛ mal. Thank you very much, Pastor Tut. Good talk. Thank you, thank you. Kuɛ dak bi ti ka final remark, and then you guys should get tradin ba nööŋ kä show. Kä studio guɔth mɛ. So any welcome. Thanks a lot. Gatbol. Cɛ cuec bä cɛ. Ŋän akɔ kaira. Cuec, yes, ca late kä yɛ. Yeah, it's getting late a bit. Ca 12:21 nɛ kɛ Nebraska. Yeah. So man, I think everything ca lat already. Ɛ jɛn nɔ nɛ la kɔn we need to move fast. Kɛ jɛn luäk a banɛ luäk na. And then mɛ nɔŋ ɛn min dɔŋ ci kɔn la lɛl different time and mɛ it's not really the time now. At the fact that ɣän nɛ la duɔr information la wɛ thop kɛ la kɔn ŋuak la kɔn ŋuak a lat within inside kärɔ kɔn kärɔ. Bi jur kɔŋ bi ŋa̱r in gɔm mi bi kɔn ni dhɔŋ. Sister, please call. Well, that will work out, huh? Yeah, Pastor, thank you. Thank you for your time. Chere. Okay, bi gak raar, okay. For example, every time bikɛ bän kɛ nɛy tini la bikɛ na bän attack. La kɛn letter kɔn a gɔr bikɛ wä cakɛ attack. Yeah. Bi kɛn a naŋ ni kä parliament puɔ̱nydɛ ni guami ni rɛy buny. So that's a strategy they're using right now. Bikɛ wä ni rɛy buny ni kä bɛ wä cop ni kä prime minister wä ni nɛ kɔn a kua attack ni Nuɔri bikɛ na bä nak piny. They did that same case kɛ jɛn ŋa̱t mi nan kɛ nɛy tɛ pay näk cäŋ kä ŋa̱t kä bus ni. So ci wut diɛn nan ci wä live kä duɔr pay tuɔk a thɛr ram ci ɛn find out. That means ŋäc kɛn ahead of time. To go say wä nɛ nɛ kɔn a ba näk ni Nuɔri. Then bɛ kulɔ ciɛ ci kɔn rɔ kɔn attack kɔrɔ. Tɔtɔni they seem like simple tactics, but ka ta̱a̱ wec muɔ̱ɔ̱n yɔ la liɛŋ kɛn ram ci ŋa̱r riŋ. Ciɛ jɛn. Ram ci ŋa̱r riŋ kä duɔ̱ɔ̱r cäŋ lɛn la kac ni cɛ. Ciɛ mɛ la lar ko nɛ nɛ kac mi ca repeat along la luɔcɛ la thok. Ko la jɛ wa believe kɛ mi ca kac ca luɔc, ca luɔc, ca luɔc, ca luɔc, ca luɔc many time. Kä ca counter kɛ thok, eventually ka jɛ mɔ ba accept ala wä jɛn thok mɛn tuɔk. So that's one tactic mi la kɛn la use. I think we need to wake up. Ɛn wä nɛ nɛ ala ko̱r ci wä nɛ nɛ i̱ tɛn na kɛ mɛc. Kä ruadɛ te ko̱r paper ni thin. Court paper ni thin la wä nɛ the la humanitarian agencies thin ku kɔn ŋa la lat ci ithil mi lat kɛn ɛ kui̱ Nuɛri ɛ jɛn wä cakɛ pressure. There is no pressure on them. Ko kɛn lät kɛn ŋuak a lɛl kɛ puc mi ci kɛn a guic yɔ ba liŋ a ji̱ wec muɔ̱n bikɛ wä yɛ ba guic ithil mi kɔn mi lɛl kɔn. Ko jɛn ben a ku ben kɛ yio̱kiɛn. Kɛn nɛ kɔn gua̱a̱r nan cärɛ yɛ merchandise kä kɛ ko cärɛ yɛ thuk in duniɛn mi thil a kɔn cikɛ yio̱ bi jek. So in other turn la wun nɛ mi wet te ci kɛn seem like ku kɛn pretend ciɛ they fighting for us. And then ba guic la ba kɛ moc duer. But mi thil mi lat kɔn nɛ ku la ŋu bikɛ dier thɔn. So jɛn mɔ gat bol jɛn ɛn dee ku add thin mɔ. Let's so banɛ ciɛ mani kɔn luɔk ci. Thank you. Thank you very much. Kuäär dak cɛ lɔnya tɛth kɛ riet gɔw tin ti lat tämɛ cu rɛn bɛ thuɔk yɛn i̱ diɛɛl dɔŋ ci guic tɔni. Ci ben guath kɛ banɛ cu rɛn gɛk kɛ la kɛ ruany ti gɔw. Kä thank you kɛ ji̱ ben bä ji̱ ram guic jɔ ci share ci ŋuak gɔw ci kɛ lat ci dɔŋ ci comment piny guath mɔ dɔŋ kan nɛn ci dɔŋ ca nɛn bä. Thank you kɛ ji̱ ben. Amɛn a nyuaŋ tin ben bä tin guic bä. Thank you kɛ ca ben bä kɛ bia liɛm bä kɛ ruanyni. Ini cia nɛn mɛ la nɛ ni thil ni intention kɛ bi nɛ yieth kɛ bɛr. So bia tekɛ car bia ri gak kɛ mi jiɛ mi lät yɛn nɛ mi tekɛ ram mi lät mi jiɛ kɛ min dut bia jiɛ ni mɛ ca cɛ gɔaa kɛ mi jiɛ bi nɛ dial yar cɛ bi yar ram mɔ. So cɛ gɔaa kuɛ dak bi ro gak ra. Lona. Yeah. Good night, everyone. Yeah, thank you. All right. So okay, ɛn tämɛ ci ben guath kɛ ben a tɔc ci lɔcdä tɛth kɛ cia ben yɛn diaal. Ɛn walɛ a ji̱n wuni nɛ kumin an cɛ dee ba ci kɔn ko̱r nyi wan kɔn tɛr kɛ bɛr ni kɛ long time ci kɔn yieth kɛ buny ci kɔn yieth kɛ ɛn ram thiek kɔn ci kɔn yieth kɛ ci mi kɛn yieth kɔn. Kɛn kɔn mi dual kɛn kɔn mi bath la ni ŋuan nakɛ ni cop jɛn diɔk ni jɛn ŋuan kini kuɔla nakɛ ko̱r. Ŋuɔt ɛ nuɛr kɛ min cɛ bi bath. Ŋäc kɔn thil kɔn intention ban yieth kɛ bɛr. Bɛr ci kɛn a pre-plan kɛ long term ku bi kɛn kɔn nɛk. Nak kɛ nuɛri ti refugee kä Pinyudu kä lɛndiɛn kɛn bɛr. Instead of dee kɛn ga assimilate to be an Anyuak. Nɛk kɛ nɛkɛ nɛy ti thil power ti kual ni la refugee ti ba protect kɛ citizen wi̱c mɔ. Bi kɛn bi näk nɛkɛ. Ɛ thil ciaŋkä. Ku thil kɛ humanity. So mi plan in kɛn bɛr ku bi kɛn kɔn nɛk dɔm kɔn cu pɔt banɛ jiɛn. How dee ran jiɛn kä lɛn dee mi dap jɛ thin? How dee nuɔri jiɛn kä lɛn dap jɛ thin? Gambɛla lɛn India te ri guac lɛ thin. Instead of ba da̱a̱k ni mɛ lɛn bɛr yɛ lɛn ni mɛ cieŋ gua a wec nɛn India te ri guac lɛ thin. Instead nɛn ca downtown Gambɛla in national city kä international city kä world. Ɛn la derɛ ben wec kä Europe, derɛ ben kä Asia, derɛ ben anywhere, derɛ cieŋ kä Gambɛla. Ca dee min tuk ca jɛ go̱r ti kɔr yɔm diɛn ti thin ki nɛy ti bo̱o̱r cieŋ Gambɛla kɛ long time. European yɛ ŋuan wec diɛn tha̱a̱ŋ yɛn dap kɛ thin. So tɛrɛ mɛ yɔrɛ kɛ tani. So ya tak long distance ba jiɛn. Di lar jɔrɔ tɛ yɛn dial. Banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn kɛ Naath News Network. So bi continue mi anything mi ca jek kɛ kui̱ Gambɛla kiɛ anything cäŋ ɛ ruu, you will see me kɛ thiaŋ. Bä ben kä live video ba air out. Ala wu Nuer community ca dee intimidate. Kä ci kɔn dee min lɔcdan dee min ci kɔn dee bath kɔ ya nɛ kɔn nɛk. Thil kɔn intention ban yi dhɔ bɛ. A yɛn kɔn te kä thit bɛ la ba kɔn bi nɛk ba ni di thil mec ti. Cik police ni ba nɛk ni di dak just dam dhɔrɛ. Bi bɛr cik ben kɛ mec kiɛn guac jɛ kɛn thin cik Nuer bi kɛn kɔn bɛ nɛk. Thilɛ kɛ thinking kun ni, what about mi kun wɛr yɛ respond mi nuɔr ŋua? Kulɛ gudi. So kui̱ kɛn min jiɛ kära thuk kɛ kui̱ kɛn run. So cɛ lɔcdä tɛth ko cia ben yɛn diaal. Diɛw jɛ tam cu dan jɛ thuɔk pan jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ala wor maybe tomorrow. I hope so. Tomorrow dɔŋ ben. Ɛn cɛ lɔcdä tɛth dɔŋ yɛn diaal ko cia ben. Ya banɛ tɛk mal kɔn diaal so banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Kɔn bay music.